Myango má bwâm ka póndá Yoane. Yoane e pasa ɓosó. Ó ɓeɓotédí eyala é tá, ndé eyala é tá na lóɓa, ndé eyala é tá ndé lóɓa. É tá ó ɓeɓotédí na lóɓa. Mambo mɛ́sɛ̄ má wekáɓɛ ndé na mɔ́, tɔ lambo lá má māwekáɓɛ́ dí sí ta díwekáɓɛ́ ésiɓɛ́ mɔ́. Loŋgɛ́ dí tá ndé na mɔ́, ndé loŋgɛ́ dí tá ndé mwɛ̌nɛ́ má ɓato. Mwɛ̌nɛ́ mú mapanyá ó mwǐtítí, ndé mwǐtítí mú sí kasi mɔ́. Moto mɔ́ a tá a pɔ nú lómáɓɛ́ na lóɓa dína láō ná Yoane. Mɔ́ a tá a pɔ ka mbóŋ ná á ɓole mbóŋ ónyólá mwɛ̌nɛ́ ná ónyólá áō ɓɛ́sɛ̄ ɓá dúɓɛ. Mɔ́ a sí ta mú mwɛ̌nɛ́ ndé a pɔ́í ndé ó ɓola mbóŋ ónyólá mú mwɛ̌nɛ́. Mwɛ̌nɛ́ má mbálɛ mwéná mú mapanyisɛ moto na moto mú tá mú ní pɔ ó wásē. Mɔ́ a tá ó wásē, wásé e tá e wekáɓɛ́ na mɔ́, ndé wásé e sí ta é bíá mɔ́. Mɔ́ a tá a pɔ ó manda máō, ndé ɓona ɓáō ɓá sí kasi mɔ́. Ndé ɓá ɓéná ɓá kasi mɔ́, ɓéná ɓá dúɓɛ́ dína láō, a ɓolí ɓaɓɔ́ ɓá ɓɛ́nɛ́ ɓwǎm̀ timba ɓána ɓá lóɓa. Ɓaɓɔ́ ɓéná ɓá sí yáɓɛ́ na mayá na jémia lá eyoɓo tɔ na jémia lá moto, ndé na lóɓa. Eyala é tá e timbá eyoɓo, é ja ótéte na sú. Jɛ̂n bosáŋgí ɓáō bosáŋgí ka ɓá mpɔ̌ mámúna nú wúna tetɛ́, e lóndá na ndedí na mbálɛ. Yoane a ɓolí mbóŋ ónyólá áō, á tɛ́ ná, “Onyólá nún ndé nákpâlinɔ́ ná, Núnu mawɛ́ mbá ómbúsa e mbá ó ɓosó, ónyólá ná a sɛ́lɛ́ ɓɛ́ ó bíá ná mbá.” Eɓánjá ó lónda láō lá mbom, bisɔ́ ɓɛ́sɛ̄ dikusí ndedí ó mɔ́ á ndedí. Mbéndá e ɓolá ɓɛ ndé na Móse, ndedí na mbálɛ ɓá wúndé na Yesu Klísto. Tɔ moto a sɛ̂n lóɓa tǒm pɔ̌ mámúna mwéná mwé ó ɓwaŋgá ɓwá tétɛ́ ndé a bísɛ́ mɔ́. Ní ndé nyé mbóŋ á Yoane, ní póndá ɓona Yuda ɓá Yerusalɛm ɓá lômnɔ́ prisi na ɓona Lévi ó jûɛlɛ mɔ́ ná, “Wendé njá e?” A púsɛ́lɛ, a sí tɔ́bi, a púsɛ́lɛ ná, “Mbá na tití Klísto.” Na ɓaɓɔ́ ɓúɛlɛ́ mɔ́ ná, “Njasɔ́ e? Wendé Eliya e?” Na mɔ́ á kwála ná, “Na tití mɔ́.” “Wendé nú mutɔpedamudí e?” Na mɔ́ á labɛ́ ná, “Kɛ́m.” Na ɓaɓɔ́ ɓá kwálánɛ́ mɔ́ ná, “Njasɔ́ wénɔ́ e? Ná dí tá tɛ ɓola ɓá ɓá lôm bisɔ́ jálabɛ́. Njé ó mākpálanɔ́ ónyólá ŋgɔmɔ́ mɛ́nɛ́ e?” Na mɔ́ á kwálá ná, “Mbá na e ndé ɗói lá núnú maláŋgwɛ ó eyáŋ ná, Tɛ́ sɛ́ŋgɛ́ á sáŋgó ná sim, ka ná mutɔpedamudí Yesaya a kpálinɔ́.” Ndé ɓá tá ndé ɓá lómáɓɛ́ na Farisai na ɓaɓɔ́ ɓúɛlɛ́ mɔ́, ɓá kwálánɛ́ mɔ́ ná, “Jésɔ́ ó madubisɛnɔ́ yé tɛ́ ná o tití Klísto, tɔ Eliya, tɔ nú mutɔpedamudí e?” Na Yoane á labɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Na madubísɛ́ ndé na madíɓá, ndé mɔ́ a tɛ́ mɔ tete na nyú, nyé ná lósí bínɔ́. Mɔ́ ndé enúnú mú mawɛ́ mbá ómbúsa, nyéná ná sí ɗoŋgamɛnɔ́ ó wunja misiŋga má ɓetámbí.” Níke ɓolâ ndé ó Betania, ómúnɛ́ múdí má Yɔrdan, wúma Yoane á tánɔ́ á dubisɛ. Óɓónɛ́ ɓá kíɛlɛ, ɛ̂n Yesu a mayá na mɔ́, na mɔ́ á kwálá ná, “Ombwâ, múna mú ɗɔŋgí nyá lóɓa, nú másumwɛ́ ɓoɓé ɓá wásē. Mɔ́ ndé enúnú nákpâlinɔ́ ná, Moto a mawá mbá ómbúsa, nyéná e mbá ó ɓosó, ónyólá na a sɛ́lɛ́ ɓɛ́ ó bíá ná mbá. Mbá na sí ta ná bíá mɔ́, ndé na pɔí ndé ó dubisɛ na madíɓá ná á bísa ɓɛ Israɛl.” Yoane a ɓolí mbóŋ, á kwálá ná, “Nɛ́n mudí mú mawá ómóí ka mbeŋgá, mú siɓa, mú ja ó mɔ́ nyáō, na sí ta ná bíá mɔ́. Núnu lôm mbá ó dubisɛ na madíɓá, Mɔ nde akwala mba na, Omonya enu omene no jene mudi mu masiba. Mu ja omonya ao, mɔ nde enu nú madubisɛ na mudi musangi. Mba nen, na boli pɛ mbong na mɔ nde e mú na loba. O bonɛ bá kiɛlɛ, Yoane a tá pɛ́tɛ́ a tɛ́mɛ na bókwedi báō bá ɓá ó mbónɔ́ Yesu kɛ́ e ó tómba. Na mɔ́ á kwála ná, “Ombwâ, mú ná mudɔŋgi nyá lóba!” Ndé ɓân bókwedi bá ɓá ɓá seŋgínɔ́ a tɔpí níka, na ɓaɓɔ́ ɓá bupɛ́ Yesu. Na Yesu á yɔ́mbɔ ɛ́nɛ́ ɓaɓɔ́ ɓá mabupɛ, na mɔ́ úwɛlɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Lo mapúlisɛ ndé njé?” Na ɓaɓɔ́ ɓá kwálánɛ́ mɔ́ ná, “Arabi,” Níka nyě ndé ó tukwabɛ ná á muléedi. “O maja ndé wɛ e?” Na mɔ́ á labɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Binyɔ́ yá jombwa.” Na ɓaɓɔ́ ɓá ala ɓɛ́nɛ́ wúma á majanɔ́, ɓá já na mɔ́ bó bunya. Ndé é tá ndé ŋgɛ́ŋ ní lóndɛ́ ɗôŋ. Andréa, mú ná nyaŋgó á Simɔn Pétro, a tá mɔ̌ nyá ɓá ɓá ɓánɛ́ ɓéná ɓá tá ɓá seŋgá njé Yoane á tɔpínɔ̄, na ɓaɓɔ́ ɓá bupɛ́ Yesu. Mɔ́ a sɛ́lɛ́ doŋgamɛnɛ mú ná nyaŋgó Simɔn. A kwálánɛ́ mɔ́ ná, “Di másɔ Mesia.” Níka nye ndé ó tukwabɛ ná Kristo. Na mɔ́ á alánɛ́ mɔ́ ó mbóa Yesu. Nde Yesu ó mbónɔ́ mɔ́, na mɔ́ á kwála ná, “Wendé Simɔn, mú ná Yona, o mɛndɛ́ ɓelabɛ ná Kéfa.” Níka nye ndé ó tukwabɛ ná Pétro. Ó bónɛ́ ɓá kíɛlɛ, Yesu a tá a púlá wala ó Galiléa, na mɔ́ á ɗoŋgámɛ́nɛ́ Filipo. Na Yesu á kwálánɛ́ mɔ́ ná, “Bupɛ mba.” Filipo a tá ndé moto a Besaida, mundi má Andréa na Pétro. Filipo pɛ́ a ɗoŋgámɛ́ Natanaɛl, na mɔ́ á kwálánɛ́ mɔ́ ná, “Di másɔ nú nyéná Mósè á tánɔ̄ á tilá ó mbéndá na batɔpedi ɓá mudí, Yesu nyá Nasarɛte, mún á Yosɛf.” Na Natanaɛl á timbísɛ́lɛ́ mɔ́ ná, Lambo lá bwâm pɛ́ lé ná dí wá ó Nasarɛte e? Na Filipo á kwálánɛ́ mɔ́ ná, “Yǎ jombwa.” Yesu ɛ̂nɔ́ Natanaɛl a mayá na mɔ́, na mɔ́ á kwálá ónyólá áō ná, “Ombwâ, moto a Israɛl nyá mbálɛ nyéná mawɔndɔnɔ má titínɔ́ ótéten.” Na Natanaɛl á kwálánɛ́ mɔ́ ná, “O wêní ó bínɔ́ mbá e?” Na Yesu á labɛ́ mɔ́ ná, “Óbíaná Filipo a mabélɛ́ wá, póndá ótánɔ́ ówásá jáŋgolo, n nɛn wá.” Na Natanaɛl á kwálánɛ́ mɔ́ ná, “Arabi, wá wendé mú ná lóba, wendé kíŋá Israɛl.” Na Yesu á timbísɛ́lɛ́ mɔ́ ná, “Ónyólá ná na kwálánɛ wá ná nɛn wá wásá jáŋgolo, o dúbɛ́ e, o mɛndɛ́ jɛ́nɛ mambo mándɛ́nɛ búka níka.” Na mɔ́ á kwálánɛ́ pɛ́ mɔ́ ná, “Iwíyɛ́ iwíyɛ́ na maláŋgwea binyɔ́, lo mɛndɛ́ jɛ́nɛ mɔ́ny e télám, áŋgel a lóba í mondea í sibá pɛ́ ó mɔ́ny á mú ná moto.” Yoane bepasi ɓé ɓá. Ó búnyá bó lóndɛ́ mílálo, diɓá di tá ó Kana nyá Galiléa. Nyaŋgó á Yesu a tá ôtê. Yesu na ɓókwedi ɓáō pɛ́ ɓá tá ɓá ɓéláɓɛ́ ó dí diɓá. Ndé mawo má tá má ɓɔ̂, na nyaŋgó á Yesu á kwálánɛ́ mɔ́ ná, “Ɓá sí ɓɛ̂n pɛ́ mawo.” Na Yesu á kwálánɛ́ mɔ́ ná, “Amútó, njíka lambo lé ótéte na bisɔ́ na wá e, póndám e sí pɔ́í.” Na nyaŋgó á kwálánɛ́ ɓaɓoledi ná, “Loɓola tɔ njé á mākwálanɛnɔ́ binyɔ́.” Ndé bewá ɓá maɗále mutóɓá, ɓé tá ɓe tɛ́mɛ́ ótên, ka póndá ɓeɗɛmo ɓá sáŋgisɛ ɓá ɓona Yuda. E wɔ́ tɛ́ é tá é nɔŋgɔ́ mamɛnɛ má ɓǎ tɔ málálo. Na Yesu akwálanɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Binyɔ́ lóndɛ́ madíɓá ó bewá.” Na ɓaɓɔ́ ɓá lóndɛ́ mɔ́ nátɛna ó mpepelé. Na mɔ́ ákwálanɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Binyɔ́ tówa sɔ́ láalanɛ mɔ́ muɓɛ́nɛ́ mbóŋ á ndema.” Na ɓaɓɔ́ ɓá alanɛ́ mɔ́. Ndé muɓɛ́nɛ́ mbóŋ á ndéma á kekínɔ́ má madíɓá méná má timbí mawo, a sí ta á bíá wúma má wúnɔ̄. Baboledi béná ɓá tá ɓá tówa má madíɓá, ndé ɓá tá ɓá bíya. Na muɓɛ́nɛ́ mbóŋ á ndéma á ɓélɛ́ mubáedi, á kwálanɛ́ mɔ́ ná, “Moto a masálɛ́ ndé tɛ́sɛ mawo má bwâm, ndé ɓá májúla tɛ́ mɔ́. Ɗeŋa matɛ́sɛ́ má ɓoɓé. Nde wá onɛŋgɛ́ ndé mawo má bwâm nátɛna tatan.” Ye ndé Yesu á bolínɔ́ ó Kana nyá Galiléa ka eyemba ná ɓosó yá ɓemban ɓáō. Na mɔ́ á bísɛ edú ɓáō, na ɓókwedi ɓáō ɓá dúɓɛ́ mɔ́. Ó mbúsá níka, na mɔ́ á siɓá ó Kapɛrnaum, mɔ́ na nyaŋgó, na bona-nyaŋgó, na ɓókwedi ɓáō, ndé ɓá síndi ótên mínyá jǐta. Pasa nyá ɓona Yuda e tá ɓɛɓɛ, na Yesu ó ndia ó Yerusalem. Na mɔ́ á ɓománɛ́ ɓandísɛ́ nyaka na míɗɔŋgi na mbeŋgá na baweŋgísánɛ́ mɔní ɓá jɛ́ wásē ó tempɛl. Na mɔ́ á pɔŋgɔ́ diwópi lá misiŋga, á páŋgá pɛ́sɛ́ ó tempɛl na míɗɔŋgi na nyaka pɛ́. Á kómá mɔní má baweŋgísánɛ́ mɔní, á kwésɛ́ téɓedi wásē. Á kwálanɛ́ ɓandísɛ́ mbeŋgá ná, “Sumwá mɔ́ ó wân, lo sí timbísɛ́ ndáɓo á tetɛ́ ndáɓo á maloŋgó.” Na ɓókwedi ɓáō ɓɔ̂ŋgɛ́lɛ́ ná é tilá ɓɛ ná, “Kɔ́ tá ndáɓo á ŋgɔ́ e bómba.” Na ɓona Yuda ɓwɛ́lɛ́ mɔ́, ɓá kwáláná, “Jǐka eyemban ó māléɛlɛnɔ́ bisɔ́, ndé ó māɓolanɔ́ níka é?” Na Yesu á la ɓɛ́, á kwálanɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Binyɔ́ bulɛ́lɛ́ nîn tempɛl, ndé na matɛ́sɛ́ mɔ́ ó minyá mílálo.” Na ɓona Yuda ɓá kwálanɛ́ mɔ́ ná, “Nîn tempɛl e tá e lóŋgáɓɛ́ mwánɛ́ mwá mbó na m̀toba, ndé wá, ó púla tɛ́sɛ mɔ́ ó minyá mílálo é!” Ndé a tá ndé a kwála ónyólá tempɛl a nyólo áō. Nípóndá á pumbónɔ́ ókwédí. Ɓókwedi ɓáā ɓá timbí jɔŋgɛlɛ ná a tá a kwála níka. Na ɓaɓɔ́ ɓá dúɓɛ́ ɓetilédí na eyala Yesu á kwálinɔ́. Ndé nípóndá á tánɔ́ ó Yerusalem ó Pasa ó búnyá ɓóndɛ́nɛ, jǐta ɓá tá ɓá dúɓɛ́ dína láō, ónyólá ná ɓɛ̂n byemban á bolínɔ̄. Ndé mɔ́, Yesu, a sí ta á lakísánɛ́ ɓaɓɔ́, e ɓánjá a tá a bíá ɓaɓɔ́ ɓɛ́sɛ̄. E sí ta é púlá ná ɓá ɓole mɔ́ mbóŋ ónyólá moto, e ɓánjá mɔ́ mɛ́nɛ́ a tá a bíá njé yé ótéte na moto. Yoane bepasi ɓé lálo. Moto a Farisai mɔ́ a tá, dina láō ná Nikodemo, mwanenda a ɓona Yuda. A tá a pɔ ómbóá Yesu yá bulú, á kwálanɛ́ mɔ́ ná, “Arabi, di bí náh wendé muléedi nú wúna lóba. Ebangia tɔ moto a tití náh á wɛlɛ́ ɓola ɓé mbyémban, owá ó māɓolanɔ́. É ɓɛ́ tɛ́ náh lóba e na mɔ́.” Na Yesu á la ɓɛ́, á kwálanɛ́ mɔ́ ná, “Iwíyɛ́ iwíyɛ́ na maláŋgwɛ́ á wá, ye tɛ́ náh moto a sí yáɓɛ pɛ́ tɛ́ penyá, a tití náh ɛ́nɛ́ jania lá lóba.” Na Nikodemo á kwálanɛ́ mɔ́ ná, “Nɛ́nī moto é nɔ́ náh á yáɓɛ́ pɛ́ kɛ́ a máduna é? E ná íŋgíá pɛ́ tɛ́ ó dibumu lá nyaŋgó ndé á yáɓɛ pɛ́ tɛ́ é?” Na Yesu á la ɓɛ́ ná, “Iwíyɛ́ iwíyɛ́ na maláŋgwɛ́ á wá, ye tɛ́ náh moto a sí yáɓɛ na madíɓá na mudí, a tití náh a wɛlɛ́ jíŋgia ó jania lá lóba. Njé é máyáɓɛ́ na eyoɓo, yé ndé eyoɓo. Njé pɛ́ é máyáɓɛ́ na mudí, ye nde mudi. O si nyaka náh na kwalan wa náh binyɔ langamɛn yabɛ penya. Ngɔ e mawuŋgea tɔ ówɛni e tɔndinɔ́. O maseŋgá ndé mumban máō ndé o sí mabíá wúma e mawánɔ́ tɔ wúma e málanɔ́. Níka ndé yénɔ̄ ónyólá moto tɛ́ núyábɛ́ na mudí.» Na Nikodemo á timbísɛ́lɛ́ mɔ́ ná: “Nɛ́ de níka nyɛ́nɔ́ náh é ɓola na é?» Na Yesu á labɛ́, a kwálánɛ́ mɔ́ ná: “Wá we ndé muléda a Israɛl ndé o si bíé níka é? Iwíyɛ́ iwíyɛ́ na maláŋgwé awá, bisɔ́ di matɔpɔ́ njé dí bínɔ̄, di maɓolá pɛ́ mbóŋ ónyólá njé jɛ́nɔ́, ndé binyɔ́ losí makasá mbóŋ ásu. Yé tɛ́ ná losí dúɓɛ kɛ́ na kwálánɛ binyɔ́ mambo má wásé. Ndé ní lómɛ́ndɛ́nɔ́ dúɓɛ kɛ́ na kwálánɛ binyɔ́ mambo má mɔ́ny e. Tɔ moto a sóndedí ómɔ́ny, búka tɛ́ núnu wu ómɔ́ny. Múna moto nyé ná nyé ómɔ́ny. Ka ná Móse óondɛ́lɛnɔ́ nyama bwabá ó eyáŋ, níka ndé múna moto pɛ́ á mɛ́ndɛnɔ́ jonda ɓɛlɛ, ná tɔnja nú dúɓɛ́ mɔ́ a mabɛ́nɛ́ loŋgɛ́ lá bwindea. Eɓánjá níka ndé lóba á tɔ́ndinɔ́ wásé, ná a ɓolí mpɔ̌ máō má múna, ná tɔnja nú dúɓɛ́ mɔ́ a sí manyama ndé a mabɛ́nɛ́ loŋgɛ́ lá bwindea. Eɓánjá lóba a sí lôm múnáō ó wásé ná á káisɛ wásé, ndé ná ónyólá áō wásé é suŋgabɛ. Núnú mádúbɛɛ́ mɔ́ a sí makáisabɛ, ndé núnú sí mádúbɛɛ́ a mábɔ́lɛ káisabɛ ónyólá ná a sí dúbɛ dína lá mpɔ̌ má múna lóba. Ndé mú muká mwé ndé ná mwɛ́nɛn mú tá mú pɔ ó wásé, ndé ɓato ɓá tá ɓá tɔ́ndɔ́ mwítítí búka mwɛ́nɛn, ónyólá ná ɓeɓoló ɓábú ɓé tá ɓoɓé. Eɓánjá tɔnja nú maɓolɛɛ́ ɓoɓé, a masíŋgɛɛ́ mwɛ́nɛn, a sí mapɔ́ ó mwɛ́nɛn, ná ɓeɓoló ɓáō ɓé sí sámbwá. Ndé núnú maɓolɛɛ́ mbálɛ, a mapɔ́ ó mwɛ́nɛn, ná ɓeɓoló ɓáō ɓé bíanɛ, ónyólá ná ɓé maɓoláɓɛ́ ndé ó lóba.» Ó mbúsá níka, Yesu a tá a alá na bokwedi ɓáō ó ekomba á Yudéa. Na ɓá na ɓaɓɔ́ ɓá ja ótên, á dubisɛ. Yoane pɛ́ a tá a dubísɛ́ ó Enɔn bɛɓɛ na Salim, eɓánjá madíɓá jǐta má tá wá wúma. Bato ɓá tá ɓá pɔ ótên ó dubisaɓɛ, eɓánjá Yoane a sí ta a mákwésabɛ ó ɓeboa. Ndé mutáŋgó mú tá ó téte na bokwedi ɓá Yoane na moto a ɓonda Yuda ónyólá sáŋgisɛ. Na ɓaɓɔ́ ɓá pɔ ó mbóa Yoane, ɓá kwálánɛ́ mɔ́ ná: “A Rabi, núnɔ́ tá na wǎ ó múnɛ́ múdi mwá Yɔrdan, nyé ná ó ɓolínɔ̄ mbóŋ ónyólá áō, ombwá a madubisɛ ndé ɓɛ́sɛ̄ ɓá malá ó mbóa áō.” Ndé Yoane á labɛ́, á kwálá ná: “Moto a tití náh á wɛlɛ́nɔ̄ ŋgɔ tɔ lambo yé tɛ́ ná a sí kusan mɔ́ mɔ́ny. Binyɔ́ mɔ́ mɛ́nɛ́ lembá mbóŋ ná, na kwáli ná, na tití Kristo. Ne ndé nú nú lómabɛ́ mɔ́ ó ɓosó. Nú nú ɓɛ́n ewándɛ́ mɔ́ ndé e m̀ɓáedi. Nde dikɔ́m lá m̀ɓáedi léná dí matɛ́mɛ̄, dí seŋgánɛ́ pɛ́ mɔ́, dí mabwá munyeŋge ɓwambí ónyólá doi lá m̀ɓáedi. Mú munyeŋge mám mú lóndi sɔ́ Tatan mɔ́ áŋgámɛ́n nyaka ndé mbá ná nyáŋge. Nú nú mawéyɛɛ lá mɔ́ny e ómɔ́ny á ɓɛ́sɛ̄. Nú nyé nyá wásé e ndé nyá wásé, a matɔpɔ́ pɛ́ ndé mambo má wásé. Nú nú mawɛ́ ómɔ́ny e ómɔ́ny á ɓɛ́sɛ̄. A maɓolá pɛ́ ndé mbóŋ ónyólá njé ɛ̂nnɔ́, á seŋgínɔ́ pɛ́, ndé tɔ moto a sí makasá mbóŋ áō. Nú nú makasɛ́ mbóŋ áō, a mabámsɛ́ ná lóba e mbálɛ. Eɓánjá nú lóba á lômnɔ́, a matɔpɔ́ ndé byala ɓá lóba. Eɓánjá lóba a sí maɓolá mudí na dímɛ́nɛ́. Tete a tɔ́ndi múna a ɓákɛ́ pɛ́ mambo mɛ́sɛ̄ ó dia láō. Núnú madúɓɛɛ́ múna a ɓɛ́n loŋgɛ́ lá bwindea. Núnú sí maseŋganɛɛ́ múna a sí mɛndɛ́ jɛ́nɛ loŋgɛ́, ndé maliŋgá má lóba má maja ómɔ́ny áō. Yoane bepasi ɓé nɛy. Saŋgó á bínɔ̄ ná Farisai ɓá seŋgí ná Yesu a mátimbisɛ jǐta bokwedi Na dubisɛ pɛ́ buka Yoane. Tɔ ná Yesu mɔ́ mɛ́nɛ́ a sí tanɔ́ adubisɛ kɛ bokwedi báō. Na mɔ́ á sumwɛ ó Yudéa, á timbá ó Galiléa. Ndé a tá áŋgámɛ́nɛ́ toŋgoa lá Samaria. Na mɔ́ á pɔ ó mundi má Samaria mɔ́, dina láō ná Sikaa. Bɛbɛ na minyáŋgádú Yakob á bolínɔ́ múna Yosɛf. Toŋgo a Yakob e tá ótên. Ka ná Yesu á tánɔ́ á wɔlɔ́ lɔndɔ, na mɔ́ á ja wásē ó toŋgo. É tándé lambo ka ŋgɛ́ŋ ní lóndɛ́ mutóɓá. Na múta Samaria mɔ́ á pɔ ó towa madíɓá, na Yesu á kwálánɛ́ mɔ́ ná, “Ɓola mbá nányɔ́.” Bokwedi ɓáō ɓá tá ɓá lá ó mundi ó janda ɗá. Na nú múta Samaria á kwálánɛ́ mɔ́ ná, Nɛ́nī wǎ moto a bona Yuda ó mākwanɔ́ mbá múta Samaria madíɓá má nyɔ́ e? Eɓánjá bona Yuda ɓá sí ta ɓá ɓɛ́nɛ́ kɔlɔŋgɔnɛ na bato ɓá Samaria. Ndé Yesu á labɛ́, á kwálánɛ́ mɔ́ ná, “Obiya tɛ́ jabɛ lá lóba na njá pɛ́ nú nú kwálánɛ wá ná, ‘Ɓola mbá nányɔ́,’ kɛ wa ndé o wusá jakwɛ̌ mɔ́, ndé a wusá ɓola wá madíɓá mélɔŋgɛ́.” Na nú múto á kwálánɛ́ mɔ́ ná, Asaŋgó wǎ o sí ɓɛ̂n e wá towanɛ toŋgo pɛ́ e pɔ́ti wásē. Ó wɛ́ ní sɔ́ ó makusanɔ́ madíɓá mélɔŋgɛ́ e? Wǎ o búki sáŋgó ásū Yakob nú ɓolí bisɔ́ nîn toŋgo nyéná mɔ́ mɛ́nɛ́ á nyɔ́dinɔ́ na ɓána ɓáō na byěmbé ɓáō e? Na Yesu á labɛ́, á kwálánɛ́ mɔ́ ná, “Tɔ njá nú manyɔ́ man madíɓá a mabwá pɛ́ tɛ́ nyɔ́ŋgí. Ndé nú nú manyɔ́ madíɓá mbá ná māɓolanɔ́ mɔ́, a sí mɛndɛ́ pɛ́ bwá nyɔ́ŋgí nátɛɛ na ó bwíndea. Ndé madíɓá mbá ná māɓolanɔ́ mɔ́ má maɓɛ́ toŋgo a madíɓá ótéte náó, méná má mábúsɛɛ́ wala ó lɔŋgɛ́ lá bwíndea.” Na nú múto á kwálánɛ́ mɔ́ ná, Asaŋgó ɓola mbá má madíɓá ndé na sí bwá pɛ́ nyɔ́ŋgí tɔ pɔ ó wan ó towa. Na Yesu á kwálánɛ́ mɔ́ ná, “Ala ɓélɛ mu máŋgɔ́ ndé ó timbe pɛ́ ó wan.” Na nú múto á labɛ́, á kwálánɛ́ mɔ́ ná, Na sí ɓɛ̂n momé. Na Yesu á kwálánɛ́ mɔ́ ná, “O tɔpí ɓwǎm̀ ná, na sí ɓɛ̂n momé. Eɓánjá o tá ó ɓɛ́nɛ́ ɓomé ɓátanu, ndé nú ó ɓɛ̂nnɔ́ tatan a tití mu máŋgɔ. Ó dín o kwáli mbálɛ.” Na nú múto á kwálánɛ́ mɔ́ ná, Asaŋgó na sɔí ná wendé mutɔpeda mudí. Basáŋgó ɓásu ɓá tá ndé ɓó wɛ̌ ó mûn muɗóŋgó. Ndé binyɔ́ lo makwála ná ó Yerusalɛm ndé wúma yénɔ̄ ɓá ŋgámɛ́nɔ́ jo wɛ̌. Na Yesu á kwálánɛ́ mɔ́ ná, “A múto, dúɓɛ́ mbá, póndá e maya, nyéná ló sí mɛ́ndɛnɔ́ jo wɛ̌ tetɛ́ tɔ ó mûn múɗóŋgó tɔ ó Yerusalɛm. Binyɔ́ lo mǒ wɛ̌ njé ló sí bínɔ. Bisɔ́ dí mǒ wɛ̌ njé dí bínɔ́, eɓánjá joŋgisɛ dí mawándé na bona Yuda. Ndé póndá e maya, nyá pɔ́ tatan, nyéná ɓǒ wɛ̌ lóba ɓá mbálɛ ɓá mɛ́ndɛnɔ́ jo wɛ̌ tetɛ́ ó mudí na ó mbálɛ. Eɓánjá tetɛ́ a mapulá ndé ɓáɓé ná ɓá mō wɛ̌ mɔ́ níka. Lóba e ndé mudí, ɓá ɓá mō wɛ̌ mɔ́ ɓá ŋgámɛ́ ndé jo wɛ̌ mɔ́ ó mudí na ó mbálɛ.” Na nú múto á kwálánɛ́ mɔ́ ná, Na bí ná Mesia a mɛndɛ́ pɔ nú ɓélá ɓɛ́ ná Kristo. A pɔí tɛ́ a mɛndɛ́ bísɛ bisɔ́ mambo mɛ́sɛ̄. Na Yesu á kwálánɛ́ mɔ́ ná, “Mbá mɛ́nɛ́ nún nú mākwálisanɛ́ wá.” Wá ndé ɓókwedi ɓáō ɓá wúnɔ̄, na ɓaɓɔ́ ɓá nyáká ná a makwálisánɛ́ múto. Ndé tɔ mɔ́ a súwɛlɛ ná, “Njé ó māpúlanɔ́ e?” Tɔ ná, “Njé ó mākwálisanɛnɔ́ mɔ́ e?” Na nú múto é sɛ́lɛ́ e wá óya madíɓá, á alá ó mundi, á kwálánɛ́ ɓato ná, Binyɔ́ ya jombwa moto nú láŋgwé dí mbá mambo mɛ́sɛ̄ ná máɓolanɔ́. Wa ná a tití ndé Kristo é? Na ɓaɓɔ́ ɓá búsá ó mundi ɓá pɔ́ na mɔ́. Ndé óníponda mɛ́nɛ́, bókwedi ɓá tá ɓá sɔ́sɔ́mɛ́yɛ́ mɔ́ ɓá kwáláná, “A Rabi, ɗá!” Na mɔ́ á kwálanɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Na ɓɛ̂n ɗá ó ɗá le na losi bínɔ.” Na bókwedi bú wa nɛlɛ́ ná, “Nga moto a wá na e di ndé mɔ́ ɗá e!” Na Yesu á kwálanɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Ɗá lá mléné ná na ɓole jémia lá nú nú lómbá, ná ná ɗomsɛ eɓoláō. Binyɔ́ losi makwáláná mumbwa mú diá myɔ́ di mí nɛ̌ ye, ombwâ na maláŋgwéá binyɔ́ ná, mamá mísɔ mányū lómbwenɛ́ní myǒndá mí májólanɔ́ ónyólá mumbwa. Núnú múmbwɛ̌ aníkusá musáwedi, aníkɔtɛ́lɛ́ bepumá ónyólá loŋgɛ lá bwíndea, ná núnú masɛ́ na núnú múmbwɛ̌ ɓaɓɔ́ ɓá ɓanɛ́ ɓá ɓwé munyɛŋgɛ mwemba. Eɓánjá ó wá ndé yé na eyala yé nɔ́ mbálɛ ná mɔ̌ a masá núnɛ́ pɛ́ a mumbwa. Na tá ná lómá binyɔ́ ó jumbwa wú malósí bolinɔ́ eɓoló, ɓá pɛ́ pɛ́ ɓá bolí eɓoló ndé binyɔ́ lo timbán eɓolábo. Jǐta lá ɓato ɓá Samaria ɓá mú mundi ɓá tá ɓá dúɓɛ́ mɔ́ ónyólá eyala nú muto á kwálinɔ́ ná a láŋgwedi mbá mambo mɛ́sɛ́ ná má ɓolanɔ́. Nde ɓato ɓá Samaria ɓá pɔ́ɩnɔ́ na mɔ́, ɓá tá ɓá sɔ́sɔ́mɛ́yɛ́ mɔ́ ná á je ó mbóa ábū, na mɔ́ á ja ótên minyá mí ɓá. Nde musɔŋgí má ɓato múndɛ́nɛ búka níka mú tá mú dúɓɛ́ ónyólá eyala áō, ɓá kwálánɛ́ nú muto ná, “Sɛtɔ pɛ́ ónyólá eyala ŋgɔ ndé dí dúɓɛ́nɔ̄. Eɓánjá bisɔ́ mɔ́ mɛ́nɛ́ di seŋgí, di bí pɛ́ ná nú ndé e musúŋgeda wásē na mbálɛ.” Ómbúsá mí minyá mí ɓá na mɔ́ á sumwɛ́ ótên, á alá ó Galiléa. Eɓánjá mɔ́ mɛ́nɛ́ Yesu a ɓolí mbóŋ ná mutɔpeda mudí a sí ɓɛ̂n e dúɓé ó mundi máō. Ndé á pɔ́ɩnɔ́ ó Galiléa, na ɓato ɓá Galiléa ɓá kasá mɔ́, ónyólá ná ɓá tá ɓɛ́nɛ́ mɛ́sɛ́ á ɓolínɔ́ ó Yerusalɛm ó búnyá bóndɛ́nɛ. Eɓánjá ɓaɓɔ́ pɛ́ ɓá tá ɓá alá ó búnyá bóndɛ́nɛ. A tá sɔ á pɔ pɛ́tɛ́ ó Kana nyá Galiléa, wúma á timbísɛnɔ́ madíɓá mawo. Ndé muɓoleda kíŋɛ mɔ̌ a tá ó Kapɛrnaum, nyéná múna áō a tá a ɓówa. Á seŋgínɔ́ ná Yesu a wú ó Yuda, a pɔ́í ó Galiléa, na mɔ́ á alá ó mbóa áō, á sɔ́sɔ́mɛ́yɛ́ mɔ́ ná á siɓe, á ɓɔ́lisɛ múna áō. Eɓánjá a tá a púla wɔ̄. Na Yesu á kwálanɛ́ mɔ́ ná, “Binyɔ́ lo sɛ́ntɛ́ byemban na betayísédí lo sí madúɓɛ.” Na muɓoleda kíŋɛ á kwálanɛ́ mɔ́ ná, “A saŋgó, siɓa, o bíá ná múna a mawɔ́.” Na Yesu á kwálanɛ́ mɔ́ ná, “Alá, muná ŋgɔ́ e loŋgɛ́.” Na nú moto á dúɓɛ́ ye yala Yesu á kwálanɔ́ mɔ́, na mɔ́ á ala. Ndé kɛ́ e ó siɓa, na bawútú ɓáō ɓá ɗoŋgámɛ́nɛ́ mɔ́, ɓá láŋgwéá mɔ́ ná, “Múná ŋgɔ́ e loŋgɛ́.” Na mɔ́ úwɛ́lɛ́ ɓaɓɔ́ póndá á ɓotínɔ́ ja ɓwǎm̀. Na ɓaɓɔ́ ɓá labɛ́ mɔ́ ná, Kiɛlɛ óŋgɛŋ ní lóndɛ́ sǎmbá ndé ŋgɔ̌ nyí e sɛ́lɛnɔ́ mɔ́.” Nde saŋgó a tá e mbá ná óníponda mɛ́nɛ́ ndé Yesu á kwálanɔ́ mɔ́ ná, “Múná ŋgɔ́ e loŋgɛ́.” Na mɔ́ á dúɓɛ́ na ndáɓo áō nyɛ́sɛ̄. Ye ndé yé e yemban é lóndɛ́ ɓé ɓá Yesu á ɓolínɔ̄, póndá á wúnɔ̄ ó Yudéa, á pɔ́ɩnɔ́ ó Galiléa. Yoane bepasi ɓétanu. Ó mbúsá níka, búnyá bóndɛ́nɛ ɓá ɓona Yuda ɓótá, na Yesu ó ndíá ó Yerusalɛm. Ndé ebúdu e wɔ́ yé ó Yerusalɛm, ɓɛɓɛ na jɔmbɛ lá míɗɔŋgi. E ɓela ɓɛ́ ó ɓwambo ɓá Ɓona-eɓɛ ná Betɛsda, ye ná é ɓɛ́ maɓɛpɛ́ mátánu, ótên ndé jǐta lá ɓaɓóedi ɓá tánɔ́ ɓá ja, ɓá ndímá, ɓá mbóko, ɓɛ́ médí, ɓená ɓá tá ɓá tátá puŋgwia lá madíɓá. Eɓánjá aŋgel e tá ɓɛ́ esiɓa ó yébúdu póndá na póndá, e puŋgwa madíɓá. Núnu masɛ́lɛ́ sibɛ ó mbúsá puŋgwia lá madíɓá, a tá a ɓɔ́lɛ tɔ njíka diɓoa á tánɔ́ a ɓóa. Nde moto mɔ́ a tá ótên, nú tá nú ɓɛ́nɛ́ diɓoa mwalálo má mbu na lɔmbi. Yesu ɛ́ nɔ́ mɔ́, a naŋgá. A bíá pɛ́ ná a májǐnda níka e túmá póndá. Na mɔ́ á kwálánɛ́ mɔ́ ná, “O tɔ́ndi ɓɔ́lɛ e?” Na mû m'ɓóedi mú timbísɛ́lɛ́ mɔ́ ná, “Asaŋgo, na sí ɓɛ̂n moto nú makwésɛ mbá ó ebúdu kɛ́ madíɓá má puŋgwédi. Maɓɛ́nɛ e tɛ́ ó wala nupɛ́ pɛ́ a masɛ́lɛ́ siɓa ótên na mbá.” Na Yesu á kwálánɛ́ mɔ́ ná, “Tɛ́mɛ, nɔŋgɔ́ nɔŋgɔlɔ́ŋgɔ́, ó ɗaŋgwe.” Na nú moto á ɓɔ́lɛ́ diɓóki mɛ́nɛ́, á nɔŋgɔ́ nɔŋgɔ láw, á ɗaŋgwa. Ndé bóbunyá bó tá ndé búnyá ɓá wûmsɛ. Ndé bona Yuda ɓá tá ɓá kwálánɛ́ núnú tánú ɓɔ́lɛ ná, “Wɛ́ŋgɛ̄ í ndé búnyá ɓá wûmsɛ, osáŋgamɛn ɓambɛ nɔŋgɔ.” Na mɔ́ á la ɓɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Núnú ɓɔ́lísɛ mbá ndé a kwálá mbá ná, ‘Nɔŋgɔ́ nɔŋgɔlɔ́ŋgɔ́, ó ɗaŋgwe.’” Na ɓaɓɔ́ ɓúɛlɛ́ mɔ́ ná, “Jǐka moto nú kwálánwa ná, ‘Nɔŋgɔ́, ó ɗaŋgwe e?’” Ndé núnú tánú ɓɔ́lɛ a sí ta á bíá njánú. Eɓánjá Yesu a tá a wɛ́ŋgɛ mɛyɛ, kaná dimuti dí tánɔ́ wá wúma. Ó mbúsá níka, Yesu a ɗoŋgámɛ́ mɔ́ ó tempɛl. A kwálánɛ́ mɔ́ ná, “Ombwá, o máɓɔ́lɛ! O sí ɓolá pɛ́ ɓoɓé dí búkí níka dí sí yáɓɛ́ dí pɔyɛ́ wá.” Na nú moto ala, á láŋgwíá ɓona Yuda ná Yesu ndé a ɓɔ́lísɛ́ mɔ́. Ónyólá níka ɓona Yuda ɓá tá ɓá takísɛ́ Yesu, ónyólá ná a ɓolí níka ó búnyá ɓá wûmsɛ. Na Yesu á la ɓɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Tetɛ́ a maɓolá nátɛɛ na tatân, mbá pɛ́ na maɓola.” Ónyólá níka, ɓona Yuda ɓá tá ɓá ɓeŋgá púlisɛ ó ɓwá mɔ́. Sé tɔ ónyólá ná a bulɛ́lɛ búnyá ɓá wûmsɛ mɔ́ mɛ́nɛ́. Ndé ónyólá ná a kwáli pɛ́ ná lóɓa ndé esáŋgó núyɛ́í mɔ́, á timbísɛ́ mɔ́ mɛ́nɛ́ kapɔ́ ka lóɓa. Na Yesu á la ɓɛ́, á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Iwíyɛ́ iwíyɛ́ na maláŋgwea binyɔ́ ná múna a tití ná a ɓolá tɔ lambo na mɔ́ mɛ́nɛ́, kɛ́ a sí mɛ́nɛ́ tetɛ́ a maɓolá mɔ́. Eɓánjá tɔ njé mɔ́ á māɓolanɔ́, múna pɛ́ a maɓolá ndé mɔ́ níka mɛ́nɛ́. Tetɛ́ a tɔ́ndi múna, a maliɛ́lɛ́ pɛ́ mɔ́ mambo mɛ́sɛ̄ mɔ́ mɛ́nɛ́ á maɓolanɔ́. A mɛndɛ́ pɛ́ lyɛ́lɛ mɔ́ beboló ɓé ndɛ́nɛ búka ɓên, ka nyéná lomɛndɛ́ nyáka. Kaná tetɛ́ á māpumbwɛlɛnɔ́ báwédí, á timbísɛ́ ɓaɓɔ́ mwěnyá, níka pɛ́ ndé múna á mātimbisɛnɔ́ tɔ njá a tɔ́ndi mɔ́ mwěnyá. Eɓánjá tetɛ́ a sí makáísɛ́ tɔ moto ndé a yokɛ́yɛ múna muká mwɛ́sɛ, ná ɓɛ́sɛ́ ɓá ɓole múna edúɓé, kaná ɓá māɓolanɔ́ tetɛ́ edúɓé. Núnú sí máɓolɛɛ́ múna edúɓé, a sí maɓolá pɛ́ tɔ tetɛ́ nú ló mɔ́ edúɓé. Iwíyɛ́ iwíyɛ́ na maláŋgwea binyɔ́ ná, tɔ njá nú máseŋgɛ́ eyalám ndé á dúbɛ́ pɛ́ nú nuló mbá, a mabɛ́nɛ́ loŋgɛ́ lá bwíndéa, a sí mapɔ̌ ó muká ndé a mábúsá ó kwédí, a á ó loŋgɛ́. Iwíyɛ́ iwíyɛ́ na maláŋgwea binyɔ́ ná póndá e mɛndɛ́ pɔ nyá pɔ́ ntatân, nyéná báwédí ɓá mɛ́ndɛnɔ́ seŋga ɗóé lá múna lóɓa, ndé ɓá ɓená ɓá seŋgí mɔ́, ɓá mɛndɛ́ ɓɛ́ loŋgɛ́. Eɓánjá kaná tetɛ́ á ɓɛ̂nɔ́ loŋgɛ́ na mɔ́ mɛ́nɛ́, níka pɛ́ ndé a ɓolínɔ́ múna ŋgínya ó ɓɛ́nɛ loŋgɛ́ na mɔ́ mɛ́nɛ́. Ndé a ɓolí pɛ́ mɔ́ ŋgínya ó káisɛ muká, Onyola na mɔ e nde muna moto. Lo si nyaka onyola nika e ɓanja ponda e mɛndɛ pɔ, nyena ɓɛsɛ ɓe osɔŋgɔ ɓá mɛndɛnɔ́ senga doi láō ndé ɓá mɛndɛ́ busa. Ɓá ɓená ɓá ɓolí ɓwǎm̀ ó ɓepumbwɛ́dí ɓá loŋgɛ́, ɓá ɓená ɓá ɓolí ɓoɓé ó ɓepumbwɛ́dí ɓá muká. Na titi na na wɛlɛ́ ɓola tɔ lambo na mbámɛ́nɛ́. Bupanɛ nɛ́ ní na maseŋganɔ́, níka pɛ́ ndé na makáisɛnɔ́, ndé muká mám mú tɛ́m e ɓánjá na sí mapúlisɛ́ jemia lám ndé jemia lá tetɛ́ nú lómbá. Yé tɛ́ ná na maɓolá mbóŋ ónyólá mbámɛ́nɛ́ kɛ́ mbóŋ ám e tití mbálɛ. Nú pɛ́pɛ́ e nú máɓolɛɛ́ mbóŋ ónyólám. Ndé na bíná mbóŋ nyéná á māɓolanɔ́ ónyólám, nye mbálɛ. Binyɔ́ lo tá lo lómá ɓato ó mbóa Yoane ndé a ɓolí mbóŋ ónyólá mbálɛ. Nde mbá na sí mapúlá mbóŋ á moto, na makwálá ndé níka ná binyɔ́ lóŋgisaɓɛ. Mɔ́ a tá ndé etrúkáŋ é mɔ́ nyɛ̌ na é maɓolɛɛ́ mwɛ̌nɛn, nde lo tá lo pulá bwánɛ mɔ́ munyɛŋgɛ máō, munyɛŋgɛ ónyólá á so na póndá. Ndé na ɓɛ̂n mbóŋ ní koló buka nyá Yoane, e ɓánjá ɓeɓoló ɓá tetɛ́ á ɓolínɔ́ mbá ná ná ɓole, ɓên ɓeɓoló mɛ́nɛ́ ná māɓolanɔ́, ɓé maɓolá mbóŋ ónyólám ná tetɛ́ ndé a lómbá. Tetɛ́ nú lómbá, mɔ́ ndé a ɓolí mbóŋ ónyólám. Tɔ doi láō ló sí seŋgi tǒm, tɔ jɛ́nɛnɛ láō lo sɛ̂n. Eya láō é sí jai ó téte na nyú, e ɓánjá lo sí dúɓɛ nú á lômnɔ́. Binyɔ́ lo mawasá ɓetilédí, e ɓánjá lo mɔŋgɛlɛ́ ná ónyólá óndé ló máɓɛ́nɛnɔ́ loŋgɛ́ lá bwindea. Ndé mɔ́ ndé ɓé máɓolɛɛ́ mbóŋ ónyólám, ndé lo sí tɔ́ndi pɔ́ na mbá ná ló ɓɛ́nɛ loŋgɛ́. Mbá na sí mapúlá edúɓé é máwɛ́ na ɓato, nde na bíná binyɔ́ lo sí ɓɛ̂n ndé lá lóɓa ó téte na nyú. Mbá na pɔí ó dina lá tetɛ́ ndé lo sí makasá mbá. Nú pɛ́pɛ́ a pɔí tɛ́ ó dina láō mɔ́mɛ́nɛ́, mɔ́ ndé ló mɛ́ndɛnɔ́ kasa. Nɛ́ ní lénɔ́ ná ló dúɓɛ, binyɔ́ ɓé ná ló mápúlanɛɛ́ ndé mɔ̌ na núnɛ́ edúɓé, ndé lo sí púlisɛ́ edúɓé é máwɛ́ na lóɓa mɔ́mɛ́nɛ́ e. Lo sɔ́ŋgɛ́lɛ́ ná mbá ndé ná mɛ́ndɛ́ sɔ́mɔnɛ́ binyɔ́ ó ɓosó ɓá tetɛ́. Musɔ́mɔnɛ́ binyɔ́ e ndé Móse, nyéná na mɔ́ ndé ló pitɛ́nɔ̄. E ɓánjá lo dúɓɛ tɛ́ Móse, kɛ́ lo wusá pɛ́ dúɓɛ mbá, e ɓánjá mɔ́ a tití ónyólám. Ndé yé tɛ́ ná lo sí dúɓɛ ɓetilédí ɓáō, nɛ́ ní lénɔ́ ná ló dúɓɛ́ byala ɓá mě. Yoane bepasi mtoba. Ombusa nika na Yesu ala omune mudi ma munja ma Galileya ma Tiberia, nde dimuti dindɛ́nɛ dí tá di bupɛ́ mɔ́. Onyola na ɓɛ̂n mbemban a ɓolédinɔ́ ɓaɓóedi. Na Yesu ó ndia ó mɔ́ ámú ɗóŋgó, a ja ótên na ɓókwedi ɓáō, nde pasa búnyá bóndɛ́nɛ ɓá ɓona Yuda e tá ɓɛɓɛ. Na Yesu á mamá mísɔ máō, ɛ́nɛ́ dimuti díndɛ́nɛ dí mayá na mɔ́. Na mɔ́ á kwálánɛ́ Filipo ná, Wɛ́ní dí madánɔ́ ɓewolo ná ɓân ɓá ɗée. A tá ndé á kwála níka ó keka mɔ́. E ɓánjá mɔ́mɛ́nɛ́ a tá a bíá njé á mɛ́ndɛnɔ́ ɓola. Na Filipo á labɛ́ mɔ́ ná, Bebwéya ɓá denario ɓé ɓá ɓá ɓewolo ɓé sí makoká ɓaɓɔ́, náh moto tɛ́ á kuse so. Na mɔ́ nyá ɓókwedi ɓáō, Andréya, múna yaŋgó á Simɔn Petro, á kwálánɛ́ mɔ́ ná, Múna mɔ́ ewan nú ɓɛ́n mikón má wóndi mítánu na súe íɓá. Nde níka nye sɔ́ njé ónyólá níŋga jítá lá ɓato é? Na Yesu á kwálá ná, Ɓolá ɓato ɓá je wásé. Jítá lá ɓewudú dítá wáwúma, na ɓaɓɔ́ ɓá ja wásē, lambo ka lokóli lá ɓato lótanu. Na Yesu á nɔŋgɔ́ mí mikón, á ɓolá masóma, á ɓánɛ́ mɔ́ ɓá ɓéná ɓá tá ɓá ja wásē. Níka mɛ́nɛ́ pɛ́ na súe, ka póndá ɓátánɔ́ ɓá púla. Ndé búlinɔ́, na mɔ́ á kwálánɛ́ ɓókwedi ɓáō ná, Binyɔ kɔtɛlɛ bepasi ɓé díá náh tɔ lambo dí sí nyama. Na ɓaɓɔ́ ɓá kɔtɛlɛ, ɓá lóndisɛ́ ɗóm lá ɓesájá na ɓé ɓá ɓá bepasi ɓá mí mikón mítánu. Méná ɓá ɓá tá ɓá ɗá ɓá búkɛ dinɔ́. Bato ɓɛ̂nnɔ́ yé yemban Yesu á bolínɔ́, na ɓaɓɔ́ ɓá kwálá ná, “Nú ndé e nú mutɔpeda mudi na mbálɛ nú mayɛ̌ ówásē.” Nde Yesu á sɔ́ ínɔ́ ná ɓá mɛndɛ́ pɔ putia mɔ́ ó timbisɛ mɔ́ kíŋɛ. Na mɔ́ á wɛ́ŋgɛ́mɛ́ pɛ́tɛ́ ó mɔ́ ámu ɗóŋgó mu sɔlɔ́kí. E bíámu é pɔ́inɔ́, na bókwedi ɓáō ɓá siɓa ó múnja, ɓá pɛyɛ́ ó ɓɔ́lɔ, ɓékámɛ́nɛ́ ómúnɛ́ múdí má múnja ó Kapɛrnaum. Ndé mwítítí mú tá mú mákɔ́, Yesu pɛ́ a sí ta a mápɔ na ɓaɓɔ́. Múnja mú tá mú puŋgwea, kaná ŋgɔ̌ á ŋgínya é tánɔ́ é wúŋgea. Nde ɓá dúnɔ́ lambo ka mwá ɓá má stadia na ítánu tɔ mwalálo. Ɓɛ̂n Yesu a maɗaŋgwá ó mɔ́ á múnja, á yá ɓɛɓɛ na ɓɔ́lɔ, na ɓaɓɔ́ ɓá bwá ɓɔ́ŋgɔ́. Na mɔ́ á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Mba nú, lo sí bwá ɓɔ́ŋgɔ́.” Ndé ɓá tá ɓá púlá pɛlɛ mɔ́ ó ɓɔ́lɔ. Na diɓókimɛ́nɛ́, ɓɔ́lɔ ɓó túŋgɛ́ ó wúma ɓá tánɔ́ ɓála. Ndé óɓónɛ́ ɓá kíɛlɛ, dimuti léná dí tá dí ja ómúnɛ́ múdí má múnja, dí tá jɛ́nɛ́ ná ɓɔ́lɔ ɓó pɛ́pɛ́ ɓó sí ta wá. Búka tɛ́ ɓɔ̌mɛ́nɛ́ bwéná bókwedi ɓá tánɔ́ ɓá pɛyɛ. Naná Yesu pɛ́ a sí ta á pɛyɛ́ mwembá na bókwedi ɓáō ó bó ɓɔ́lɔ. Bókwedi mɔ́mɛ́nɛ́ ndé ɓáaló. Ndé myɔ́lɔ mí tá mí wá ó Tibéria. Mí túŋgɛ́ ɓɛɓɛ na wá wúma ɓá tánɔ́ ɓá ɗá mikón má wóndi. Ní póndá sáŋgó á ɓɔ́lɛ́nɔ̄ ɓola masóma. Dimuti jɛ́nɔ́ ná Yesu a sí ta wá, tɔ bókwedi ɓáō, na ɓaɓɔ́ ɓá pɛyɛ́ ó mímyɔ́lɔ, ɓá alá ó Kapɛrnaum ó púlisɛ Yesu. Ndé ɓá sɔ́ ínɔ́ mɔ́ ómúnɛ́ múdí má múnja, na ɓaɓɔ́ ɓá kwálánɛ́ mɔ́ ná, “Rabi, njika póndá ó pɔínɔ̄ ówán e?” Na Yesu á la ɓɛ́, á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Iwíyɛ́ iwíyɛ́ na maláŋgwea binyɔ́ náh lo sí mapúlisɛ mbá ónyólá náh lɛ́n byemban, ndé ónyólá náh lo ɗé di mikón lǔli. Lo sí wɔ́ ntú ónyólá ɗá léná dí manyamɛ́, ndé ónyólá ɗá léná dí majɛ̌ ónyólá loŋgɛ́ lá bwindea, léná múná moto á mɛ́ndɛnɔ́ ɓola binyɔ́. Eɓánjá ónyólá óndé tetɛ́ lóba á bolínɔ̄ mbóŋ ní ɓám.” Na ɓaɓɔ́ ɓá kwálánɛ́ mɔ́ ná, Njé jánga mɛ̂nɔ́ ɓola ná dí ɓole ɓeɓoló ɓá lóba é? Na Yesu á la ɓɛ́, á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Ebolá lóba ye ndé ná ló dúɓɛ nú á lômnɔ́.” Na ɓaɓɔ́ ɓúɛ́lɛ́ mɔ́ ná, Jika e yemban ó maɓolanɔ́ ná jɛ́nɛ ndé dí dúɓɛ wá e? Njé ó maɓolanɔ́ e?” Basango basu ɓá tá ɓá ɗá mana ó eyá, kaná e tilá ɓɛ́ nɔ́ ná, a tá a ɓolá ɓaɓɔ́ ɓewolo ɓewú ómɔ́ny ó ɗá. Na Yesu á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Iwíyɛ́ iwíyɛ́ na maláŋgwea binyɔ́ náh Móse a sí ɓoli binyɔ́ ewolo é wú ómɔ́ny. Tetɛ́ ndé a māɓolɛɛ́ binyɔ́ ewola mbálɛ é mawɛ́ ómɔ́ny. Eɓánjá ewola lóba ye ndé yé ye ná é mawɛ́ ómɔ́ny ndé é ɓolá wásē loŋgɛ́.” Na ɓaɓɔ́ ɓá kwálánɛ́ mɔ́ ná, “Asango, ɓola bisɔ ye ewolo póndá ɛ́sɛ̄.” Na Yesu á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Mba ndé né ewola loŋgɛ́, núnú mapɔ́ na mbá a sí mɛndɛ́ pɛ́ ɓwá njai, núnú madúɓɛ́ mbá a sí mɛndɛ́ pɛ́ ɓwá nyɔ́ŋgí tóm. Ndé na láŋgwé di binyɔ́ náh binyɔ́ lɛ́n mbá ndé lo sí dúɓɛ. Ɓɛ́sɛ̄ tetɛ́ á máɓolanɔ́ mbá ɓá mapɔ́ na mbá. Nú pɛ́ nú mapɔ́ na mbá na sí mɛndɛ́ páŋga mɔ́ tóm. Eɓánjá na sí wú ómɔ́ny ó ɓola jɛ́mea lâm, ndé jɛ́mea lá nú nú lómbá. Ndé jɛ́mea lá tetɛ́ nú lómbá, lé ndé ná na sí pimbá tɔ mɔ́ny á ɓɛ́sɛ̄ á ɓolínɔ̄ mbá, ndé ná nápumbwɛlɛ babɔ ó bunya bósukán. Ebánjá je myala nunu lomba lé ndé na tɔ njá nú mɛ́nɛ̄ muna ndé á dúbɛ́ mɔ́ á ɓɛ́nɛ longɛ lá bwindea ndé nápumbwɛlɛ pɛ́ mɔ́ ó bunya bósukán. Nde bona Yuda ɓá tá ɓá tɔpɔ́nɛ́ mɔ́ minyúnyuŋgú ónyólá ná a kwáli ná, Mbande ne ewolo e wu ómɔ́ny. Ɓáná, Se tɔ Yesu, mún á Yosɛf, nun nyé ná di bínɔ́ sáŋgó na nyaŋgó e? Nɛ́nɛ́ a makwálanɔ́ ná na wu ndé ómɔ́ny e?» Na Yesu a la ɓɛ́, a kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, Lo sí tɔpɔ́ minyúnyuŋgú na binyɔ́ mɛ́nɛ́, tɔ moto a tití ná á wɛlɛ́ pɔ na mbá, yé tɛ́ ná tɛ́tɛ́ nú lómbá a sí duti mɔ́, ndé na mɛndɛ́ pumbwɛlɛ mɔ́ ó bunya bósukán. E tilá ɓɛ́ ó ɓatɔpedi ɓá mudí ná, babɔ́ ɓɛ́sɛ̄ ɓá mɛndɛ́ ndé ɓɛ́ ɓá léáɓɛ́ na lóba. Tɔ njá nú lɛ́kɛ́yɛ́ tetɛ́ matôy ó kwáɓɛ́lɛ́ pɛ́ na mɔ́, a mapɔ̌ na mbá. Sé tɔ ná moto a májɛ́nɛ tetɛ, nú nú wu na lóba, mɔ́ ndé ɛ̂n tetɛ. Iwíyɛ́-iwíyɛ́ na maláŋgwea binyɔ́ ná nunu dúbɛ́ a ɓɛ̂n longɛ lá bwindea. Mbande ne ewolo á longɛ. Basáŋgó bányu ɓá ɗédi mana ó eyá ndé ɓá wédi. Ye ndé yé ewolo e wu ómɔ́ny ná moto á ɗé mɔ́ ndé a sí wɔ pɛ́. Mbande ne ewolo á longɛ e wu ómɔ́ny. Moto a ɗédi tɛ́ yéne ewolo, a maɓɛ́ longɛ nátɛn ó bwindea. Nde ewolo mbá ná māɓolanɔ́, ye ndé nyóla myéná ná mɛ́ndɛnɔ́ ɓola ónyólá longɛ lá wásē. Nde bona Yuda ɓá tá ɓá kumá taŋga na ɓaɓɔ́ mɔ́ mɛ́nɛ́, ɓá kwála ná, Nɛni nun e nɔ́ ná ɓolá bisɔ́ nyama ó ó ɗá e. Na Yesu a kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, Iwíyɛ́-iwíyɛ́ na maláŋgwea binyɔ́ ná, yé tɛ́ ná lo sí ɗédi nyama mú ná moto, lo nyɔ́ pɛ́ mayá máō, kɛ́ lo sí maɓɛ́nɛ́ longɛ ó téte na nyū. Núnú maɗɛ́ɛ nyama, á nyɔ́ pɛ́ mayá mám, a ɓɛ̂n longɛ lá bwindea, ndé na mɛndɛ́ pumbwɛlɛ mɔ́ ó bunya bósukán. Ebanjá nyama myendé e ɗá lá mbálɛ, mayá mám pɛ́ mɛ́ ndé benyɔ́n ɓá mbálɛ. Núnú maɗɛ́ɛ nyamam, á nyɔ́ pɛ́ mayá mám, a majá ó téte nám, mbá pɛ́ ó téte náō. Ka ná tetɛ́ nyé longɛ á lômnɔ́ mbá, ndé ná ɓɛ́ ndé longɛ ónyólá tetɛ́, níka ndé núnú maɗɛ́ɛ mbá pɛ́ á mɛ́ndɛnɔ́ ɓɛ́ longɛ ónyólam. Yen yé ndé ewolo e wu ómɔ́ny. E tití ka mana basáŋgó bányu ɓá ɗédinɔ́, ndé ɓá wɔ́. Núnú maɗɛ́ɛ yéne wolo, a mɛndɛ́ ɓɛ́ longɛ nátɛn ó bwindea. A tɔpí ndé ɓé mbyala, ní póndá á tánɔ́ a léɛ́ ó ndáɓo á ndoŋgámɛ́ ó Kapɛrnaum. Ndé jǐta lá ɓókwedi ɓáō ɓá seŋgínɔ́ níka. Ɓáná, Yéne yala yé ɓwambí, njá e ná á seŋgá mɔ́ e? Nde Yesu á sɔ́ tánɔ́ na mɔ́ mɛ́nɛ́ ná ɓókwedi ɓáō ɓá matɔpɔ́nɛ́ mɔ́ minyúnyuŋgú, na mɔ́ á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, Níka nye binyɔ́ e sɔŋgisa ne, lo wusa tɛ́ jɛ́nɛ mú ná moto a mabwá ómɔ́ny ó wúma á tánɔ́ ŋgeda ɓosó, e wusá ndé ɓɛ́nɛ́ e, mudí ndé mú māɓolɛɛ́ longɛ, eyoɓo é sí mǒŋgwani. Byala ná kwálinɔ́ ɓé ndé mudí na longɛ, ndé ɗoŋgo ɓé ó téte na nyú ɓé ná ɓá sí dúɓɛ́. Ebanjá Yesu a tá a bíá nátɛna ó ɓeɓotédí ɓá ɓé ná ɓá sí dúɓɛ́, na njá nyé núnú mɛ́ndɛ́ jandisɛ mɔ́. Na mɔ́ á kwálá ná, Ónyólá níka ndé ná kwálánɔ́ binyɔ́ ná, tɔ moto a tití ná á wɛlɛ́ pɔ na mbá, yé tɛ́ ná é sí ɓolabɛ mɔ́ na tetɛ́. Wá ndé jǐta lá ɓókwedi ɓáō ɓá timbínɔ́ ó mbúsa, ɓá sí ɗaŋgo pɛ́ na mɔ́. Na Yesu á kwálánɛ́ ɗômu na ɓá ɓáná, Binyɔ́ pɛ́ lo sí mapúlá wala é? Na Simɔn Pétro á la ɓɛ́ mɔ́ ná, Asáŋgó, di malá ó mbóa njá e, wǎ o ɓɛ̂n byala ɓá longɛ lá bwindea. Bisɔ́ di dúɓɛ́, jembí pɛ́ ná wǎ wendé nyá ɓosáŋgí nyá lóba. Na Yesu á timbísɛ́lɛ́ ɓaɓɔ́ ná, Na sí pɔsi binyɔ́ ɗômu na ɓá ɓá e, ndé mɔ̌ nyá nyú e Satan. A kwáli ndé níka ónyólá Yuda, múna Simɔn Iskariɔt, Ebanjá mɔ́ ndé a tá núnú mándisɛ mɔ́. Mɔ nya dom na ɓá ɓá. Yoane bepasi samba. Ombusanika Yesu ata adangwa o Galilea ebanja asita apula dangwa o Yudea. Onyola na bona Yuda bata bapulise obwamɔ. Nde bunya bondɛnɛ ba bona Yuda ba minɔkɔ bota bɛbɛ. Na bona nyango bakwalanɛ mɔ na. Asumwɛ wale o Yudea na bokwedi bongo pe bene bebolo bongo o mabolano ebanja moto nyina numapule biane asimabola lambo o diwuta kana o mabolano ye nka bebolo bise wamene na wase Ebanja tobona nyango basita badubemo na Yesu akwalane babona. Ponda esi poi nyanyu ponda e madonga mene ponda yese wase etitina esinge binyo nde emasinge mba ebanja mba na mabola mbong onyolao na bebolo ba obe bobe binyo ala obon bunya bondene mba na sibedi wala obon bunya bondene ebanja pondam esibedi londa. Akwala no babonika na mo adia o Galilea. Nde bona nyango babole no wala obunya bondene mope atimbi wala. Seto opoma nde onya ya diuta. Bona Yuda bata bapulise mo obunya bondene. Bana ewe jitala minyunyungu dita otete na dimuti onyolao. Dongo bana Emota bwam. Bane pena Kem amawondonde bato. Nde tomoto asita atopo opoma onyola onyola bongo batano babwa bona Yuda. Nde keya otete na bunya bondene na Yesu ala o tempel aleye. Bona Yuda bata banyaka bana neni nun abi no betile di esibe na okoe. Na Yesu alabe akwala ne babona. Beledi bam betiti bam bende banunu lomba yetena moto amapula bola jemi ala loba amende jembanga be beledi bewunde na loba nga na matopo nde na mbamene nunu matope na momene amapulise nde eduba omomene nde nu nu mapulise eduba nu nulomo nde embale bobe pe botiti na mo seto Mose nde aboli binyo mbenda e nde to monyanyu asima londise mbenda nje lo mapulise no obwamba e. Na dimuti jalabe dikwala na Oben mudi mabobe njanu mapulise obwa e. Na Yesu alabe akwala ne babona. Na boli ebolo ewo nde binyo beselo nyaki onyola nika Mose aboli binyo bwendi seto na bowunde na Mose nde na batete nde binyo lomenda moto obunya bawumse yete na moto amakusa bwendi obunya bawumse na mbenda Mose esi bulea neni lo malingane nomba na nabolise moto mususu obunya bawumse losika ise kaponda jenenele boko nde kaise nde muka mutem. Na dongola bato ba Yerusalem bakwala na Seto nu nde ba mapulise no obwa e. Ombwa amatopo na bwe nde basi makwala ne moto lambo ngabane dibe mbi na mbale na nun ende Kristo e. Nde dibi oweni nu na uno ponda Kristo amende no po to moto asima bia uma auno. Nde Yesu ata atopo na dola mon ke e oleye o tempel. Mona ee binyo lobimba lobi pe wuma na wuno nde nasipo e na mbamene nde nu nulomba embale nyena binyo losibino mba na bimo ebanja na wunde na mo mopende alomba. Nde bata bapula pute ya mo nde tomoto asita awele mo dia onyolo ebanja pondao. e si ta e mápɔ. Jǐta ó tete na dimuti ɓá tá ɓá dúɓɛ mɔ́. Ɓá kwala ná, Kristo a pɔí tɛ́, a mɛndɛ́ ɓola byemban. Jǐta búka ɓên nùn á maɓola nɔ́ e? Ndé Farisai ɓá tá ɓá seŋgá ná dimuti dí matɔpɔ́ yíŋka ɓesoka ónyólá áō. Na prisi índɛ́nɛ na Farisai ɓá lómá ɓaɓoledi ná ɓá putee mɔ́. Na Yesu a kwala ná, So na ponda ndé í díá mbá óɓɛ́ na binyɔ́ ɗeŋgɛ na mala ómbóá nunu lomba, lo mɛndɛ́ púlisɛ mbá, ndé lo sí mɛndɛ́ sɔ mbá. Wúma mbá ná máɓɛ́nɔ̄, lo sí mawɛlɛ́ pɔ ótên. Na ɓona Yuda, búwa anɛlɛ́ ná, Wɛ́ ní nun á mapúlanɔ́ wala ná di sí mɛndɛ́ sɔ mɔ́ e? A mapúlá ndé wala ó mbóá ɓá chamán ó Grikia, ó léɛ ɓato ɓá Grikia é. Ye ne yala a kwálinɔ́ ná, Lo mɛndɛ́ púlisɛ mbá, ndé lo sí mɛndɛ́ sɔ mbá. Naná, wúma ná máɓɛ́nɔ̄, lo sí mawɛlɛ́ pɔ ótên. Ye ndé ná njé e? Ndé ó búnyá bó súkán, búnyá bwá sámbá búnyá bóndɛ́nɛ, Yesu a tá á tɛ́mɛ. A tɔpɔ́ na dói lá mwɔ̌ ná, Moto a mabwá tɛ́ nyɔ́ŋgí, á ye na mbá, á nyɔ̂. Nú nudúɓɛ́ mbá, myɔpí má madíɓá má eloŋgɛ́ mí mɛndɛ́ búsa ó tete náw, ka ná ɓetiledi ɓé kwálinɔ́. A kwáli ndé níka ónyólá mudímwéná ɓá ɓá dúɓɛ́ mɔ́ ɓá mɛ́ndɛnɔ́ kusa. E ɓánjá mudí mú sáŋgí mú sí ta mú māɓolabɛ. Ónyólá ná Yesu a sí ta a mábúsisaɓɛ na edúɓɛ́. Ndé jǐta ó tete na dimuti ɓá seŋgínɔ́ ɓé mbyala, ɓá ná, Nun ndé e nú mutɔpeda mudí na mbálɛ. Ɓá pɛ́ pɛ́ ɓá ná, Nun ndé e Kristo. Ɓánɛ́ pɛ́ ɓá ná, Kristo a mawá ndé ó Galiléya é? Ɓetiledi ɓé sí kwáli ná Kristo a mawá ndé ó mbota David na ó mundi mwá Betlehem, wúma David a tá nɔ́ e. Ó níka, jaɓanɛ dí timbí ɓɛ́ ó tete na dimuti ónyólá áō. Ɗoŋgo lábu ɓá tá ɓá púlá putea mɔ́, ndé tɔ mɔ́ a sí ta á wɛ́lɛ́ mɔ́ mǎ ónyólo. Ndé ɓaɓoledi ɓá tá ɓá timbá ó mbóa prisi índɛ́nɛ na Farisai. Na ban ɓá kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, Onyólá njé ló sí wánɔ́ mɔ́ e? Na ɓaɓoledi ɓá labɛ́ ná, Tɔ moto a sí tɔpí ka nú moto á matɔpɔnɔ́. Na Farisai ɓá timbísɛ́lɛ́ ɓaɓɔ́ ná, Binyɔ́ pɛ́ lo mawɔndɔɓɛ pɛ́tɛ́ e? Tɔ mɔ́ nyá ɓánedi tɔ nyá Farisai á dúɓɛ mɔ́ e? Nde dí dimuti lé ná dí sí bí mbéndá, lóo jé o mɔ́ nyábu. Na Nikodemo, mɔ̌ nyábu nú tá nú pɔ ómbóá Yesu yá bulú, á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, Mbéndá sú e makwésɛ moto muká, e seɓɛ́ ná ɓá sɛ́lɛ́ seŋganɛ mɔ́, na bíá njé á māɓolanɔ́ e? Na ɓaɓɔ́ ɓá labɛ́, ɓá kwálánɛ́ mɔ́ ná, Wa pɛ́ wendé moto a Galiléya e? Wa sá nde o mɛndɛ́ jɛ́nɛ ná mutɔpeda mudí a sí mabúsá ó Galiléya. Na moto moto á la ó nyáō mbóa. Yoane ɓepasi lɔmbi. Nde Yesu a tá a la ó muɗóŋgó má njabi, ndé ó idiɓa-idiɓa, na mɔ́ á pɔpɛ́ tɛ́ ó tempɛl, na ɓato ɓɛ́sɛ̄ ɓá pɔ́ na mɔ́. Na mɔ́ á ja wásē, a léɛ́ ɓaɓɔ́. Ndé ɓabíedi ɓá kálata lóɓa na Farisai ɓá tá ɓá wáná múto nyéná nú tá nú putáɓɛ́lɛ́ ó musonjé, na ɓaɓɔ́ ɓá tɛ́sɛ́ mɔ́ ó tete. Ɓá kwálánɛ́ Yesu ná, Amuledi, nun múto a putáɓɛ́lɛ ó musonjé, nde Móse a nédi bisɔ́ ó mbéndá ó jaŋgwa yíŋka bíto maɗále. Wa pɛ́ o makwáláná njé e? Ɓá tá ndé ɓá kwálánɛ́ mɔ́ níka ó keka mɔ́. Ná ɓá ɓɛ́nɛɛ mɔ́ njɔma muká nde Yesu a tá a solámɛ́ wáse, a tila na muni ó minyáŋgádú. Ɓá tiŋgâm nɔ́ júwɛlɛ mɔ́, na mɔ́ á mamá nyólo. A kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Nunu titi moto a ɓoɓé ótete na nyú, a sɛlɛ jaŋgwa mú ɗále.” Na mɔ́ á solámɛ́ pɛ́tɛ́ wáse, a tila ó minyáŋgádú. Ndé ɓá seŋgínɔ́ níka, na ɓaɓɔ́ ɓá búsá mɔ̌ mɔ̌, ɓotea ɓatúdu nátɛna ɓá súkán. Yesu mɔ́mɛ́nɛ́ ndé a tá a díá na nú muto nú tá nú tɛ́mɛ́ ó téten. Na Yesu á mamá nyólo. A kwálanɛ́ mɔ́ ná, “Amuto ɓaɓɔ́ sɔ e, tɔ mɔ̌ a sí kwésɛ wá muká e.” Na mɔ́ á labɛ́ ná, A sáŋgó, tɔ mɔ̌. Na Yesu á kwálanɛ́ mɔ́ ná, “Tɔ mbá pɛ́ na sí makwésɛ wá, ala o sí ɓolá pɛ́ ɓoɓé toom.” Na Yesu á kwálísánɛ́ pɛ́tɛ́ ɓaɓɔ́ mɔ́ ná, “Mbá ndé ndé mwɛ̌nɛ̌n má wáse, núnú mabupɛ́ mbá a sí mɛndɛ́ ɗaŋgwa ó mwǐtítí ndé a mɛndɛ́ ɓɛ́nɛ mwɛ̌nɛ̌n málɔŋgɛ.” Na Farisai ɓá kwálánɛ́ mɔ́ ná, “Wá o maɓolá mbóŋ ónyólá ŋgɔ́ mɔ́mɛ́nɛ́, mbóŋ á ŋgɔ́ e titi mbálɛ.” Na Yesu á labɛ́, a kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Tɔ ná ɓolá ndé mbóŋ ónyólá mbámɛ́nɛ́ mbóŋ ám nye mbálɛ. Ónyólá náh na bí wúma ná wúnɔ̄ na wúma ná málanɔ́. Ndé binyɔ́ lo sí bí wúma ná wúnɔ̄ tɔ wúma ná málanɔ́. Binyɔ́ lo makáísɛ́ kapóndá éyoɓo ndé mbá na sí makáísɛ́ tɔ moto. Ndé tɔ na makáisɛ ndé muká mwâm mwé mbálɛ, eɓánjá na tití mbámɛ́nɛ́ mɔ́, ndé e jendé bisɔ́ na tetɛ́ nyéná nú lómbá. E tilá ɓɛ́ ó mbéndá nyú ná, mbóŋ á ɓato ɓá ɓá nye mbálɛ, mbá na maɓolá mbóŋ ónyólám, nde tetɛ́ nú lómbá pɛ́ a maɓolá mbóŋ ónyólám.” Na ɓaɓɔ́ ɓá kwálánɛ́ mɔ́ ná, “Sɔŋgɔ e wɛ e!” Na Yesu á labɛ́ ná, “Lo sí bí mbá, tɔ tetɛ́ pɛ́ lo sí bí. Lo bí atɛ́ mbá, kɛ́ lo wusá pɛ́ bí a tetɛ́.” Yesu a tá ndé a tɔpɔ́ ɓé mbyala kɛ́ a maléɛ́ ó tɛ́mpɛl. Ɓɛɓɛ na elímbá njaŋgí ndé tɔ moto a sí ta á putíá mɔ́. Eɓánjá póndá áō e sí ta e mápɔ. Na Yesu á kwálánɛ́ pɛ́tɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Mbá na mala, lo mɛndɛ́ púlisɛ mbá ndé lo mɛndɛ́ wɔ́ ó ɓoɓé ɓányu. Wúma mbá ná mala nɔ́, binyɔ́ lo sí mawɛlɛ́ pɔ ótên.” Na ɓona Yuda ɓá kwáláná, “A mapúlá ndé ɓwá mɔ́mɛ́nɛ́ ndé a makwála nɔ́ ná, ‘Wúma ná mála nɔ́, binyɔ́ lo sí mawɛlɛ́ pɔ ótên e!’” Na mɔ́ á timbísɛ́lɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Binyɔ́ lo wúndé ó wáse, mbá na wúndé ó mɔ́ny. Binyɔ́ le ndé ɓá nîn wáse, mbá na tití nyá nîn wáse. Níka ndé nákwálánɔ́ binyɔ́ ná lo mɛndɛ́ wɔ́ ó myòɓé mányu, eɓánjá lo sí dúɓɛ tɛ́ ná mbánú kɛ́ lo mɛndɛ́ wɔ́ ó myòɓé mányu.” Na ɓaɓɔ́ ɓúɛ́lɛ́ mɔ́ ná, “Wa njá e!” Na Yesu á labɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Númɛ́nɛ́ náláŋgwedinɔ́ binyɔ́ nátɛna ó ɓeɓotédí. Na ɓɛ̂n mambo jǐta ó tɔpɔ na ó káisɛ ónyólá nyu, ndé nú nú lómbá e mbálɛ, njé ná máseŋganɔ́ mɔ́ mɔ́ ndé ná mákwálanɛnɔ́ wáse.” Ndé ɓá sí ta ɓá sɔŋtánɛ́ ná a makwálánɛ́ ndé ɓaɓɔ́ ónyólá tetɛ́. Yesu mɔ́ na ɓaɓɔ́ ná, “Lo májondɛlɛ tɛ́ mú ná moto, ɗeŋgɛ lo membá ná mbánú, na ná na sí maɓolá tɔ lambo na mbámɛ́nɛ́, na matɔpɔ́ ndé kapóndá tetɛ́ á máliɛnɔ́ mbá. Núnú lómbá e na mbá, a sí mesɛ́lɛ́ mbá musɔ́lɔ́kí, eɓánjá na maɓolá njé é ɗɔlísán mɔ́ póndá yɛ́sɛ̄.” A kwálinɔ́ ɓé mbyala na jǐta ɓá dúɓɛ́ mɔ́. Na Yesu á kwálánɛ́ ɓona Yuda ɓá dúɓɛ́ mɔ́ ná, “Lo jɛ́ tɛ́ ó eya lâm kɛ́ le ɓókwedi ɓám na mbálɛ. Lo mɛndɛ́ bíya mbálɛ ndé mbálɛ e mɛndɛ́ timbisɛ binyɔ́ wunja.” Na ɓaɓɔ́ ɓá timbísɛ́lɛ́ mɔ́ ná, Bisɔ́je ndé mbota Abrahamu. Di sí ta bakom ɓá moto tǒm. Nɛ́nī ó makwálanɔ́ ná lo mɛndɛ́ timba wonja e? Na Yesu a la ɓɛ́ ɓaɓɔ́ ná: Iwíyɛ́ iwíyɛ́ na malangwea binyɔ́ náh tɔ̀njá nú máɓolɛɛ́ ɓoɓé e ndé mukom á ɓoɓé. Mukom a sí majǎ ó ndáɓo póndá yɛ́sɛ̄, múna ndé a májɛ̌ ótên póndá yɛ́sɛ̄. Ndé múna a timbísɛ tɛ́ binyɔ́ wonja kɛ́ lo maɓɛ́ wonja na mbálɛ. Na bí náh le ndé mbota Abraham ndé lo mapúlísɛ́ ó bwámbá, ebanjá eyalámu e sí makoká ó téte na nyǔ. Na matɔpɔ́ njé nɛ́nɛ́nɔ́ tetɛ́, binyɔ́ lo maɓolá ndé njé ló seŋgánɔ́ sáŋgó ányू. Na ɓaɓɔ́ ɓá la ɓɛ́ ɓá kwálánɛ́ mɔ́ ná: “Abraham ndé e sáŋgó ásu.” Na Yesu á timbísɛ́lɛ́ ɓaɓɔ́ ná: “Lo ɓɛ́ tɛ́ ɓána ɓá Abraham kɛ́ lo maɓolá ɓeɓoló ɓá Abraham. Ndé lo mapúlísɛ́ ó bwámbá, moto nú kwálánú binyɔ́ mbálɛ, nyéná ná seŋgánɔ́ lóba. Abraham a sí ta á ɓolá níka, binyɔ́ lo maɓolá ndé ɓeɓoló ɓá sáŋgó ányू.” Na ɓaɓɔ́ ɓá kwálánɛ́ mɔ́ ná: “Bisɔ́ di síábɛ ó musonje, di ɓɛ̂n ndé sáŋgó pɔ́ lóba.” Na Yesu á timbísɛ́lɛ́ ɓaɓɔ́ ná: “Lóba a ɓɛ́ tɛ́ sáŋgó ányú kɛ́ lo wusá tɔ́ndɔ mbá. Ebanjá mbá na wú ndé na lóba ndé ná pɔínɔ̄. Na sí pɔi na mbá mɛ́nɛ́ mɔ́ ndé a ló mbá. Njé ló sí másɔ́ŋtanɛnɔ́ ɓwambo bwámě? Ebanjá lo sí mawɛlɛ́ seŋga byala ɓám. Binyɔ́ lo ɓɛ̂n ndé Satan ka sáŋgó. Bepúledi ɓá sáŋgó ányू pɛ́ ndé ló mápúlanɔ́ lóndisɛ. Mɔ́ a tá ndé moto e bwân nátɛna ó ɓebotédí, a sí tɛ́mɛdi ó mbálɛ, ebanjá mbálɛ e tití ó mbóa áō. A matɔpɔ́ tɛ́ lobaŋgo kɛ́ a matɔpɔ́ ndé lambo láō, ebanjá e ndé nyá lobaŋgo na sáŋgó á lobaŋgo. Ndé ónyólá na mbá na matɔpɔ́ mbálɛ ló sí dúɓɛ mbá. Njá nyányú nú máɗomɛlɛɛ́ mbá ónyólá tɔ ɓoɓé ɓɔ̌ e, ndé na matɔpɔ́ tɛ́ mbálɛ, njé sɔ́ ló sí madúɓɛnɔ́ mbá e? Núnú wú na lóba a maseŋgá byala ɓá lóba. Ónyólá níka ndé binyɔ́ ló sí máseŋganɔ́ ebanjá lo sí wú na lóba.” Na ɓona Yuda ɓá la ɓɛ́ mɔ́ ná: “Di sí tɛ́ŋgɛn kɛ́ di makwálá ná wendɛ́ moto a Samaria. O ɓɛ̂n pɛ́ na mudí mwá ɓoɓé.” Na Yesu á timbísɛ́lɛ́ ná: “Na sí ɓɛ̂n mudí mwá ɓoɓé, na maɓolá ndé tetɛ́ edúɓé ndé binyɔ́ lo mayaŋá mbá. Na sí mapúliá mbá mɛ́nɛ́ edúɓé, mɔ̌ e nú mápúliɛ́ mbá mɔ́ na nú mákáisɛɛ́. Iwíyɛ́ iwíyɛ́ na maláŋgwea binyɔ́ náh yétɛ ná moto a manɛŋgɛ́ eyalámu, a sí mɛndɛ́ jɛ́nɛ kwédí tǒm.” Na ɓona Yuda ɓá kwálánɛ́ mɔ́ ná: Di sɔí sɔ́ tatánu ná o ɓɛ̂n mudí mwá ɓoɓé. Abraham a wédi na ɓatɔpedi ɓá mudí pɛ́ ndé wǎ ná. Yétɛ ná moto a manɛŋgɛ́ eyalámu, a sí mɛndɛ́ jɛ́nɛ kwédí tǒm. Wǎ o búki sáŋgó ásû Abraham nú wédí e? Ɓatɔpedi ɓá mudí pɛ́ ɓá wédi. O matimbísɛ́ ndé wa mɛ́nɛ́ njá e? Na Yesu á la ɓɛ́ ná: “Yétɛ ná na masésɛɛ́ kɛ́ já sésɛɛ́ lâmu dí tití tɔ lambo. Tetɛ́ e nú másésɛɛ́ mbá, nyéná ló makwálanɔ́ ná e lóba lányu, binyɔ́ lo sí bí mɔ́, ndé mbá na bí mɔ́. Na kwáli tɛ́ ná na sí bí mɔ́, kɛ mbá pɛ́ ne ndé nyá lobaŋgo ka binyɔ́. Ndé na bí mɔ́, na manɛŋgɛ́ pɛ́ eyala áō. Sáŋgó ányú Abraham a tá á sombísɛ́ ná a mɛndɛ́ jɛ́nɛ búnyá ɓâm, ndé ɛ̂n mɔ́ a ɓó pɛ́ munyɛŋgɛ.” Na ɓona Yuda ɓá timbísɛ́lɛ́ mɔ́ ná: “Wǎ o sí pɔí tɔ mwatânu mwámbu ndé wɛ́nɛ́ Abraham e?” Na Yesu á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná: “Iwíyɛ́ iwíyɛ́ na maláŋgwea binyɔ́ náh óbíá ná Abraham a maɓɛ́ kɛ́ mbá nne.” Na ɓaɓɔ́ ɓá nɔŋgɔ́ maɗále ó jaŋgwa mɔ́. Na Yesu á wutamɛ, a busa ó tempɛl. Yoane bepasi dibuá. Ndé ó tómba láō, Na mɔ́ ɛ́nɛ́ moto mɔɔ́ núyábɛ́ ndímá, na bokwedi ɓáō búwɛ́lɛ́ mɔ́ ná: “Arabi, njá a ɓolí ɓoɓé? Nun mɔ́ mɛ́nɛ́, ŋga sáŋgó na nyaŋgó, ndé á yábɛ́nɔ̄ ndímá e?” Na Yesu a la ɓɛ́ ná: “Tɔ nun a sí ɓoli ɓoɓé, tɔ sáŋgó na nyaŋgó, ndé ná ɓeɓoló ɓá lóba ɓé bísa ɓɛ mɔ́. Náŋgamɛn ɓola ɓeɓoló ɓá núnú lómbá e tum mwésé mú diánɔ. Bulú bó mɛndɛ́ pɔ́, bwé ná ótên moto a tití ná a ɓolá eɓoló, ka ná nínɔ̄ ó wásē, ne mwɛ̌nɛ̌n má wásē.” A kwálinɔ́ níka, na mɔ́ á tɔ́ malɔ́di ó wásē. A puŋgwánɛ́ malɔ́di mutámá, ɔ́kísɛ́ mísɔ má nú moto a ndímá mú mutámá. A kwálánɛ́ mɔ́ ná: “A lá jówɛ ó ebuda Siloam.” Níka nyɛ ndé ná lóma ɓɛ. Na mɔ́ a la, ówɛ, á wá na mísɔ má mɛ́nɛ́, na ɓato ɓá tete na mbóa, na ɓá ɓá tá ɓɛ́nɛ́ mɔ́ ŋgeda ɓosó ka mwakpedi, ɓá kwálá ná: “Se tɔ nun ndé a tá a ja ó jakwa é?” Ɗoŋgo ɓá ná: “Ee, mɔ́ nu.” Ɓánɛ́ pɛ́ ná: “Kɛ́m, a wá ndé mɔ́.” Na mɔ́ mɛ́nɛ́ á kwála ná: “Mba mɛ́nɛ́ nun.” Na ɓaɓɔ́ ɓúwɛ́lɛ́ mɔ́ ná: Nɛ́nī mísɔ mɔ́ŋgɔ̄ má telam nɔ́ e? Na mɔ́ á la ɓɛ́ ná: “Moto nú ɓélá ɓɛ́ ná Yesu ndé a puŋgó mutámá ɔ́kísɛ́ mɔ́ mísɔ mám, a kwálánɛ́ mbá ná, a lá jówɛ ó ebúdá Siloam ndé ná a lónɔ̄ nówɛ́nɔ̄ na mbá ná timbá jɛ́nɛ́.” Na ɓaɓɔ́ ɓá kwálánɛ́ mɔ́ ná: “E wɛ́ e!” Na mɔ́ á la ɓɛ́ ná: “Na síbi.” Na ɓaɓɔ́ ɓá alánɛ́ núnú tá ndímá ó mbóa ɓato ɓá Farisai, ndé ó búnyá ɓwá wumsɛ ndé Yesu á puŋgónɔ̄ mutámá, á télɛ́nɔ̄ mɔ́ mísɔ. Na Farisai pɛ́ búwɛ́lɛ́ mɔ́ nɛ́nī á timbínɔ́ jɛ́nɛ. Na mɔ́ á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná: “A wɛ́lɛ́ ndé mbá mutámá ó mísɔ nówɛ́nɔ̄ ndé nɛ̂nɔ́?” Na ɗoŋgo lá Farisai ɓá kwálá ná: “Nú moto a sí wú na lóba, eɓanjá a sí manɛŋgɛ́ búnyá bwá wumsɛ.” Ɓápɛ́pɛ́ pɛ́ ɓá ná: “Nɛ́nī moto a ɓoɓé é nɔ́ ná a ɓolá yîŋka byembanɛ e?” Ndé jaɓanɛɛ́ dí tá ó tete na bú. Na ɓaɓɔ́ ɓúwɛ́lɛ́ pɛ́tɛ́ nú moto a ndímá ná: “O makwála ná njé ónyólá áō ka ná télɛ́nɔ̄ wa mísɔ é?” Na mɔ́ á kwálá ná: “E ndé mutɔpeda mú dí.” Ndé ɓona Yuda ɓá sí ta ɓá dúɓɛ́ ná nú moto a tá ndímá, ndé a timbí jɛ́nɛ. Nátɛɛ ɓá ɓélɛ́ sáŋgó na nyaŋgó á núnú timbí jɛ́nɛ, búwɛ́lɛ́ ɓaɓɔ́ ná: “Múna nyǔ nun ló makpálanɔ́ ná a yábɛ́ ndímá e? Nɛ́nī á nɛ́nɛnɔ́ tatán e?” Na sáŋgó na nyaŋgó ɓá la ɓɛ́ ná: Di bí ná mú ná sú nun na ná a yábɛ́ ndímá. Ndé di sí bí, nɛ́nī á nɛ́nɛnɔ́ tatân. Ŋgandjá nú télɛ́ mɔ́ mísɔ di sí bí, úwɛ́lɛ́ mɔ́ mɛ́nɛ́. A mákoka á tɔpe e nyólo.” Sáŋgó na nyaŋgó ɓá tá ndé ɓá kwála níka, eɓánjá ɓá tá ɓá ɓwá ɓona Yuda ɓɔ́ŋgɔ́. Ónyólá na ɓona Yuda ɓá tá ɓá ɗomsɛ́ ná moto a púsɛ́lɛ tɛ́ ná Yesu e ndé Kristo, a mabúsisá ɓɛ́ ó ndáɓo á ndoŋga mɛ́. Ónyólá níka ndé sáŋgó na nyaŋgó ɓá kwálinɔ́ ná a mákoka, úwɛ́lɛ́ mɔ́ mɛ́nɛ́. Na ɓaɓɔ́ ɓá ɓélɛ́ pɛ́tɛ́ nú moto nú tá ndímá ŋgedi ní pɛ́pɛ̄. Ɓá kwálánɛ́ mɔ́ ná: “Bola lóba e dúɓé, dibi na nú moto e ndé moto a ɓoɓé.” Na mɔ́ á la ɓɛ́ ná: “Ŋga e moto a ɓoɓé, na síbi, na bí ndé dîn diwɔ́ ná na tá ndímá, ndé tatân na mɛ̌nɛ́.” Na ɓaɓɔ́ ɓúwɛ́lɛ́ mɔ́ ná: “Ɔ́, a ɓolédi ndé wa nɛ́ e? Nɛ́nī á télɛ́nɔ̄ wa mísɔ é?” Na mɔ́ á la ɓɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Na máláŋgwea binyɔ́ ndé lo sí sengi, njé lo mápúlanɔ́ pɛ́ tɛ́ seŋga e, binyɔ́ pɛ́ lo mapúlá timba ɓókwedi ɓáō e.” Na ɓaɓɔ́ ɓá lóá mɔ́, ɓá kwálá ná, “Wa ndé e wee mǒkweda awo, bisɔ́ di e ndé ɓókwedi ɓá Móse. Bisɔ́ di bí na lóba a tá a kwalisanɛ́ Móse, nde di sí bí wɛ́ni nú a wúnɔ.” Na nú moto á timbísɛ́lɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Nînka nye manyáká ná binyɔ́ lo sí bí wɛ́ni á wúnɔ́ ndé a télɛ́ mbá mísɔ. Di bí ndé ná lóba a sí maseŋgánɛ́ ɓá ɓoɓé. Nde moto a mabwá tɛ́ lóba bɔ́ŋgɔ́, á ɓolá pɛ́ jêmia láō mɔ́ ndé á maseŋganɛnɔ́ nátɛna kwáŋ-kwáŋ é sí seŋgáɓɛ́ ná moto a télɛ́ mísɔ má mɔɔ́ núyábɛ́ ndímá. Nún a sí wá tɛ́ na lóba, kɛ́ a sí wusa wɛlɛ ɓola tɔ lambo.” Na ɓaɓɔ́ ɓá la ɓɛ́, ɓá kwálánɛ́ mɔ́ ná, “Oyábɛ́ pɔndé ó ɓoɓé mususu mususu, nde o mapúlá ndé léa bisɔ́ e?” Na ɓaɓɔ́ ɓá tsyómɛ́lɛ́ mɔ́ ó ebóko, ndé Yesu a tá a seŋgá ná ɓá tsyómɛ́lɛ mɔ́ ó ebóko, á doŋgámɛ́nɔ́ mɔ́, na mɔ́ úwɛ́lɛ́ mɔ́ ná, Odúɓɛ́ mú ná lóba e. Na mɔ́ á timbísɛ́lɛ́ ná, “Asáŋgó e ndé njá ná ná dúbɛ mɔ́ e?” Na Yesu á la ɓɛ́ mɔ́ ná, O májɛ́nɛ mɔ́, nú nú makwálisanɛɛ́ wá mɔ́ nú. Na mɔ́ á kwálá ná, “Asáŋgó na dúbɛ́.” Na mɔ́ á núŋgámɛ́ wásē ó ɓosó ɓáō. Yesu mɔ́ ná, Na pɔ́í ókaísɛ muká ó nínú wásé, na ɓá ɓená ɓá sí mɛ́nɛ́ ɓɛ́nɛ́, ɓápɛ́ ɓéná ɓá mɛ́nɛ́ ɓá kɔ́ndima. Ndé Farisai ɓéná ɓá tá na mɔ́ ɓá seŋgínɔ́ níka, na ɓaɓɔ́ ɓúwɛ́lɛ́ mɔ́ ná, “Bisɔ́ pɛ́ je ndímá e!” Na Yesu á la ɓɛ́ ɓaɓɔ́ ná, Lobɛ́ tɛ́ ndímá kɛ́ lo sí wusa ɓɛ́nɛ ɓoɓé. Nde Tatan lo makwálá ná di mɛ̌nɛ́, ɓoɓé ɓá nyú ɓó matiŋgamɛ. Yoane ɗóm lá ɓepasi. Iwíyɛ́ iwíyɛ́ na maláŋgwea binyɔ́ náh: Nú nú sí míŋgeyɛ́ lá jɔmbɛ ó kɔ́tá míɗɔŋgi, ndé á landá ndé lá wúma ípɛ́pɛ́ mɔ́ e ndé mwǐɓedi na moto ebwân. Ndé nú nú míŋgeyɛ́ lá jɔmbɛ e ndé mutáte da míɗɔŋgi. Mɔ́ ndé mutátɛ́ jɔmbɛ á matɛ́lɛɛnɔ́, míɗɔŋgi pɛ́ mí maseŋgá dói láō. A mabélɛ́ míɗɔŋgi máō na mína, a busisɛ mɔ́. Ndé a búsísɛ tɛ́ míɗɔŋgi máō, a matɛ́mɛ́ mɔ́ ó ɓosó na míɗɔŋgi mí kumwá bupɛ mɔ́, eɓánjá mí bí dói láō. Mí sí mabupɛ́ mwɛ ná moto, mí manyá ndé mɔ́ mǐlá, eɓánjá mí sí bí dói lá ɓɛ̌n. Yesu a tɛ́sɛ́yɛ ɓaɓɔ́ yéne díŋgɛ-díŋgɛ, ndé ɓá sí ta ɓá sɔŋtɛ́nɛ́ njé á tánɔ́ á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́. Na Yesu á kwálánɛ́ pɛ́tɛ́ ɓaɓɔ́ ná, Iwíyɛ́ iwíyɛ́ na maláŋgwea binyɔ́ náh: Mba ndé ne jɔmbɛ lá míɗɔŋgi. Ɓɛ́sɛ̄ ɓéná ɓá sɛ́lɛ́ mbá ó ɓosó ɓé ndé bǐɓedi na ɓato ɓá ebwân. Míɗɔŋgi mí sí ta mí seŋgánɛ́ ɓaɓɔ́. Mba ndé ne jɔmbɛ. Yé tɛ́ ná moto íŋgédi toŋgoya na mbá, a mɛndɛ́ joŋgisa ɓɛ, a mɛndɛ́ jiŋgea na búsa á sɔɔ́ wúma ɓeɗédi. Mwǐɓedi a mapɔndɛ́ ó jǐɓa na ó ɓwá na ó nyamsɛ. Mbá na pɔ́í ná mí ɓɛ́nɛ loŋgɛ́ ná mí ɓɛ́nɛ mɔ́ njoasoa. Mba ndé ne mutáte da bwâm, mutáte da bwâm a maɓolá loŋgɛ́ láō ónyólá míɗɔŋgi. Núnúkakáɓɛ́ nútítí mutátedi, nyéná sé tɔ mɔ́ ndé a ɓɛ́n míɗɔŋgi. Ɛ́ntɛ́ ná njɔ̌ e maya, a mesɛ́lɛ́ míɗɔŋgi, á nyá mǐlá, na njɔ̌ é putíá míɗɔŋgi, é pambilanɛ mɔ́. Eɓánjá a kakáɓɛ ndé a sí mombwéá ónyólá míɗɔŋgi. Mbande ndé mu táteda bwâm na bí míɗɔŋgi mám, míɗɔŋgi mám pɛ́ mí bí mbá. Ka ná tetɛ́ á bínɔ́ mbá, mbá pɛ́ ná bí á tetɛ́. Na mabolá longɛ lâm ónyólá míɗɔŋgi. Na ɓɛ̂n míɗɔŋgi mípɛ́pɛ̄ méná mí tití má díni diɓemba. Na áŋga mɛ́n pɛ́ wána mɔ́, mí mɛndɛ́ seŋga dói lâm, ndé diɓembá dí mɛndɛ́ ndé ɓɛ́ diwɔ́ mu táte dipɛ́ mɔɔ́. Ónyólá níka ndé tetɛ́ á tɔ́ndinɔ́ mbá, e ɓánjá na mabolá longɛ lâm ná na manɔŋgɔ́ pɛ́tɛ́ mɔ́. Tɔ moto a sí manɔŋgɔ́nɛ́ mbá mɔ́, mbá mɛ́nɛ́ ndé ná mabolɛɛ́ mɔ́. Na ɓɛ̂n ŋgínya ó ɓola mɔ́, na ɓɛ̂n pɛ́ ŋgínya ó nɔŋgɔ mɔ́. Ɓên byanédí ndé nákusánɔ tetɛ́. Jabanɛ di ta pɛ́tɛ́ di timbá ɓɛ́ ó tete na bona Yuda ónyólá ɓên byala. Jǐta lábu ɓá tá ɓá kwála ná, “A ɓɛ̂n mudí mwá ɓoɓé, a mabwá njo, jɛ́ ló maseŋganɛnɔ́ mɔ́ e!” Ɓánɛ́ pɛ́ ɓa ná, “Ɓên byala ɓé tití ɓá moto nú ɓɛ́n mudí má ɓoɓé. Mudí má ɓoɓé mwé ná mú télɛ́ ɓá ndímá mísɔ é?” Ndé búnyá ɓá jɔŋgɛlɛ látélɛ lá tempɛl ó Yerusalɛm ɓó tá, e tándé pondé pupa. Yesu a tá a ɗaŋgwá ó tempɛl ó dibɛ pɛ́ lá Salomon. Na bona Yuda ɓá díŋgɛ́lɛ́ mɔ́, ɓá kwálánɛ́ mɔ́ ná, “Na tena njǐke tum ó mwá ɓwánɔ́ bisɔ́ na penda e! Yé tena we ndé Kristo, langela bisɔ́ níka ná bwě.” Na Yesu a labɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Na máláŋgwea binyɔ́ ndé lo sí dúɓɛ. Ɓeɓoló ná mabolanɔ́ ó dina lá tetɛ́, ɓé mabolá mbóŋ ónyólám. Ndé binyɔ́ lo sí dúɓɛ, e ɓánjá lo tití míɗɔŋgi mám. Míɗɔŋgi mám mí maseŋgá dói lâm, na bí mɔ́ mí mabu pɛ́ mbá. Na mabolá mɔ́ longɛ lá bwíndea mí sí mɛndɛ́ wɔ́ tóm, tɔ moto a sí mɛndɛ́ sua mɔ́ ó día lâm. Tetɛ́ nú ɓolí mbá mɔ́ a búki ɓɛ́sɛ̄, tɔ moto a tití ná á suá mɔ́ ó día lá tetɛ́. Bisɔ́ na tetɛ́ jendé mɔɔ́.” Na bona Yuda ɓá nɔŋgɔ́ pɛ́tɛ́ maɗále ó jaŋgwa mɔ́. Na Yesu úwɛlɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Na máléɛlɛ binyɔ́ jǐta lá ɓeɓoló ɓá ɓwǎm̀ ɓé ná ɓé wúna tetɛ́. Ónyólá jǐka mɔ́ ló máŋgwanɔ́ mbá maɗále é?” Na bona Yuda ɓá labɛ́ mɔ́ ná, “Di sí maŋgwa wá maɗále ónyólá eɓoló á bwǎm̀, ndé ónyólá diɓena, e ɓánjá we ndé moto, ndé otimbísɛ wa mɛ́nɛ́ lóɓa.” Na Yesu a timbísɛ́lɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “É sí tila ɓɛ ó mbéndá nyú ná, na kwáli ná binyɔ́ le malóɓa é, yé tɛ́ ná a ɓélɛ́ ɓá ɓé ná eyala lóɓa e pɔédinɔ́ ná malóɓa, ndé ɓetilédí ɓé tití ná ɓé wɛlɛ́ bula-ɓɛlɛ. Lo makwálánɛ́ nú nyéná tetɛ́ á sáŋgísɛnɔ́, á lómá pɛ́ mɔ́ ó wásē ná, ‘O matɔpɔ́ diɓena ónyólá ná na kwáli ná ne mú ná lóɓa é?’ Yé tɛ́ ná na sí mabolá ɓeɓoló ɓá tetɛ́, lo sí dúɓɛ mbá. Ndé yé tɛ́ ná na mabolá mɔ́, dúɓɛ́ sɔ́ ɓeɓoló tɔ lo sí dúɓɛ ndé mbá. Ná lóbíe, lémbe pɛ́ ná tetɛ́ e ótétena, mbá pɛ́ ótétena tetɛ́.» Na ɓaɓɔ́ ɓá púlá pɛ́tɛ́ putia mɔ́, na mɔ́ á búsá ɓaɓɔ́ ó mǎ. Na mɔ́ á alá pɛ́tɛ́ ó múnɛ́ múdí má Yɔrdan, ó wúma Yoanɛ á tánɔ́ á sɛ́lɛ́ dubisɛ, na mɔ́ á ja ótên. Ndé jǐta ɓá tá ɓá pɔ́ na mɔ́, ɓá kwálá ná, “Yoane a sí ɓoli tɔ eyemban. Nde mɛ́sɛ̄ Yoane á kwálinɔ́ ónyólá nú moto mé mbálɛ?” Ndé jǐta ɓá tá ɓá dúɓɛ́ mɔ́ ótên. Yoane ɗóm lá ɓepasi na ewɔ́. Moto mɔɔ́ a tá á ɓówa, Lazaro nyá Betania, mundi má Maria na múna yaŋgó Marta. E tánde nú Maria nyéná nú tá nyɔkísɛ́ Yesu jɔ̌kí, á tutá pɛ́ mɔ́ myéndé na nyɔ áō. Ndómá áō Lásaro ndé a tá a ɓówa. Ɓoná nyaŋgó ɓá bíto ɓá tá ɓá lómíá Yesu mwɛndi ná, “Asaŋgó, ombwá, nú o tɔ́ndinɔ́ a maɓówa.” Yesu a seŋgínɔ́ níka, na mɔ́ a kwala ná, Dí dibúwa dí tití lá kwédí lé ndé ónyólá e dúɓá lóba, ná múna lóba á búsisa ɓɛɛ́ ónyólá áō. Yesu a tá a tɔ́ndɔ́ Marta na múna nyaŋgó na Lázaro pɛ́. A seŋgínɔ́ ná a mabóa, na mɔ́ a ja pɛ́tɛ́ míá mí ɓá ó wá wúma átánɔ́. Ómbúsá níka, na mɔ́ á kwálánɛ́ ɓókwedi ɓáō ná, Jale pɛ́tɛ́ ó Yudéa. Na ɓókwedi ɓá timbísɛ́lɛ́ mɔ́ ná, “A Rabi, tata ndé ɓona Yuda ɓátánɔ́ ɓá púlá jaŋgwa wá maɗále. Ndé o púla pɛ́tɛ́ wala ótên é?” Na Yesu á la ɓɛ́ ná, Búnyá bó sí ɓɛ̂n ndé ɗómláŋgɛ́ŋ na íɓá e, moto a maɗaŋgwá tɛ́ ómwésé, a sí makɔɓɔ́ diɓáw, eɓánjá a mɛ́nɛ́ mwɛ̌nɛ́n mánín wásē. Nde moto a maɗaŋgwá tɛ́ ó bulú, a makɔɓɔ́ diɓáw, eɓánjá mwɛ̌nɛ́n mú tití na mɔ́. Á tɔpínɔ́ níka, na mɔ́ á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, Di kɔ́m lá sú Lázaro a kwédi iyɔ́, ndé na malá ó jumwɛlɛ mɔ́. Na ɓókwedi ɓá kwálánɛ́ mɔ́ ná, Aa sáŋgó, a kwédi tɛ́ iyɔ́ ké a mɛndɛ́ joŋga. Yesu a tá ndé a kwálá ónyólá kwédáw, ndé ɓaɓɔ́ ɓá tá ndé ɓɔ̂ŋgɛlɛ́ ná a kwáli ndé ónyólá iyɔ́ á mbálɛ. Ómbúsá níka, Yesu a láŋgwedi ɓaɓɔ́ ná bwě ná, Lázaro a wédi. Ndé ónyólá nyú na mabwá munyɛŋgɛ ná na sí ta ótên ná binyɔ́ló dúɓɛ, ndé binyɔ́ tɔ́ jâle na mɔ́. Na Tomas nú ɓélá ɓɛ́ ná nyáma wásā, a kwálánɛ́ ɓánɛ́ ɓókwedi ná, Bisɔ́ pɛ́ jâle ná dí wó mwembá na mɔ́. Nde Yesu á pɔínɔ̄, a ɓomâ mɔ́ á ó sɔŋgɔ míá mínɛ̌. Betania ɓá tá ɓɛɓɛ na Yerusalɛm, lambo ka dóm lá stadia na ítanu. Jǐta lá ɓona Yuda ɓá tá ɓá pɔ ómbóá Marta na Maria ó jembɛ ɓaɓɔ́ muléma ónyólá ndóm ábū. Marta á seŋgínɔ́ ná Yesu a ní yǎ, na mɔ́ á lá ó ɗoŋgamɛnɛ mɔ́ ndé Maria a tá a ja ó ndáɓo. Na Marta á kwálánɛ́ Yesu ná, A sáŋgó, o ɓétɛ́ wan ke múna nyaŋgó a masí wédi. Nde to tatan na bí ná tɔ́ jé ó masɔ́sɛmɛnɛnɔ́ lóba, lóba a maɓolá wá mɔ́. Na Yesu á kwálánɛ́ mɔ́ ná, Múna nyɔŋgɔ a mɛndɛ́ pumbwa. Na Marta á timbísɛ́lɛ́ mɔ́ ná, Na bí ná a mɛndɛ́ pumbwa ó ɓepumbwédi ó búnyá ɓó súkán. Na Yesu á kwálánɛ́ mɔ́ ná, Mbá ndé né ɓepumbwédi na loŋgɛ́, núnúdúɓɛ́ mbá a mɛndɛ́ ɓɛ́ loŋgɛ́ tɔ áwɔ́ ndé. Ndé tɔ njá nyé loŋgɛ́ ndé á dúɓɛ́ mbá, a sí mɛndɛ́ wɔ́ tóm ó dúɓɛ́ níka é. Na mɔ́ á la ɓɛ́ mɔ́ ná, A sáŋgó, na dúɓɛ́ ná wǎ wendé Kristo, muna lóba, nyáŋga mɛ́ pɔ ó wásē. Ndé á kwálinɔ́ níka, na mɔ́ á la, á ɓélɛ́ múna yaŋgó Maria ó esoka, mɔ́ ná, Muléedi a mápɔ, a maɓélɛ́ wá. Nun á seŋgínɔ́ níka, na mɔ́ á wámsɛ́ tɛ́mɛ, á lá na mɔ́. Yesu a sí ta a mápɔ ó mundi, a tá a ɓédi ó wá wúma Marta á ɗoŋgámɛ́nɔ́ mɔ́. Ndé ɓona Yuda ɓéná ɓá tá na Maria ó ndáɓo ó jembɛ mɔ́ muléma, ɓɛ́nɔ́ ná a wámsɛ tɛ́mɛ, á búsa na ɓaɓɔ́ ɓá bupɛ́ mɔ́. Ɓɔ̂ŋgɛ́lɛ́ ná a malá ndé ó sɔŋgɔ ó jeya ótên. Ndé Maria á pɔ́inɔ́ wá wúma Yesu átánɔ́, ɛ́nɔ́ mɔ́, na mɔ́ á kɔ́ mɔ́ ó myéndé, á kwálánɛ́ mɔ́ ná, A sáŋgó, o ɓétɛ́ wan ke múna nyaŋgó a masí wédi. Yesu ɛ́nɔ́ mɔ́ a meya, bona Yuda ɓá tá na mɔ́ pɛ́ ɓéya, na mɔ́ á liŋgá ó mudí máō tete na ó pɛ́ e puŋgwea. Mɔ́ ná, “Wɛ́nǐ lonɛngɛ́ nɔ mɔ́ e?” Na ɓaɓɔ́ ɓá labɛ́ mɔ́ ná, “Asaŋgó, yangi ombwa!” Na Yesu akómá mísɔdi. Na bona Yuda ɓá kwala ná, “Ombwa tɛ́ nɛ́nī a tánɔ a tɔndɔ mɔ́ e?” Na ɗoŋgo lábu ɓá ná, “Mɔ́ nú télɛ́ moto a ndímá mísɔ, ɛmbɛ́lɛ ɓola ná nún a sí wɔ́ e.” Na Yesu á liŋgá pɛ́tɛ́ ó tete náō, á lá ó sɔŋgɔ. Ndé e tá ndé mulómbá. Ɗále pɛ́ dí tá ó muna máō. Na Yesu á kwála ná, “Binyɔ́ sumwá ɗále.” Na Marta, múná nyaŋgɔ á mudímo, á kwálánɛ́ mɔ́ ná, “Asáŋgó, a ní numbá, eɓánjá yámí á mínɛ́ é.” Na Yesu á timbísɛ́lɛ́ mɔ́ ná, “Na sí kwálan wá ná o dúɓɛ́ tɛ́ o mɛndɛ́ jɛ́nɛ edúbɛ́ á lóba é.” Na ɓaɓɔ́ ɓá sumwá ɗále. Na Yesu á mamá mísɔ ómɔ́ny, mɔ́ ná, “Até, na somu wá ná o seŋgán mbá, na bíná o maseŋgánɛ́ mbá póndá yɛ́sɛ̄, ndé na kwáli ndé níka ónyólá dimuti dí tɛ́m ówan ná ɓá dúɓɛ ná wá ndé o lómbá.” Á tɔpínɔ́ níka, na mɔ́ á ɓélɛ́ na dói lá mɔ́ny ná, “A Lázaro, búsá!” Na mudímo á búsá na myéndé, na maáɓená ɓá kákáɓɛ́ na maɓato, na bosó ɓó kákáɓɛ́ na wáŋgisi. Na Yesu á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Wúnja mɔ́ e sɛ́lɛ́ mɔ́ áale.” Jǐta lá bona Yuda ɓéná ɓá tá ɓá pɔ ó mbóa Maria, ɓɛ̂nɔ́ njé Yesu á ɓolínɔ̄, na ɓaɓɔ́ ɓá dúɓɛ́ mɔ́. Nde ɗoŋgo lábu ɓá tá ɓá lá ó mbóa Farisai, ɓá laŋgwea ɓaɓɔ́ njé Yesu á ɓolínɔ̄. Na prisi índɛ́nɛ na Farisai ɓá kɔtɛ́lɛ́ mwembá má bakaisedi ɓá ndɛ́nɛ, ɓá ná, Di maɓolíánɛ́ e, nú moto a maɓolá jǐta lá byemban. Di e sɛ́lɛ tɛ́ mɔ́ níka kɛ ɓɛ́sɛ̄ ɓá mɛndɛ́ dúɓɛ mɔ́. Nde bato ɓá Roma ɓá mɛndɛ́ pɔ ɓá nɔŋgɔnɛ́ bisɔ́ wúma sú na bato ɓásu.” Na mɔ́ nyábu, Kaifa, nú tá prisi níndɛ́nɛ ó múmbú mɛ́nɛ́, á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Lo sí bí tɔ lambo, lo sí matukiá ná ye bínyɔ́ bwâm, moto mɔ́ áwɔ́ ó nyéle kombo, búka ná túmbá lɛ́sɛ dí mabúmba.” A sí kwáli níka na mɔ́ mɛ́nɛ́. Ndé kaná á tánɔ́ prisi níndɛ́nɛ ó múmbú mɛ́nɛ́, a tɔpí ndé ɓediŋgɛ ná Yesu a tá áŋgámɛ́ wɔ́ ó nyólé kombo. Ndé sé tɔ ó nyólé kombo mɔ́ mɛ́nɛ́, ndé ná á kɔtɛlɛ pɛ́ ɓána ɓá lóba, ɓéná ɓá chamán ó timba lambo diwɔ́. Ɓotea ɓó búnyá ndé ɓá wekínɔ́ mwano ó ɓwá mɔ́. Yesu a sí ta pɛ́ á ɗaŋgwá ó pôma ó tete na bona Yuda, ndé a tá á sumwɛ́ ótên. A lá ó epasa wúma é tá ɓɛɓɛ na eyáŋ, ó mundi mú ɓéláɓɛ́ ná Efrayim, ótên ndé á jɛ́inɔ́ na ɓókwedi ɓáō. Ndé pasa nyá bona Yuda e tá ɓɛɓɛ. Jǐta lá ɓato ɓá é pasi ɓá tá ɓondíá ó Yerusalɛm ó bíá ná pasa e mapɔ, ó sáŋgisɛ ɓaɓɔ́ mɛ́nɛ́. Ndé ɓá tá ɓá púlisɛ́ Yesu, ɓá tɛ́mɛ́ ó tɛ́mpɛl búanɛlɛ́ ná, “Lo mɔŋgɛlɛ ná njé e? A sí mɛndɛ́ pɔ ó búnyá bóndɛ́nɛ é?” Ndé prisi índɛ́nɛ na Farisai ɓá tá ɓá ɓolɛ́ ɗôy ná moto a bí tɛ́ wúma énɔ́, á láŋgwe, ná ɓá puteye mɔ́. Yoane ɗóm lá bepasi na ɓé ɓá. Nde míá mutóbá ó ɓosó ɓá pasa, Yesu a tá a pɔ ó Betania, wúma Lásaro nyéná Yesu á pumbwɛlɛnɔ́ ó kwédí á tánɔ̄. Ndé ɓá tá bí pɛ́lɛ́ mɔ́ ɗá ótên. Marta a tá a ɓolíá ɓaɓɔ́. Lasaro pɛ́ a tá mɔ̌ nyá ɓá ɓá tá ɓá ja ó téɓedi mwembá na mɔ́. Ndé Maria a tá a nɔŋgɔ́ mbeŋglan má jɔ̌kí lá nardo lá níti lá musúsedi múndɛ́nɛ, ɔ́kísɛ́ mɔ́ myéndé má Yesu, á tutá pɛ́ mɔ́ myéndé na nyɔ áō. Ndé ndáɓo e tɛ́ e lóndá na enumba dí jɔ́kí. Na Yuda Iskariɔt, mú ná Simɔn, mɔ̌ nyá ɓokwédi ɓáō, nú mɛ́ndɛ́ jandisɛ mɔ́, á kwálá ná, “Ónyólá njé ɓá sándisɛnɔ́ díjɔ̌kí ónyólá ɓebúya ɓá denário ɓé lálo, ɓá ɓolá mɔ́ ɓatúedi é?” A sí kwáli níka ónyólá ná a tá a takíá ɓatúedi, ndé ónyólá ná a tá ndé moto a jiba. Mɔ́ pɛ́ ndé a tá a léá mukuta má mɔní, a nɔŋgɔ njé e mawɛ́lɛ ɓɛ̌ ótên. Na Yesu a kwálá ná, “Esɛlɛ nú moto a nɛŋgɛ́ ndé dîn jɔ̌kí ónyólá búnyá ɓá pula ɓɛ lâm. Eɓánjá ɓatúedi ɓé na binyɔ́ póndá yɛ́sɛ̄, ndé mbá na tití na binyɔ́ póndá yɛ́sɛ̄.” Ndé dimuti lá ɓona Yuda díndɛ́nɛ dí seŋgínɔ́ ná e ótên, na ɓaɓɔ́ ɓá pɔ. Sé tɔ ónyólá Yesu mɔ́mɛ́nɛ́, ndé ná ɓɛ́nɛ pɛ́ Lasaro á pumbwɛ́lɛnɔ́ ó kwédí. Ndé prisi índɛ́nɛ í tá í weká mwano ná ɓá ɓwé pɛ́ Lasaro eɓánjá ónyólá ndé jǐta lá ɓona Yuda ɓá súmwɛ́nɔ́, ɓá dúɓɛ́ Yesu. Ó ɓónɛ́ ɓá kíɛlɛ, dimuti díndɛ́nɛ léná dí tá dí pɔ ó búnyá bóndɛ́nɛ, dí seŋgínɔ́ ná Yesu a mayǎ ó Yerusalɛm. Na ɓaɓɔ́ ɓá nɔŋgɔ́ byɛŋgɛ, ɓá búsá ó ɗoŋgamɛnɛ mɔ́, ɓá tɛ́ ná, “Osana! Ɓona na nunu mapɔ̌ ó dina lá sáŋgó, Kiŋ á Israɛl!” Nde Yesu a tá a sɔ̌ so na Esɛl, na mɔ́ á ja ótên, ka ná é tilá ɓɛnɔ́ ná, “O sí ɓwá ɓɔ́ŋgɔ́, á ŋgɔ́ na Síon, Ombwâ, Kiŋ á ŋgɔ́ e maya, E jaai ómɔ́ nyá mú ná Esɛl.” Nde ɓókwedi ɓáō ɓá sí ta ɓá wámsɛ́ sɔ̂ŋtanɛ níka. Nde nípóndá Yesu á búsí sáɓɛnɔ́ na edúɓé, na ɓaɓɔ́ ɓá timbá jɔŋgɛlɛ ná níka e tá e tilá ɓɛ́ ónyólá áō, ɓá ɓolédi pɛ́ mɔ́ mɔ́. Dimuti léná dí tá na mɔ́ nípóndá á ɓélɛ́nɔ́ Lasaro ó sɔŋgɔ, á pumbwɛ́lɛ́ pɛ́ mɔ́, dí tá dí ɓolá mbóŋ. Ónyólá níka ndé dimuti dí tánɔ̄ jâlá ó ɗoŋgamɛnɛ mɔ́, eɓánjá ɓá tá ɓá seŋgá ná a ɓolí yen eyemban. Ndé Farisai ɓá tá ɓá kwálisanɛɛ́ ná, “Lomɛ́nɛ́, lo tití ná lo toŋgwɛ́lɛ́ tɔ lambo, Ombwâ, wásē e mabu pɛ́ ndé mɔ́.” Ɗoŋgo lá ɓato ɓá Grikia ɓá tá ó téte na ɓá ɓéná ɓá tá ɓondíá ó jówɛ ó búnyá bóndɛ́nɛ. Na ɓaɓɔ́ ɓá pɔ na Filipo nyá Besaida ó Galiléa, ɓá sɔ́sɔ́ mɛ́yɛ́ mɔ́ ná, “A sáŋgó, di mapúlá jɛ́nɛ Yesu.” Ndé Filipo a tá ala, á láŋgwíá Andréa, na Andréa na Filipo pɛ́ ɓá láŋgwíá Yesu. Na Yesu á timbísɛ́lɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Póndá e mápɔ, nyéná múna moto á mabúsisa ɓɛnɔ́ na edúɓé. Iwíyɛ́ iwíyɛ́ na maláŋgwíá binyɔ́ ná dí sɔ́ lá mbasi dí kwédí ó minyáŋgádú, dí sí wédi tɛ́ dí majǎ ndé musɔlɔkí. Ndé dí wédi tɛ́ dí mayá ɓepumá jǐta. Núnú tɔ́ndi loŋgɛ́ láō a mɛndɛ́ ɓɔ́lɔnɛ mɔ́. Nde nú nú síŋgɛ́ loŋgɛ́ láō, ónîn wásé a mɛndɛ́ kómbɛ mɔ́ ónyólá loŋgɛ́ lá bwindea. Moto a maɓoliá tɛ́ mbá, á bupɛ mbá. Ó wúma mbá nénɔ́, ótên ndé muɓoleda mpɛ́ á mɛ́ndɛnɔ́ ɓɛ̌. Moto a maɓoliá tɛ́ mbá, tetɛ́ a mɛndɛ́ ɓola mɔ́ edúɓé. Tatan muléma mám mú puŋgwédi, na makwálá sɔ́ ná njé? A te, sungá mbá ónyólá nîn póndá, ndé ónyólá nîn póndá mɛ́nɛ́ ndé ná pɔínɔ̄. A te, busisɛ dí ná lɔ́ŋgɔ̄. Na doi dí wá ómɔ́ny ná, Na tá na busisɛ mɔ́, ndé na mɛndɛ́ pɛ́tɛ́ búsisɛ mɔ́. Ndé dimuti léná dí tá dí tɛ́mɛ wá. Di seŋgí nɔ́ níka na mɔ́ di kwala ná. Ngáda lóba ndé e tɔpí. Ɓánɛ́ pɛ́ ná, «Aŋgɛl ndé e kwálisan mɔ́.» Na Yesu a labɛ́ ná, Di ndói dí sí wu ónyólám ndé ónyólá nyǔ. Tata ndé mukámánîn wásē é mwénɔ́. Tata ndé mwanedanîn wásē á māpimbabɛnɔ́ wónɛ́. Ndé mbá nundáɓɛ́ lɛ tɛ́ lá wásē, na mɛndɛ́ duta ɓɛ́sɛ̄ na mbá.» Akwáli ndé níka ó léɛ njíka nyay a kwédí á mɛ́ndɛnɔ́ wɔ́. Na dimuti dí timbísɛ́lɛ́ mɔ́ ná, Bisɔ́ diseŋgí ó mbéndá ná Kristo a majá ɓeɓé ɓɛ́sɛ̄. Nɛ́ nísɔ́ wá ó makwálanɔ́ ná mú ná moto a ŋgámɛ́n njondabɛlɛ é, njá e nú mú ná moto é. Na Yesu a kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, Mwɛ́nɛ́n mú díá pɛ́ ndé na binyɔ́ ónyólá so na póndá. Binyɔ́ ɗaŋgwa kana lúɓɛ́nɔ́ mwɛ́nɛ́n. E síáɓɛ́ mwítítí mú kɔ́yɛ́ binyɔ́. Núnú maɗaŋgwɛ̌ ó mwítítí, a sí bí wúma á málanɔ́. Kaná lúɓɛ́nɔ́ mwɛ́nɛ́n, binyɔ́ dúɓɛ́ mwɛ́nɛ́n, ná lótimbe ɓáná ɓá mwɛ́nɛ́n. Yesu a kwálinɔ́ níka na mɔ́ á sumwɛ́, á wutamɛ́ ɓaɓɔ́. Ndé tɔ ná á ɓolínɔ̄ dí jǐta lá byemban ó ɓosó ɓábū, ɓá sí ta tɛ́ ɓá dúɓɛ́ mɔ́, ná eyala mutɔpeda mudí Yesaya é lónde, ye ná á kwálinɔ́ ná: Asáŋgó, njá nú dúɓɛ́ mwɛndi másû e? Njá e na másáŋgó é bísáɓɛnɔ́ e? Ónyólá níka ɓá sí ta ɓá wɛlɛ́ dúɓɛ. Eɓánjá Yesaya a kwáli pɛ́tɛ́ ná: A tá á dímisɛ́ mísɔ mábū, ɛ́ŋsɛ́ pɛ́ miléma mábū, na ɓá sɛ́nɛ́ na mísɔ tɔ sɔ́ŋtanɛ na miléma, ná ɓá sátɛlɛ́ ndé na ɓɔ́lisɛ ɓaɓɔ́. Níka ndé Yesaya á kwálinɔ́, ónyólá ná a tá ɛ́nɛ́ ɓosáŋgí ɓáō, a kwáli pɛ́ ónyóláō. Tɔ na níka, jǐta lá ɓanedi ɓá tá ɓá dúɓɛ́ mɔ́. Ndé ɓá sí ta ɓá púsɛ́lɛ́ níka ónyólá Farisai, ná ɓá sí yǎ ɓɛ́ ɓá búsisáɓɛ́ ó ndáɓo á ndoŋgámɛ́. Eɓánjá ɓá tá ɓá tɔ́ndɔ́ edú ɓá ɓato búka edú ɓá lóba. Ndé Yesu á asɛ́ ɗói, á kwála ná, Núnú dúɓɛ́ mbá, sé tɔ mbá ndé á dúɓɛ́nɔ́, nde núnú lómbá. Nú pɛ́ nú mɛ́nɛ́ mbá, a mɛ́nɛ́ núnú lómbá. Na pɔí ndé ó wásē ka mwɛ́nɛ́n ná moto na moto nú dúɓɛ́ mbá a sí maja ó mwítítí. Ye tɛ́ ná moto a maseŋgá byala ɓám, ndé a sí nɛŋgɛ́ mɔ́, mbá na sí makáisɛ́ mɔ́. Eɓánjá na sí pɔi ó káisɛ wásē ndé ó suŋga wásē. Núnú mayaŋɛ́ mbá, nú sí makasɛɛ́ byala ɓám, a ɓɛ̂n mukáisɛ́ mɔ́. Eyala ná tánɔ́ ná kwála, mɔ́ ndé mɛ́ndɛ́ káisɛ́ mɔ́ ó búnyá bó súkán. Eɓánjá na sí ta ná tɔpɔ́ na mbá mɛ́nɛ́, tetɛ́ nú lómbá ndé a anédi mbá njé ná ŋgámɛ́nɔ́ kwála na njé pɛ́ ná ŋgámɛ́nɔ́ tɔpɔ. Ndé na bína byanídi ɓáō ɓé ndé loŋgɛ́ lá bwíndea, tɔ njé sɔ́ ná makwálanɔ́, na makwálá ndé mɔ́ kaná tetɛ́ á anédinɔ́ mbá. Yoane dôm lá bepasi na bélalo. E tá ndé ó ɓosó ɓá búnyá bóndɛ́nɛ ɓá Pasa, Yesu a tá a bíá ná póndá áō e mápɔ ná a mǎsumwɛ́ ónín wásē, a malá na tetɛ́. Kaná á tánɔ́ á tɔ́ndɔ́ ɓona ɓáō ɓéná ɓá tá ó wásē, a tá á tɔ́ndɔ́ ɓaɓɔ́ nátɛɛ na ó sú. Ndé ó póndá ɗá, kɛ́ Satan a máwɛ́lɛ Yuda Iskariot, mú ná Simon, mwano ó muléma ná á andisɛ mɔ́. Yesu á bínɔ́ ná sáŋgó a máɓákɛ mɔ́ mambo mɛ́sɛ̄ ó mǎ, na ná a wú ndé na lóɓa, a matimbá pɛ́ ndé na lóɓa, na mɔ́ á tɛ́mɛ ó ɗá, á sóŋgwá mbɔ́tí, á nɔŋgɔ́ táwedi, á ɓɔ́tɔ́ mɔ́. Á kómá madíɓá ó páná jówɛ, á kumwá joa myéndé má ɓókwedi. A tuta pɛ́ mɔ́ na táwedi á tánɔ́ á ɓɔ́tɔ. Ndé a pɔínɔ̄ ó mbóa Simɔn Petro na mɔ́ a kwálánɛ́ mɔ́ ná, “A saŋgó, wa ndé o mú wɛ mba myéndé e?” Na Yesu a labɛ́ mɔ́ ná, “Njé ná maɓolanɔ́ osibí mɔ́ tatan, nde o mɛndɛ́ sɔ́ntanɛ mɔ́ ó mbúsá níka.” Na Petro a kwálánɛ́ mɔ́ ná, “O sí mwǎ myéndé mám dǒm.” Na Yesu a timbísɛ́lɛ́ mɔ́ ná, “Na só wútɛ́ wá kɛ́ o sí ɓɛ̂n ɗoŋgo na mbá.” Na Simɔn Petro a kwálánɛ́ mɔ́ ná, “A sáŋgó, sé tɔ myéndé mám mɔ́mɛ́nɛ́ sɔ́, nde m'á na mulópo pɛ́.” Na Yesu a kwálánɛ́ mɔ́ ná, “Nú nyóo wá ɓɛ́ e sí mapúlá pɛ́ ná ó we kɛ́ myéndé. E ɓánjá mɔ́nyɛ́sɛ̄ a sáŋgi, binyɔ́ lo sáŋgi, nde se tɔ binyɔ́ ɓɛ́sɛ̄.” E ɓánjá a tá a bíá núnú mɛ́ndɛ̄ jandisɛ mɔ́. Ónyólá níka ndé á kwálinɔ́ ná, sɛ̌ tɔ binyɔ́ ɓɛ́sɛ̄ ndé lo sáŋgí. Ndé á ɓɔ́lɛ́nɛ́ joa ɓaɓɔ́ myéndé, á ɓɔ́tɔ́ mbɔ́ táō, á ja ó téɓedi. Na mɔ́ á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Lo sɔ́ntánɛ njé ná bolédinɔ́ binyɔ́ e, binyɔ́ lo maɓélɛ́ mbá ná mulédi na sáŋgó. Lo tɛ́ŋgɛn, e ɓánjá níka ndé nínɔ̄. Yé sɔ́tɛ́ ná mbá mulédi na sáŋgó, na ó wú binyɔ́ myéndé, binyɔ́ pɛ́ laŋgámɛ́ njoanɛ́ mɔ̌ na núnɛ́ myéndé. E ɓánjá na bolí ndé binyɔ́ e yemban na binyɔ́ pɛ́ ló bolekaná ná bolédinɔ́ binyɔ́. Iwíyɛ́-iwíyɛ́ na maláŋgwea binyɔ́ ná mǔtú a sí búki sáŋgó áō, tɔ nú lómá ɓɛ́ a sí búki núnú lómɔ́. Lo bí tɛ́ níka bonam na binyɔ́ kɛ́ lo maɓolá mɔ́. Na sí matɔpɔ́ ónyólá binyɔ́ ɓɛ́sɛ̄ na bí ɓanjá ná pɔsínɔ̄, ndé betilédi bí áŋgámɛ́n lónda ná núnú ɓá ɗɛ́ ɗá na mbá a mǎm taŋgá láō tɛ́ŋgɛnɛ mbá. Na maláŋgwea binyɔ́ níka tatan ó byá ná dí maɓolanɛ, ná dí ɓolána tɛ́ binyɔ́ ló dúɓɛ ná mbánú. Iwíyɛ́-iwíyɛ́ na maláŋgwea binyɔ́ ná núnú makasɛɛ́ núná lômnɔ́ a makasá ndé mbá, núnú makasɛɛ́ mbá a makasá ndé núnú lómbá.” Ndé Yesu a kwálinɔ́ níka, na mudí máō mú puŋgwea. A kwálá ná bwě ná, “Iwíyɛ́-iwíyɛ́ na maláŋgwea binyɔ́ ná mɔ̌ nyányú a mɛndɛ́ jandisɛ mbá.” Ndé bókwedi ɓá tá ɓá kumwá jombwanɛ, ɓá sí bíé njíka mɔ̌ á makwálanɔ́. Ndé mɔ̌ nyá ɓókwedi ɓáō, nú Yesu á tánɔ́ á tɔ́ndɔ, a tá á naŋgéá ó ɓwaŋgá ɓá Yesu. Mɔ́ ndé Simɔn Petro á tánɔ́ á pɔ́lɛ, á kwálánɛ́ mɔ́ ná, “Láŋgwea bisɔ́ njá á makwálanɔ́.” Na mɔ́ á sɛmɛ́yɛ́ ó ɓwaŋgá ɓá Yesu, wɛlɛ mɔ́ ná, “A sáŋgó, njá ná e!” Na Yesu a labɛ́ ná, “Nú nyéná ná maɓolanɔ́ yén epasé wolo ná madubanɔ́ kɛ́ mɔ́ nu.” Na mɔ́ á nɔŋgɔ́ epasé wolo, á dubá mɔ́, á ɓolá mɔ́ Yuda, mú ná Simɔn Iskariɔt, ná á kasínɔ́ mɔ́, na Satan íŋgyá ótéte náwó. Na Yesu a kwálánɛ́ mɔ́ ná, “Njé ó maɓolanɔ́, wám sé ɓola mɔ́.” Ndé tɔ mɔ̌ nyá ɓá ɓá tá ɓá ja ó téɓedi, a sí ta á sɔ́ntánɛ́ ónyólá njé á kwálanɔ́ mɔ́ níka. Ka ná Yuda á tánɔ́ álíá mukuta má mɔní. Ɗoŋgo ɓá tá ɓɔŋgɛlɛ́ ná Yesu a kwála ndé mɔ́ ná, “Andá njé yáŋgámɛ́ mbisɔ́ ónyólá búnyá bóndɛ́nɛ.” Tɔ ná á ɓole ɓatúedi sona lambo. Nde Yuda á nɔŋgínɔ́ epasé wolo, na mɔ́ á búsá diɓóki mɛ́nɛ́, ndé é tá ndé bulú. Ndé á búsinɔ́, na Yesu á kwálá ná, “Tata ndé mú ná moto á búsísá ɓɛnɔ́ na edúɓé, lóba pɛ́ a búsísá ɓɛ́ na edúɓé ónyólá áō. Yé tɛ́ ná lóba a búsísá ɓɛ̀ na edúɓé ónyólá áō, lóba mɔ́mɛ́nɛ́ pɛ́ a mɛndɛ́ búsisɛ mɔ́ na edúɓé, ndé a mɛndɛ́ wámsɛ búsisɛ mɔ́. A ɓána, na díá pɛ́ ndé na binyɔ́ so na póndá. Lo mɛndɛ́ púlisɛ mbá, ndé kaná ná kwálanɔ́ bo na Yuda Níka pɛ́ ndé ná málangwianɔ́ binyɔ́ tata ná wúma ná málanɔ́, binyɔ́ lo sí mawɛlɛ́ pɔ ótên. Na mabolá binyɔ́ mbéndá pényá ná binyɔ́ tɔ́ndɔnɛ́ mɔɔ́ na núnɛ́, ka ná ná tánɔ̄ ná tɔ́ndɔ́ binyɔ́, binyɔ́ pɛ́ tɔ́ndɔnɛ́ mɔɔ́ na núnɛ́. Níka ndé ɓɛ́sɛ̄ ɓá mɛ́ndɛnɔ́ jemba ná le ɓókwedi ɓâm yétɛ ná lo ɓɛ̂n ndóló mɔɔ́ na núnɛ́. Na Simɔn Petro a kwalanɛ mɔ na, “Asaŋgó, o wɛni o malanɔ́ e?” Na Yesu a labɛ́ mɔ́ ná, “Wúma ná málanɔ́, o titi ná ó wɛlɛ́ bupɛ mbá tatan, ndé o mɛndɛ́ bupɛ mbá ómbúsá níka.” Na Petro úwɛlɛ́ mɔ́ ná, “Asáŋgó, ónyólá nje ná titinɔ́ ná ná wɛlɛ́ bupɛ wá tatan e? Na lɛ́lɛ́m ó ɓola loŋgɛ́ lâm ónyóláŋgɔ.” Na Yesu a labɛ́ mɔ́ ná, “O lɛ́lɛ́m ó ɓola loŋgɛ́ lɔ́ŋgɔ́ ónyólá mé? Iwíyɛ́ iwíyɛ́ na maláŋgwíá wá ná mǒm má wúɓa mú sí mɛndɛ́ tɔ lɔ́ŋgɔ o matɔ́bɔ́ mbá ŋgedi ilálo.” Yoane dôme lá bepasi na benɛy. Milema má nyu mi sí pungwéá, dúɓɛ́ ndé lóba, dúɓɛ́ pɛ́ mbá. Jǐta lá bejedí ɓé ó ndá ɓá tetɛ́, e síɓɛ́ tɛ́ níka kɛ́ na wusalangwea binyɔ́. Na malá ó ɓonsanɛ binyɔ́ wúma, ndé na lótɛ́ ná ɓonsanɛ́ pɛ́ binyɔ́ wúma, na mɛndɛ́ timba ná nɔŋgɔ́ binyɔ́ mwembá na mbá, na wúma mbánɛ́nɔ̄, binyɔ́ pɛ́ ló ɓɛ́ ndé ótên, ndé wúma ná málanɔ́, lo bí ŋgeáō. Na Tomas a kwalanɛ mɔ́ ná, “Asaŋgó, bisɔ́ di sí bí wúma ó málanɔ́, ndé nɛ́nī jénɔ̄ ná dí bíá ŋgeá e.” Na Yesu a labɛ́ mɔ́ ná, Mbá ndé nɛ́ ŋgeá na mbálɛ na loŋgɛ́. Tɔ moto a sí mapɔ̌ na tetɛ́ e síɓɛ́ toŋgoya na mbá. Lo bí a tɛ́ mbá, kɛ́ lo wusá pɛ́ bí a tetɛ́. Ndé ɓotí a tatan ló bí mɔ́, lo májɛ́nɛ pɛ́ mɔ́.” Na Filipo a kwalanɛ mɔ́ ná, “Asáŋgó, lělɛ́ bisɔ́ tetɛ́, ndé níka e maɗoŋgámɛ́nɛ́ bisɔ́.” Na Yesu a timbísɛ́lɛ́ mɔ́ ná, “Á Filipo, na májana binyɔ́ nín póndá nyɛ́sɛ̄ ndé o sí bíé mbá e? Núnyɛ́n mbá ɛ́ ndé tetɛ́. Nɛ́nī wénɔ̄ ná ó kwálá ná, ‘Liɛ́lɛ́ bisɔ́ tetɛ́ e,’ o sí dúɓɛ ná mbá ne ótéte na tetɛ́, tetɛ́ pɛ́ e ótéte na mě. Ɓên byala ná makwálanɛnɔ́ binyɔ́, na sí matɔpɔ́ mɔ́ na mbá mɛ́nɛ́. Tetɛ́ nújɛ̌ ótéte nam ndé á māɓolɛɛ́ ɓeboló ɓáō. Dúɓɛ́ mbá ná nde ótéte na tetɛ́, tetɛ́ pɛ́ e ótéte nam. Tɔ binyɔ́ dúɓɛ́ sɔ́, ónyólá ɓeboló mɛ́nɛ́. Iwíyɛ́ iwíyɛ́ na maláŋgwíá binyɔ́ ná núnú dúɓɛ́ mbá, mɔ́ pɛ́ a mɛndɛ́ ɓola ɓeboló ɓé ná mbá ná maɓolanɔ́, ndé a mɛndɛ́ pɛ́ ɓola ɓeboló ɓé ndɛ́nɛ ɓé búkí ɓên. Eɓánjá mbá na malá ómbóá tetɛ. Ndé tɔnjé ló mɛ́ndɛnɔ́ sɔsɔmɛhɛ ó dina lâm, na mɛndɛ́ ɓola mɔ́ ná tetɛ́ á búsi sabɛ na edúɓɛ́ ó múna. Yétɛ ná lo mɛndɛ́ sɔsɔmɛhɛ lambo ó dina lâm, na mɛndɛ́ ɓola mɔ́. Lo tɔ́ndi tɛ́ mbá kɛ́ lo mɛndɛ́ nɛŋgɛ mbéndam. Mbá pɛ́ na mɛndɛ́ sɔsɔmɛhɛ tetɛ́, ndé a mɛndɛ́ ɓola binyɔ́ mulɔkedi nú pɛ́pɛ́ ná á jena binyɔ́ nátɛn ó bwindea. Mudima mbálɛ, mwíná wásé e titínɔ́ ná e kusa, eɓánjá e sí mɛ́nɛ́ mɔ́, e sí bí pɛ́ tɔ mɔ́. Ndé binyɔ́ lo bí mɔ́, eɓánjá mú májana binyɔ́, ndé mú mɛndɛ́ pɛ́ ɓɛ́ ótéte na nyú. Na sí mɛndɛ́ día binyɔ́ nyú é, na mɛndɛ́ pɔ na binyɔ́. E día pɛ́ ndé so na póndá, wásé e sí mɛndɛ́ pɛ́ jɛ́nɛ mbá, ndé binyɔ́ lo mɛndɛ́ jɛ́nɛ mbá. Eɓánjá mbá ne loŋgɛ́, ndé binyɔ́ pɛ́ lo mɛndɛ́ ɓɛ́ loŋgɛ́. Ó bóbúnyá, lo mɛndɛ́ bía ná mbá ne ótéte na tetɛ́, binyɔ́ pɛ́ le ótéte nam, mbá pɛ́ ótéte na nyú. Núnyá lé dí mbéndam, á nɛŋgɛ́ pɛ́ mɔ́, mɔ́ ndé e nú nú tɔ́ndi mbá. Nú nú tɔ́ndi mbá a mɛndɛ́ tɔ́ndɔɓɛ na tetɛ́. Mba pɛ́ na mɛndɛ́ tɔ́ndɔ mɔ́ na mɛndɛ́ bísɛ mɔ́ mbá mɛ́nɛ́. Na Yuda, se tɔ Iskariɔt, akwalanɛ mɔ́ ná, «Asáŋgó, njé e ɓolán ndé ó mapúlanɔ́ ndé bísɛ wa mɛ́nɛ́ na bisɔ́, sé tɔ na wásē.» Na Yesu ála ɓɛ́, a kwalanɛ mɔ́ ná, Moto a tɔ́ndi tɛ́ mbá a mɛndɛ́ nɛŋgɛ e yalám, ndé tetɛ́ a mɛndɛ́ tɔ́ndɔ mɔ́, ndé di mɛndɛ́ pɔyɛ mɔ́, dí ɓóká ɓojá ó mbóa áō. Ndé nú nú sí tɔ́ndi mbá, a sí manɛŋgɛ́ byala ɓâm. Eyala ló maseŋganɔ́ é tití yâm ndé á tetɛ́ nú lómbá. Na kwálánɔ binyɔ́ níka ní póndá nátánɔ́ nájá na binyɔ́. Ndé mulɔ́kédi, mu dí musáŋgí mwé ná tetɛ́ á mɛ́ndɛnɔ́ lóma ó dina lâm, mɔ́ ndé a mɛ́ndɛ́ léɛ binyɔ́ mambo mɛ́sɛ̄ na jɔŋgɛlɛ binyɔ́ mambo mɛ́sɛ̄ méná nákwálánɔ́ binyɔ́. Na madiɛlɛ binyɔ́ musaŋgo na mabolá binyɔ́ musaŋgo mám. Na sí mabolá binyɔ́ mɔ́ kaná wásē é māɓolanɔ́. Miléma mányū mí sí puŋgwéá tɔ ɓwá ɓɔŋgɔ. Loseŋgí ná nákwálánɔ́ binyɔ́ ná, ná málá ndé na matimbá pɛ́ tɛ́ na binyɔ́. Lo tɔ́ndi tɛ́ mbá kɛ́ lo mabwá ndé munyɛŋgɛ ná na kwáli ná. Na malá ó mbóa tetɛ́, eɓánjá tetɛ́ a búki mbá. Na láŋgwedisɔ́ binyɔ́ tatan ó mbíá ná níke maɓolanɛ ná e ɓoláŋ tɛ́ ló dúɓɛ. Na sí mɛndɛ́ pɛ́ kwálisanɛ binyɔ́ jǐta. Eɓánjá mwaneda wásē a ní yǎ ndé a sí ɓɛ̂n ŋgínya ó mɔ́ nyám. Ndé e mapúláná wásē é bíe ná na tɔ́ndi tetɛ́ na maɓolá pɛ́ ndé kaná tetɛ́ á anédinɔ́ mbá. Binyɔ́ tɛ́mɛ́ já sumwɛ́ ówan. Yoane, ɗôm lá ɓepasi na ɓetanu. Mbánɛ́nɛ́ ɓwelé ɓá mbálɛ, tetɛ́ ndé e mupɔŋgɛ́ móndá. Mukanjo tɛ́ mwé na mbá ndé mú sí yé ɓepumá a masumwá mɔ́. Ndé mú mú máyɛ́ ɓepumá a masawɛlɛ́ mɔ́ na mú yɛ́ ɓepumá jǐta búka níka. Binyɔ́ lo másáŋga ónyólá eyala ná kwálánɔ́ binyɔ́. Binyɔ́ ɓátámɛ́ na mbá, mbá pɛ́ na binyɔ́. Kaná mukanjo mú sí máwɛlɛnɔ́ yá ɓepumá na mɔ́ mɛ́nɛ́, kɛ́ mú sí ɓátam na ɓwelé, níka ndé é máɓɛ́nɔ̄ pɛ́ na binyɔ́ kɛ́ lo sí ɓátam na mbá. Mbánɛ́nɛ́ ɓwelé, binyɔ́ le ndé mikanjo. Nú nú máɓátamɛɛ́ na mbá, mbá pɛ́ na mɔ́, mɔ́ ndé á máyɛ́ ɓepumá jǐta. Eɓánjá é síɓɛ́ mbá lo tití ná ló wɛlɛ́ ɓola tɔ lambo. Moto a sí ɓátam tɛ́ na mbá a mapimbábɛ́ wónɛ́ ka mukanjo na mɔ́ mwánja. Ɓá mapɔndɔ́ mɔ́, ɓá pimbá mɔ́ ó wéá na mɔ́ mú día. Yé tɛ́ ná lo jɛ́ e na mbá, byala ɓâm pɛ́ ɓé já na binyɔ́, le ná ló sɔ́sɔ́ méá tɔ njé ló mapúlanɔ́ ndé é mɛndɛ́ ɓola ɓɛ binyɔ́. Tetɛ́ a mabúsísábɛ́ ndé na edúɓé, kɛ́ lo mayá ɓepumá jǐta, ndé lo matimbá pɛ́ ɓókwedi ɓâm. Kaná tetɛ́ á tánɔ́ á tɔ́ndɔ́ mbá, níka ndé mbá pɛ́ ná tánɔ́ ná tɔ́ndɔ́ binyɔ́. Binyɔ́ já ó ndó lâm, lo manɛŋgɛ́ tɛ́ mbéndam, kɛ́ lo majá ó ndó lâm, kaná mbá ná tánɔ́ ná nɛŋgɛ́ mbéndá tetɛ́ ndé ná já ó ndó láō. Na kwálánɔ binyɔ́ níka, ná munyɛŋgɛ mwâm mú ɓɛ́ na binyɔ́, ná munyɛŋgɛ mwányū mú lónde mboŋ. Mbéndam nyé ndé ná ló tɔ́ndɔnɛ́ mɔ́ na núnɛ́ kaná mbá ná tánɔ́ ná tɔ́ndɔ́ binyɔ́. Tɔ moto a síɓɛ́ ndóló ní ndɛ́nɛ búka nú nú māɓolɛɛ́ loŋgɛ́ láō ónyólá makɔ́ máō. Binyɔ́ le makɔ́ mám, kɛ́ lo maɓolá njé ná anédinɔ́ binyɔ́. Na sí maɓélɛ́ pɛ́ binyɔ́ ná bawútú. Eɓánjá mǔtú a sí mabíá njé sáŋgó á māɓolanɔ́. Ndé na ɓélɛ́ binyɔ́ ná makɔ́m, eɓánjá mɛ́sɛ́ ná seŋgánɔ́ tetɛ́ na bísɛ binyɔ́ mɔ́. Sé tɔ binyɔ́ ndé lo pɔsí mbá, mbá ndé na pɔsí binyɔ́, na tɛ́sɛ́ pɛ́ binyɔ́, na láale ló yé ɓepumá, ndé ɓepumá ɓányū ɓé je, ná tɔ njé ló masɔ́sɔmɛnɔ́ tetɛ́ ó dina lâm, á ɓole binyɔ́ mɔ́. Njé ná manianɔ́ binyɔ́, yé ndé ná ló tɔ́ndɔnɛ́ mɔ́ na núnɛ́. Yé tɛ́ ná wásē e síŋgɛ́ binyɔ́, Lo biya na mba nde e sɛlɛnɔ singɛ bia na binyɔ. Lo bɛtɛ ɓá wásé kɛ wásé e wusa tɔndɔ binyɔ ka lambo láō. Nde kana lótitinɔ ɓá wásé, nde mba nde na pɔsɔ binyɔ ó wásé, níka ndé wásé e síŋgɛ́nɔ́ binyɔ. Binyɔ ngɛlɛ e yala na tánɔ́ na kwálánɛ́ binyɔ ná, muto a sí buki sango. Ɓá takísɛ tɛ́ mba, kɛ́ ɓá mɛndɛ́ pɛ́ takisɛ binyɔ. Ɓá nɛŋgɛ́ tɛ́ e yalam, kɛ́ ɓá mɛndɛ́ pɛ́ nɛŋgɛ e yala nyu. Ɓá mɛndɛ́ bolanɛ binyɔ man mɛ́sɛ̄ ónyólá dina lam. Eɓánjá ɓá sí bí nunu lomba. Na si pɔ tɛ́ na kwálísánɛ́ ɓaɓɔ́, kɛ́ ɓá sí wusa ɓɛ́nɛ ɓoɓé. Ndé tatan sɔ ɓá sí ɓɛ́ njɔm ní masúɛlɛɛ́ ɓaɓɔ́ ónyólá ɓoɓé ɓáɓu. Nunu síŋgɛ́ mba a síŋgɛ́ pɛ́ tetɛ́. Na sí ɓolá tɛ́ ɓeɓoló tete na bú ɓé ná tɔ moto á sí ɓolínɔ̄, kɛ́ ɓá sí wusa ɓɛ́nɛ ɓoɓé. Ndé tata sɔ ɓɛ̂n mɔ́ ndé ɓá síŋgɛ́ bisɔ́ na tetɛ́. Nike ɓolá ndé ná e yala é lónde, yé ná í tilá ɓɛ́ ó mbéndá búná ɓá síŋgɛ́ mba é si ɓɛ́ njɔm. Ndé mulɔkedi ná mɛ́ndɛnɔ́ lómia binyɔ́ a pɔí tɛ́, nyéná nú mawɛ́ na tetɛ́, mudima mbálɛ mwéná mú mabúsɛɛ́ na tetɛ́, mɔ́ ndé á mɛ́ndɛ́ ɓolɛɛ́ mbóŋ ónyólám. Binyɔ́ pɛ́ lo mɛndɛ́ ɓola mbóŋ, eɓánjá lo tá na mba nátɛna na ó ɓeɓotédí. Yoane dom la bepasi na mutoba. Na kwala nde binyɔ nika na lo sí sɔnjɔ́. Ɓá mɛndɛ́ búsisɛ binyɔ́ ó ndáɓ á ndoŋga mɛ́n, póndá e mɛndɛ́ pɔ. Nyéná tɔnjá nú mabwɛ́ɛ binyɔ́ á mɛ́ndɛnɔ́ jɔŋgɛlɛ ná a maɓoliá ndé lóba. Ndé ɓá mɛndɛ́ ɓola níka ónyólá ná ɓá sí bí tetɛ́ tɔ mbá. Na kwála ndé binyɔ́ man mambo, ná póndá áō e pɔí tɛ́, lɔ́ŋgɛlɛ ná na tá na láŋgwea binyɔ́ mɔ́. Na sí ta ná kwálánɛ́ binyɔ́ mɔ́ ɓotea ó ɓeɓotédí, eɓánjá na tá na binyɔ́. Tata na malá ómbóá nunu lómbá, nde tɔ mɔɔ́ nyányu a sí muwɛ́lɛ́ mba ná. Ówɛ́ni ó mālanɔ́ e, nde ónyólá ná na kwálánɛ binyɔ́ níka, milémá mányu mí lóndi na ndutu. Ndé na maláŋgwea binyɔ́ mbálɛ, ná yé binyɔ́ bwâm ná nâle. Eɓánjá na sálo tɛ́, mulɔkedi a sí mɛndɛ́ pɔyɛ binyɔ. Nde na ló tɛ́, na mɛndɛ́ lómia binyɔ mɔ́. Nde a pɔí tɛ́, a mɛndɛ́ ɗomɛlɛ wásé ónyólá ɓoɓé na ónyólá tɛ́mɛ lá sim na ónyólá muká. Ónyólá ɓoɓé, eɓánjá ɓá sí dúɓɛ mba. Ónyólá tɛ́mɛ lá sim, eɓánjá na malá na tetɛ́, ndé lo sí mɛndɛ́ pɛ́ jɛ́nɛ mba. Ónyólá muká, eɓánjá mwane danîn wásé a mákáisa ɓɛ́. Na ɓɛ̂n pɛ́ jǐta láŋgwea binyɔ́, nde lo titina ló wɛlɛ́ mɔ́ tatan. Ndé mɔ́ a pɔí tɛ́, mudima mbálɛ a mɛndɛ́ ɗaŋgwanɛ binyɔ́ ó mbálɛ nyɛ́sɛ̄. Eɓánjá a sí mɛndɛ́ tɔpɔ na mɔ́ mɛ́nɛ́. Ndé á mɛ́ndɛnɔ́ seŋga, mɔ́ ndé á mɛ́ndɛnɔ́ tɔpɔ na bísɛ pɛ́ binyɔ́ njé é mɛ́ndɛ́ pɔ. A mɛndɛ́ búsisɛ mba na edúɓé, eɓánjá a mɛndɛ́ nɔŋgɔ ó njé ná ɓɛ̂nɔ́ á bísɛ́ binyɔ́ mɔ́. Mɛ́sɛ́ tetɛ́ á ɓɛ̂nɔ́ mɛ́ nde mám, ónyólá níka ndé ná kwálinɔ́ ná a mɛndɛ́ nɔŋgɔ ó njé ná ɓɛ̂nɔ́ á bísɛ́ binyɔ́ mɔ́. So na póndá lo sí mɛ́nɛ́ pɛ́ mbá, ndé so na póndá pɛ́ lo mɛndɛ́ jɛ́nɛ mbá. Na doŋgo lá ɓókwedi ɓáō bú wanɛlɛ́ ná, Ɓên byala á kwálanɔ̄ bisɔ́ ɓé ndé ná njé e? So na póndá lo sí mɛ́nɛ́ mbá, ndé so na póndá pɛ́ lo mɛndɛ́ jɛ́nɛ mbá. Naná na malá na tetɛ́. Ɓá ná, Dîn kwála láō ná, So na póndá ndé nde na njé? Di sí bí njé á mākwálanɔ́. Ndé Yesu á bínɔ̄ ná ɓá mapúlá juwɛlɛ mɔ́, na mɔ́ á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, Binyɔ́ lo mabáísanɛlɛ́ ónyólá e yala ná kwálinɔ́ ná, so na póndá lo sí mɛ́nɛ́ pɛ́ mbá, ndé so na póndá pɛ́ lo mɛndɛ́ jɛ́nɛ mbá e. Iwíyɛ́ iwíyɛ́ na maláŋgwea binyɔ́ ná lo mɛndɛ́ jéya na tɛ́mɛ séya mámbémbé, nde wásé e mɛndɛ́ ɓwá munyɛŋgɛ. Binyɔ́ lo mɛndɛ́ ɓwá ndutu, ndé ndutu anyú e mɛndɛ́ timba munyɛŋgɛ. Múto e tɛ́ ó ɓeyédí, a mabɛ́nɛ́ ndutu, ebanja ponda e mapɔ. Nde a máyá tɛ́ muna, a sí mɔŋgɛlɛ pɛ́ ndutu ónyólá munyɛŋgɛ ná moto a yábɛ́ ówásē. Binyɔ́ pɛ́ lobɛ́ ndutu tatan, nde na mɛndɛ́ pɛ́tɛ́ jɛ́nɛ binyɔ́. Miléma mányu mí mɛndɛ́ bwá munyɛŋgɛ, nde tɔ moto a sí mɛndɛ́ nɔŋɔnɛ binyɔ́ munyɛŋgɛ mwányu. Ó bóbunyá lo sí mɛndɛ́ juwɛlɛ mbá ónyólá tɔ lambo. Iwíyɛ́ iwíyɛ́ na malangwia binyɔ́ ná tɔnjé ló mɛndɛ́nɔ́ sɔsɔmɛ tetɛ́ ó dina lâmu, a mɛndɛ́ ɓola binyɔ́ mɔ́. Nátɛɛ na tatan, lo sí sɔsɔmedi tɔ lambo ó dina lâmu. Binyɔ́ sɔsɔmeya, nde lo mɛndɛ́ kusa ná munyɛŋgɛ mányu mú lónde mbu. Na tá ndé ná kwalanɛ́ binyɔ́ man ó ɓedíŋgɛdiŋgɛ. Nde póndá e mayá, nyéná ná sí mɛ́ndɛnɔ́ pɛ́ kwálisanɛ binyɔ́ ó ɓedíŋgɛdiŋgɛ. Nde na mɛndɛ́ láŋgwea binyɔ́ ná bwě ónyólá tetɛ́. Ó bóbunyá, lo mɛndɛ́ sɔsɔmeya ó dina lâmu, nde na sí makwálanɛ́ binyɔ́ ná na mɛndɛ́ sɔsɔmɛ tetɛ́ ónyólá nyu. Eɓánjá tetɛ́ mɔ́mɛ́nɛ́ a tɔ́ndi binyɔ́, eɓánjá binyɔ́ lotâ ló tɔ́ndɔ́ mbá, ló dúbɛ́ pɛ́ ná na wú ndé na lóba, na wú na tetɛ́, na pɔí ó wásē, na mesɛ́lɛ́ pɛ́ wásē na matimbá ó mbóa tetɛ́. Na bókwedi ɓáō ɓá kwálánɛ́ mɔ́ ná, “Ombwâ, tatan o matɔpɔ́ ná ɓwě, o sí matɔpɔ́ pɛ́ ó ɓedíŋgɛdiŋgɛ.” Di bí tatan ná o bí mambo mɛ́sɛ̄, e sí mapúlá ná moto úwɛlɛ wá. Ónyólá níka di dúbɛ́ ná o wú na lóba. Na Yesu á timbísɛ́lɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Tatan lo dúbɛ́ e, ombwâ, póndá e maya, nyǎ pɔ́ tatan, nyéná ló mɛ́ndɛnɔ́ chamanɛ moto tɛ́ ónyá ó mbóa, nde lo mɛndɛ́ dia mbá musɔlɔ́kí. Ndé na tití musɔlɔ́kí, eɓánjá tetɛ́ e na mbá. Na kwála ndé binyɔ́ níka ná ló ɓɛ́nɛ musaŋgo ónyólámu. Ówásē lo mabɛ́nɛ́ ndutu nde e mbɛ́ miléma mbá na mábúka wásē.” Yoane dôme lá bepasi na samba. Nde Yesu akwálinɔ́ níka na mɔ́ á mamá mísɔ máō ómɔ́ny, mɔ́ ná, “Até, póndá e mápɔ, busisɛ munáŋgɔ ne dúɓé, ná munáŋgɔ pɛ́ á busisɛ wá, ka ná ó bolínɔ̄ mɔ́ ŋgínya ó mɔ́ nyábio ɓɔ́ ɓɛ́sɛ̄, ná ɓɛ́sɛ̄ ó bolínɔ̄ mɔ́, á ɓole ɓaɓɔ́ loŋgɛ lá bwindea. Ndé loŋgɛ lá bwindea lé ndé ná ɓá bíe wá, lóɓa lá mbálɛ mɔ́mɛ́nɛ́ na nú ólômnɔ́ Yesu Klísto. Na tá na búsisɛ́ wá ne dúɓé ówásē, ka ná ná ɗomsɛnɔ́ eboló é ná ó bolínɔ́ mbá ná ná ɓolê. Tata nsɔ́ á té, busisɛ mbá ne dúɓé ó mbóa áŋgɔ́, na ye dúɓé ná tánɔ̄ ná ɓɛ́nɛ́ ó mbóa áŋgɔ́ ó byáná wásē e maɓɛ́. Na tá ná bísɛ́ bato ɓé ná ó bolínɔ́ mbá ówásē dina lɔ́ŋgɔ. Ɓá tá ndé ɓɔ́ŋgɔ́, wá ndé ó bolí mbá ɓaɓɔ́, ndé ɓá nɛŋgɛ́ eyaláŋgɔ. Tatan ɓá bí na mɛ́sɛ̄ ó bolínɔ́ mbá má wú ndé na wá. Eɓánjá na bolí ɓaɓɔ́ byala ó bolínɔ́ mbá, ɓá kasí mɔ́. Ɓá bí pɛ́ na mbálɛ ná na wú ndé na wá, ɓá dúɓɛ́ ná wá ndé o lómbá. Na masɔ́sɔ́mɛ́ ndé ónyólá bú, na sí masɔ́sɔ́mɛ́yɛ́ ónyólá wásē, ndé ónyólá ɓá ɓé ná ó bolínɔ́ mbá, eɓánjá ɓé ndé ɓɔ́ŋgɔ̄. Mambo má mɛ́sɛ̄ mé ndé mɔ́ŋgɔ̄, mɔ́ŋgɔ̄ pɛ́ mám, ndé na mabúsísáɓɛ́ ne dúɓé ónyólá bú. Mbá na tití pɛ́ ówásē, ndé ɓaɓɔ́ ɓé ówásē, mbá na mayá ó mbóa áŋgɔ. Á tetɛ́ nyá ɓosáŋgí, kómbɛ́ ɓaɓɔ́ ó dina lɔ́ŋgɔ́ lé ná ó bolínɔ́ mbá, ná ɓá ɓɛ́ ndé mɔ̌ ka ná bisɔ́. Ní póndá ná tánɔ́ na ɓaɓɔ́, na kómbɛ́ ɓaɓɔ́ ó dina lɔ́ŋgɔ́ lé ná ó bolínɔ́ mbá, na tá ná tátá ɓaɓɔ́, ndé tɔ mɔ̌ nyábu a sí búmbi, búka tɛ́ mú ná dibúmbé ná ɓetelédi ɓé lónde. Ndé tata na mayá ó mbóa áŋgɔ́, na makwála ndé man mambo ówásē, na ɓá ɓɛ́nɛ munyɛŋgɛ mám mú lóndi ótéte na bú. Na ta na bola babɔ eyalangɔ, nde wásé e ta e síŋgɛɛ́ babɔ́, e ɓánjá ɓá titi ɓá wásé, ka ná mbá pɛ́ ná titinɔ nyá wásé. Na sí masɔ́sɔmɛyɛ́ ná ó sumwe babɔ́ ó wásé, nde na ó táte babɔ́ ónyólá ɓoɓé. Ɓá tití ɓá wásé, ka ná mbá pɛ́ ná titinɔ nyá wásé. Timbísɛ babɔ́ bosáŋgí ó mbálɛ, eyalâŋgɔ ye mbálɛ, ka ná ó lômnɔ́ mbá ó wásé, nika ndé mbá pɛ́ ná málômanɔ́ babɔ́ ó wásé. Na matimbísɛ mbá mɛ́nɛ́ bosáŋgí ónyólá bú, ná babɔ́ pɛ́ ɓá timbisa ɓɛ bosáŋgí ó mbálɛ. Na sí masɔ́sɔmɛyɛ́ ónyólá bú mɔ́ mɛ́nɛ́, ndé ónyólá ɓá pɛ́ ɓé ná ɓá mɛ́ndɛ́ dúbɛ́ mbá ónyólá eyalá bú, ná babɔ́ ɓɛ́sɛ̄ ɓá ɓɛ́ ndé mɔ̌ ka ná wǎ a te wénɔ̄ ó téte nám. Mbá pɛ́ ó téte na ŋgɔ́, na babɔ́ pɛ́ ɓá ɓɛ́ ndé mɔ̌ ó téte na sú, ná wásé é dúbɛ́ ná wa ndé olómbá. E dúbɛ́ ye ná ó bolínɔ́ mbá, mɔ́ ndé ná bolínɔ́ babɔ́, ná ɓá ɓɛ́ ndé mɔ̌, ka ná bisɔ́ pɛ́ jénɔ́ mɔ̌. Mbá ó téte na bú, wá pɛ́ ó téte nám, ná ɓá ɓɛ́ ndé mɔ̌ ó kaní lóndí, na wásé é bíe ná wa ndé olómbá, o tɔ́ndi pɛ́ babɔ́ ka ná ó tɔ́ndinɔ́ mbá. Á te, na mapulá ná ó wúma mbá nénɔ́, ɓá ɓé ná ó bolínɔ́ mbá pɛ́, ɓá ɓɛ́ ó tên mwembá na mbá, ná ɓɛ́nɛ e dúɓám ó bolínɔ́ mbá. E ɓánjá o tá ó tɔ́ndɔ́ mbá, ó bíá ná wásé e mabóka ɓɛ. Á te tɛ́ nú tɛ́m ná sim, wásé e sí bí wá, ndé mbá na bí wá. Ɓân pɛ́ ɓá bí ná wá ndé olómbá. Na bísɛ babɔ́ dína lɔ́ŋgɔ́, na mɛndɛ́ pɛ́ tɛ́ bísɛ mɔ́. Na ndólo nyéná ó tánɔ́ ó tɔ́ndɔ́ mbá, é ɓɛ́ ó téte na bú, mbá pɛ́ ó téte na bú. Yoane ɗôm lá bepasi na lɔmbi. Nde Yesu akwálinɔ́ níka, na mɔ́ á búsá na bókwedi ɓáō, á lá ó múnɛ́ múdí mátoŋgo a Kidrɔn, wúma mǒndá mú tánɔ̄. Ótên ndé mɔ́ na bókwedi ɓáō bíŋgédinɔ́. Ndé Yuda, mwandísɛ mɔ́ pɛ́ a tá a bíá wá wúma. E ɓánjá Yesu na bókwedi ɓáō ɓá tá ɓá yɔkɔ́ kɔtɔnɛɛ́ ótên. Na Yuda á nɔŋgɔ́ ɓato ɓá bilá na ɓaɓoledi ɓá prisi índɛ́nɛ na ɓá Farisai. Á pɔ ótên na katé na ɓetrúmkáŋ na beyɛy ɓá ɓwemba. Nde Yesu nyéná nú tá nú bíá njéyɛ́sɛ́ e mapɔyɛ́ mɔ́, a tá á búsa. Uwɛlɛ babɔ́ ná, Lo mapúlisɛ ndé njáé? Na babɔ́ ɓá labɛ́ mɔ́ ná, Yesu nya Nazarɛt! Yesu nya Nazarɛt! Na Yesu á kwálánɛ́ babɔ́ ná, Mbá nún? Nde Yuda, mwandísɛ mɔ́ pɛ́ a tá mwembá na babɔ́. Yesu á kwálánɔ́ babɔ́ ná, Mbá nún? Na babɔ́ ɓá timbá ó mbúsa, ɓá kɔ́ wásé. Na mɔ́ úwɛ́lɛ́ pɛ́tɛ́ babɔ́ ná, Lo mapúlisɛ ndé njáé? Na babɔ́ ɓá labɛ́ ná, Yesu nya Nazarɛt! Na Yesu á timbísɛ́lɛ́ ná, Na kwálán binyɔ́ ná mbá nún? Lo mapúlisɛ tɛ́ mbá e sɛlɛ ɓân ɓáani. Níka e lóndɛ́ ndé eyala á kwálinɔ́ ná, ɓá ɓé ná ó bolínɔ́ mbá, tɔ mɔ́ a sí búmbi. Nde Simɔn Pétro a tá a léá pɔ́, na mɔ́ á sóŋgwá mɔ́, á dípá mutá prisi níndɛ́nɛ, á kɛ́ mɔ́ toé lá môm. Díná lá nú mǔtú dí tá ndé ná Malko. Na Yesu á kwálánɛ́ Pétro ná, Timbísɛ pwáŋgɔ ó diɓámbú, na sí nyɔ́ diɓondé lé ná tete á bolínɔ́ mbá e. Na ɓato ɓá bilá na mwaneda-bú na ɓaɓoledi ɓá Bonayuda ɓá damíá Yesu, ɓá káká mɔ́. Ɓá sɛlɛ walanɛ mɔ́ ó mbóa Ana, a tá ndé sáŋgwá diɓâ nyá Kaifa nú tá prisi níndɛ́nɛ ó múmbumɛ́nɛ́. Nú Kaifa ndé a tá a ɓolá Bonayuda maléá ná ye ɓwâm ná moto mɔɔ́ á wɔ́ ónyólá ekombo. Nde Simɔn Pétro Na mokwedi nú pɛ́pɛ́ ɓá tá ɓá bupɛ́ Yesu. Núnɛ́ mókwedi a tá a bíánɛ́ na prisi níndɛ́nɛ, na mɔ́ íŋgéá mwembá na Yesu ó ebóko á prisi níndɛ́nɛ. Nde Petro a tá a tɛ́mɛ́ ó mbúsa ó jɔmbɛ. Na núnɛ́ mókwedi nú tá nú bíánɛ́ na prisi níndɛ́nɛ á búsa, a kwalísánɛ́ ŋgɔndédi ní tá ní tátɛ́ jɔmbɛ ná mɔ́ íŋgɛlɛ Petro. Na ní ŋgɔndédi ní tá ní tátɛ́ jɔmbɛ, nyúwɛlɛ Petro ná, “Wa pɛ́ o tití ndé mɔ́ nyá ɓókwedi ɓá nú moto é?” Na mɔ́ á labɛ́ ná, “Na tití.” Nde bawútú na ɓaɓoledi ɓéná ɓá tá wá, ɓá tá ɓá ɓotá wéá makálando, e ɓánjá ŋgɔ̌ e tá, na ɓaɓɔ́ ɓɔ́lɔ mɔ́. Pétro pɛ́ a tá a tɛ́mɛ́ na ɓaɓɔ́, ɔ́lɔ wéá. Nde prisi níndɛ́nɛ e tá nyúwɛlɛ Yesu ónyólá ɓókwedi ɓáō na ónyólá ɓelédí ɓáō. Na Yesu á labɛ́ mɔ́ ná, “Na tá na kwalísanɛ́ wásē ó mpóma, na tá na liɛ́ ó ndáɓá ndoŋgámɛ́n na ó têmpɛl póndá yɛ́sɛ̄, wúma bona Yuda ɓɛ̌sɛ̄ ɓá makɔtɔnɛnɔ́. Na sí ta ná tɔpɔ́ tɔ lambo ó diwuta. Njé ó mú wɛlɛnɔ́ mbá e? Wɛlɛ ɓá ɓá tá ɓá seŋgá njé ná kwalánɔ́ ɓaɓɔ́. Ɓaɓɔ́ ɓá bí njé ná tánɔ́ ná tɔpɔ.” Ndé á kwálinɔ́ níka, na mɔ́ nyá ɓaɓoledi nú tá nú tɛ́mɛ́ wá, a dípa Yesu dibumbɛ, mɔ́ ná, “O málaɓɛ́ ndé prisi níndɛ́nɛ níka é?” Na Yesu á timbísɛ́lɛ́ mɔ́ ná, “Na tɔpi tɛ́ ɓoɓé, langwa bó ɓoɓé. Ndé na tɔpi tɛ́ bwâm, njé sɔ́ ó madípanɔ́ mbá e?” Na Ana á lómá mɔ́ na ŋgata ó mbóa prisi níndɛ́nɛ Kaifa. Simɔn Petro a tá a tɛ́mɛ, ɔ́lɔ wéá. Ndé ɓá tá ɓá ɓáísɛ́ mɔ́ ná, “Wa pɛ́ o tití ndé mɔ́ nyá ɓókwedi ɓáō e?” Na mɔ́ á tɔ́ɓɔ, á kwálá ná, “Na tití.” Na mɔ́ nyá ɓawútú ɓá prisi níndɛ́nɛ e yá ɓá nú nyéná Petro á kɛ́nɔ́ toy, á kwálá ná, “Na sɛ̂n wá ó mǒndá mwembá na mɔ́ e?” Na Petro á tɔ́ɓɔ pɛ́tɛ́. Na dibóki mɛ́nɛ́, mǒ má wúɓa mú lɔ́ŋgɔ. Na ɓaɓɔ́ ɓá búsánɛ́ Yesu ó mbóa Kaifa, ɓá alánɛ́ mɔ́ ó ndáɓo á muká, ndé é tá ndé ó mbatá idiɓa. Ɓaɓɔ́ mɔ́mɛ́nɛ́ ɓá sí ta ɓíŋgíá ó ndáɓo á muká, ná ɓá sí yá ɓɛ́ ɓá kwésɛ́ ɓaɓɔ́ mɔ́mɛ́nɛ́ mbindo, ná ɓá wɛlɛ ɗá pasa. Ndé Pilato a tá a búsa, á pɔ́ na ɓaɓɔ́, mɔ́ ná, “Njika njɔm lobɛ́nɛ́ dinɔ́ nú moto é.” Na ɓaɓɔ́ ɓá labɛ́, ɓá kwálánɛ́ mɔ́ ná, “A síɓɛ́ tɛ́ moto a ɓoɓé kɛ disi wusa ɓá kɛ wá mɔ́.” Na Pilato á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Binyɔ́ nɔŋgɔ́ mɔ́, káísɛ́ mɔ́ ka póndá mbéndányu.” Na bona Yuda ɓá timbísɛ́lɛ́ mɔ́ ná, “Bisɔ́ di síɓɛ̂n wonja ó bwá moto.” Nika ndé elóndɛ́ eyala yé ná Yesu á kwálinɔ́ ó lyɛlɛ njíka nyai a kwédí á mɛ́ndɛnɛ́ wɔ́. Na Pilato íŋgíá pɛ́tɛ́ ó ndáɓo á muká, á ɓélɛ́ Yesu, úwɛ́lɛ́ mɔ́ ná, “We ndé kíŋ á bona Yuda é?” Na Yesu á labɛ́ ná, “O tɔpí ndé níka na wa mɛ́nɛ́, ŋga ɓá pɛ́pɛ́ ndé ɓá láŋgwédí wǎ ónyólá mɛ é?” Na Pilato á labɛ́ ná, “Ne ndé moto a bona Yuda é? Túmbá lɔ́ŋgɔ na prisi índɛ́nɛ ndé ɓá ɓákɛ́ mbá wa. Njé ó ɓolínɔ́ e?” Na Yesu á labɛ́ ná, “Jane a lâm dí tití lá nîn wásē, jane a lâm dí ɓɛ́tɛ́ lá nîn wásē. Kɛ́ ɓaɓoledi ɓám ndé ɓá wusá janɛɛ́ ná na sí ɓá káɓɛ́ ó maá má bona Yuda, ndé jane a lâm dí tití lá wân.” Na Pilato á ɓáísɛ́ mɔ́ ná, “We sɔ́ ndé kíŋɛ é?” Na Yesu á labɛ́ ná, “Wa ná ne ndé kíŋɛ. Ndé na yáɓɛ́ ndé, na pɔí pɛ́ ndé ó wásē ná ná ɓole mbóŋ ónyólá mbálɛ, tɔ njá nyé nyá mbálɛ a maseŋgá dói lâm.” Na Pilato úwɛ́lɛ́ mɔ́ ná, “Njé é mbálɛ é?” Ndé akwálinɔ́ níka na mɔ́ á búsa pɛ́tɛ́, á pɔ́ na ɓona Yuda mɔ́ na ɓaɓɔ́ ná, “Na sí sɔnɛ mɔ́ njɔm nde ye nde kɔlɔŋgɔnɛɛ ombwa nyu na na mɔ̌séá binyɔ́ moto mɔɔ́ ó pasa. Mo tɔ́ndi sɔ nánɔ́ se binyɔ́ kíŋá ɓona Yuda e.” Na ɓaɓɔ́ ɓɛ́sɛ̄ ɓá tɛ́ pɛ́tɛ́ miséá, ɓána, Sɛ́tɔmɔ́ Barabas nde! Sɛ́tɔmɔ́ Barabas nde! Barabas! Nde Barabas a tá nde moto ebwân. Yoane dom lá bepasi na dibúá. Ombusa níka, na Pilato a ɓolá ná ɓá nɔŋge Yesu, ɓá dípe mɔ́ lonyanyo. Na ɓato ɓá bilá ɓá lóŋgá ekótá ŋgɛ́ŋgɛ́lɛ́, ɓá sóŋgɛ́ mɔ́ mɔ́ ó mulópo. Ɓá ɓɔ́tísɛ́ pɛ́ mɔ́ lóki dí molɛ, ɓá pɔ mɔ́ ó ɓosó, ɓá kwálá ná, Masɔma a kíŋá ɓona Yuda. Na ɓaɓɔ́ ɓá dípá mɔ́ mabumbɛ. Na Pilato á búsa pɛ́tɛ́, á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Ombwá, na mabúsísɛ yɛ́ binyɔ́ mɔ́, na lobíɛ ná na sí sɔnɛ mɔ́ njɔm.” Na Yesu á búsá na ekótá ŋgɛ́ŋgɛ́lɛ́ ó mulópo na lóki dí molɛ ónyólo. Na Pilato á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Ombwá tɛ́ nun moto!” Nde prisi índɛ́nɛ na ɓaɓoledi ɓɛ́nɔ́ mɔ́, na ɓaɓɔ́ ɓá tɛ́ miséá, ɓána, Bomɛlɛ mɔ ombásá! Bomɛlɛ mɔ ombásá! Na Pilato á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Binyɔ́ nɔŋgɔ́ mɔ́, lo ɓomɛlɛ mɔ́ ombásá, mbá na sí sɔnɛ mɔ́ njɔm.” Na ɓona Yuda ɓá labɛ́ mɔ́ ná, Bisɔ́ di ɓɛ̂n mbéndá, Bupanɛ ní mbéndá a ŋgá mɛ̂n wɔ́, eɓánjá a timbísɛ mɔ́ mɛ́nɛ́ múná lóɓa. Ndé Pilato á seŋgínɔ́ níka, na mɔ́ á ɓeŋgá bwá ɓɔ́ŋgɔ́. Íŋgíá pɛ́tɛ́ ó ndáɓo á muká, á kwálánɛ́ Yesu ná, “O wúndɛ wɛ e?” Nde Yesu a sí boli mɔ́ jálabɛ́. Na Pilato úwɛlɛ́ mɔ́ ná, “O sí mapelánɛ́ mbá e? O sí bíná na ɓɛ̂n ŋgínya ó jesɛlɛ wǎ, na ɓɛ̂n pɛ́ ŋgínya ó ɓomɛlɛ wá ómbásá e?” Na Yesu á labɛ́ ná, O sí wusa ɓɛ́nɛ ŋgínya ó mɔ́ nyám, e sí ɓɛ́ tɛ́ náh mɔ́ny e ɓolí wá mɔ́. Onyólá níka, núnú ɓákɛ́ mbá wǎ a ɓɛ̂n njɔm a ɓoɓé e buka wǎ.” Wá ndé Pilato á tánɔ́ á púlá jesɛlɛ mɔ́. Na ɓona Yuda ɓá tɛ́ miséá, ɓána, We sɛ́lɛ tɛ́ nú moto kɛ́ otiti dikɔ́m lá Kaisa, tɔ njá nú timbísɛ́ mɔ́ mɛ́nɛ́ kíŋɛ kɛ́ a tɛ́ŋgɛ́ ndé Kaisa.” Pilato á seŋgínɔ́ ɓé mbyala, na mɔ́ á búsísɛ́ Yesu, á ja ó kondá ɓekáísédí, ó wúma íɓélá ɓɛ́ ná maɗále má bóká ɓɛ́, ó ɓwambo ɓwá ɓona Ebɛr ná Gabata. Ndé é tá ndé búnyá ɓwá mɓonsaŋ má Pasa, lambo ka ŋgɛ̂ŋ ní lóndɛ́ mutóɓá. Na mɔ́ á kwálánɛ́ ɓona Yuda ná, “Ombwá tɛ́ kíŋá nyu!” Na ɓaɓɔ́ ɓá tɛ́ miséá ná, Alánɛ mɔ wónɛ! Alánɛ mɔ wónɛ! Bomɛlɛ mɔ ombásá! Na Pilato á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Na ɓomɛlɛ kíŋá nyu ombásá e?” Na prisi índɛ́nɛ yála ɓɛ́ ná, Di sí ɓɛ̂n kíŋɛ búka tɛ́ Kaisa.” Na mɔ́ á ɓákɛ́ ɓaɓɔ́ mɔ́ ná á ɓoma ɓɛlɛ ómbásá. Na ɓaɓɔ́ ɓá nɔŋgɔ́ Yesu. Na mɔ́ mɛ́nɛ́ á ɓambɛ́ mbásáwo, á búsa, á pɔ ó wúma íɓélá ɓɛ́ ná wúma e kékéleka mulópo, ó ɓwǎmbo ɓwá ɓona Ebɛr ná Golgota. Ótên ndé ɓá ɓomɛ́lɛnɔ́ mɔ́ ómbásá, mwembá na ɓápɛ́pɛ̄ ɓá ɓǎ múdi na múdi, Yesu ótéten. Na Pilato á tilá ɓetilédí, á ɓátɛ́ mɔ́ ómbásá. Ɓé tándé ná, “Yesu nyá Nazarɛt, kíŋá ɓona Yuda.” Jǐta lá ɓona Yuda ɓá tá ɓá láŋgá ɓé ɓetilédí e ɓánjá wúma Yesu á ɓomá ɓɛ́lɛnɔ́ ómbásá. í tá ɓɛɓɛ na mundi. Be tá be tilá ɓɛ́ ó ɓwambo ɓá bonayébɛ, ɓá Roma na ɓá Grikia. Na prisi í ndɛ́nɛ yá bonayuda í kwálánɛ́ Pilato ná, “O sí tilá ná, ‘Kíŋá bonayúda,’ ndé ná, mɔ́ ná, ‘Ne ndé kíŋá bonayúda.’” Na Pilato á la ɓɛ́ ná, “Njé ná tilínɔ́, na má ɓɔ́lɛ ndé tila.” Nde bato ɓá bila ɓá ɓomɛ́lɛnɔ́ Yesu ó mbásá, na ɓaɓɔ́ ɓá nɔŋgɔ́ mbɔ́ táō ɓá aɓánɛ́ mɔ́ moŋgo mánɛ̌y. Moto a bilá tɛ́ láō ɗoŋgo, na lóki pɛ́. Nde lóki dí sí ta dí ɓɛ́nɛ́ mbaŋgó, dí tá ndé dí lóŋgá ɓɛ́ mususu ɓotea ómɔ́ny nátɛna ó wásē. Na ɓaɓɔ́ ɓá kwálisanɛ́ ná, “Di sí nyawá mɔ́, dí nyɔ́sɛ ndé malé ónyólá áō, ó bíya njá nú makusɛ mɔ́.” Wá ndé ɓetilédí ɓé lóndinɔ́ ná, “Ɓá aɓân mbɔ́ tám, ɓá nyɔ́sɛ́ pɛ́ malé ónyólá lóki lâm.” Níka ndé ɓato ɓá bilá ɓá ɓolínɔ̄. Nde nyaŋgó áō na múná nyaŋgó á nyaŋgó áō, Maria, múnja Kleopa, na Maria nyá Magdala, ɓá tá ɓá tɛ́mɛ́ ɓɛɓɛ na mbásá Yesu. Yesu ɛ̂nɔ́ nyaŋgó na nú mwǒkwedi á tánɔ́ á tɔ́ndɔ, a tɛ́m mɔ́ ɓɛɓɛ. Na mɔ́ á kwálánɛ́ nyaŋgó ná, “A moto, ombwá, mú na ŋgɔn nú!” Na mɔ́ á kwálánɛ́ pɛ́ nú mwǒkwedi ná, “Ombwá, nyɔŋgɔn nú!” Ɓotea ní póndá ndé nú mwǒkwedi á nɔŋgínɔ́ mɔ́ ó mbóa áō. Ó mbúsá níka, Yesu á bínɔ́ ná mambo mɛ́sɛ̄ má ɗǒm, ó púla ná ɓetilédí ɓé lónde. Na mɔ́ á kwálá ná, “Na mabwá nyɔ́ŋgi!” Ndé e wá e tá e tɛ́mɛ́ wá wúma, e lóndá na ɓenyɔ̂n ɓé mabányɛ́. Na ɓaɓɔ́ ɓá túɓéá kutá ní lóndí na ɓenyɔ̂n ɓé mabányɛ́ ó isɔp, ɓá ɓákɛ́ mɔ́ mɔ́ ó mudumbu. Yesu á nyɔ́dinɔ́ ɓé ɓenyɔ̂n ɓé mabányɛ́, na mɔ́ á kwálá ná, “Mɛsɛ má ɗǒm.” Na mɔ́ á yɔlɛ́ mulópo, á pátea. Ka ná é tánɔ́ ndé búnyá ɓwá mboŋsan, bonayúda ɓá tá ɓá sɔ́sɔ́ méyɛ́ Pilato ná myéndé mábú mí búwa ɓɛ́, ɓá sumwa ɓɛ́, ná mbimba mí sí ja ó mbásá ó búnyá ɓwá wúmsɛ. Eɓánjá bó búnyá ɓwá wúmsɛ bó tá ndé búnyá bóndɛ́nɛ. Na ɓato ɓá bila ɓá pɔ, ɓá búá nyá bosó myéndé, na núnɛ́ nyéná ɓǎna mɔ́ ɓá ɓomáɓɛlɛ́ ó mbásá mwembá, ndé ɓá pɔ́inɔ́ ómbóá Yesu. Ɓɛ̂nnɔ́ ná a máwɔ́, ɓá sí búu pɛ́ mɔ́ myéndé. Na mɔ̌ nyá ɓato ɓá bilá á númá mɔ́ jɔŋgɔ́ ó mbanja. Na diɓóki mɛ́nɛ́, mayá na madíɓá ɓá búsa. Nú nyɛ́ níka, a ɓolí mbóŋ, nde mbóŋ á nye mbálɛ. A bí pɛ́ ná a matɔpɔ́ mbálɛ, ná binyɔ́ pɛ́ lódúbɛ. Nde níka e ɓolá ndé ná ɓetilédí ɓé lónde ná, “Ewesá ótê wɔ́ é sí mɛndɛ́ búwa ɓɛ.” Ndé ɓetilédí ɓé pɛ́pɛ̄ ɓé kwáli ná, “Ɓá mɛndɛ́ jɛ́nɛ nú ɓá númnɔ́.” Ndé ó mbúsá níka, Yosɛf nyá Arimatia, nú tá mwǒkwedi a Yesu, ndé ó diwuta, ónyólá ɓɔ́ŋgɔ́ ɓá bonayúda, a tá a sɔ́sɔ́ méyɛ́ Pilato ná a masumwá mbimba mwá Yesu. Na Pilato á ɓolá mɔ́ wonja. Na mɔ́ á pɔ, á sumwá mbimba. Nikodemo nú tá nú pɔ ómbóá Yesu ŋgeda bosó yá bulú, pɛ́ a tá a pɔ, á wáná dimɛnɛ díndɛ́nɛ, lá jɔ̌kí, dípuŋgwá mire na aloe. Na ɓaɓɔ́ ɓá nɔŋgɔ́ mbimba má Yesu, ɓá díŋgá mɔ́ na benumba na mabato má mbɔ́m. Ka póndá e ɗɛ mwá ɓona Yuda ya pulɛ lá mbimba, ndé móndá mú tá ó wá wúma á ɓomá ɓɛ́lɛnɔ́ ó mbásá. Sɔŋgɔ a pényá pɛ́ e tá ó mú móndá nyéná tɔ moto á sí tanɔ́ a mánɛŋgɛɓɛ. Ótên ndé ɓá nɛŋgɛ́lɛnɔ́ Yesu, ónyólá ná é tá ndé búnyá ɓá mosa má ɓona Yuda, eɓánjá ní sɔŋgɔ e tá ɓɛɓɛ. Yoane mwá ɓá má ɓepasi. Ndé ó búnyá ɓá ɓosó ɓá wóki, Maria nyá Magdala a tá a pɔ ó sɔŋgɔ ó mbatá idiɓa kɛ́ mwǐtítí mú díá. Ɛ́nɛ́ ɗále dí sumwá ɓɛ̀ ó sɔŋgɔ. Na mɔ́ á nyá mílá, á pɔ ó mbóa Simɔn Pétro na núnɛ́ mókwedi Yesu á tánɔ́ á tɔ́ndɔ. A kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Ɓá sumó saŋgó ó sɔŋgɔ, ndé di sí bí wúma ɓá nɛŋgɛ́nɔ́ mɔ́.” Na Pétro na núnɛ́ mókwedi ɓá búsa, ɓá alá ó sɔŋgɔ. Ɓaɓɔ́ ɓá ɓanɛ́ ɓá tá ɓá nyá mǐlá mwembá. Ndé núnɛ́ mókwedi a wámsɛ nya mǐlá búka Pétro, á sɛ́lɛ́ pɔ ó sɔŋgɔ, á núŋgamɛ ɛ́nɛ́ mbɔ́m e naŋgá, ndé a sí ta íŋgea. Ndé Simɔn Pétro a tá á wá mɔ́ ó mbúsa, íŋgéá ó sɔŋgɔ, ɛ́nɛ́ mbɔ́m e naŋgá. Wáŋgisi ní tá ó mulópo máō e sí ta é naŋgá na mbɔ́m. E tá ndé é wúla ɓɛlɛ, é naŋgá yáō wúma. Na núnɛ́ mókwedi nú sɛ́lɛ́ pɔ ó sɔŋgɔ pɛ́ íŋgea, ɛ́nɛ, á dúɓɛ. Eɓánjá ɓá sí ta ɓá másɔ́ŋtanɛ ɓetilédí ná áŋgámɛ́ mpumbwa ó kwédí, na ɓókwedi ɓá timbá ó mbóa. Maria a tá a tɛ́mɛ́ ó mbásá má sɔŋgɔ e ya, ndé kɛ́ e ó jea na mɔ́ á núŋgámɛ́ ó sɔŋgɔ, ɛ́nɛ́ aŋgɛl íɓá í ɓɔ́ti mbɔ́tí í masáŋgɛɛ́ í jǎi, pɔ́ ó mulópo nínɛ́ pɛ́ ó myěndé, ó wúma mbimba má Yesu mú tánɔ́ mú naŋga. Na mɔ́ yúwɛ́lɛ́ mɔ́ ná, “Amuto, nge o meya nɔ́ e?” Na mɔ́ á labɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Eɓánjá ɓá sumó saŋgó am, ndé na sí bí wúma ɓá nɛŋgɛ́nɔ́ mɔ́.” Á kwálinɔ́ níka, na mɔ́ á yɔ́mbɔ, ɛ́nɛ́ Yesu a tɛ́m. Ndé a sí ta á bíá ná Yesu nú. Na Yesu á ɓáísɛ́ mɔ́ ná, “Amuto, njé ó meya nɔ́ e? Njá ó mápúlisɛ nɔ́ e?” Ndé a tá ɔ́ŋgɛ́lɛ́ ná e ndé mupɔŋgɛ́ mǒndá. Na mɔ́ á kwálánɛ́ mɔ́ ná, “Asáŋgó, yé tɛ́ ná wa ndé ó sumó mɔ́, láŋgwea mbá wúma ó nɛŋgɛ́nɔ́ mɔ́, na malá nɔŋgɔ mɔ́.” Na Yesu á kwálánɛ́ mɔ́ ná, “A Maria!” Na mɔ́ á yɔ́mbɔ, á kwálánɛ́ mɔ́ ó ɓwambo ɓá ɓona éɓɛɛ ná, “Rabuni!” Níka nyéndé ná Muléedi. Na Yesu á kwálánɛ́ mɔ́ ná, “O sí tá pambá, eɓánjá na sá ɓó ó mbóa tetɛ́. Ala ndé ó mbóa ɓona sáŋgó am, ó láŋgwe ɓaɓɔ́ ná na mabwá ó mbóa sáŋgó am na sáŋgó ányu, ó mbóa lóba lám na lóba lányu.” Na Maria nyá Magdala á pɔ, á láŋgwea ɓókwedi ná ɛ̂n sáŋgó, a kwálân pɛ́ mɔ́ níka. Ndé ó ebíá mwǎ bó búnyá ɓá ɓosó ɓá wóki, kɛ́ mɔmbɛ má wúma ɓókwedi ɓá tánɔ́ ɓá kɔtɔmɛ́ má kwésám, ónyólá ɓɔ́ŋgɔ́ ɓá ɓona Yuda. Na Yesu á pɔ, á tɛ́mɛ́ ó téte na bú, á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Musaŋgo na binyɔ́.” Á kwálinɔ́ níka, na mɔ́ á léɛ́lɛ́ ɓaɓɔ́ maá na mbanjaó. Ndé ɓókwedi ɓá tá ɓá ɓwá munyɛŋgɛ ní póndá ɓɛ̂nnɔ́ sáŋgó. Na Yesu á kwálánɛ́ pɛ́tɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Musaŋgo na binyɔ́, ka ná tetɛ́ á lôm nɔ́ mbá, mbá pɛ́ na malómá binyɔ́.” Á kwálinɔ́ níka, Na mɔ́ á wúŋgíá ɓaɓɔ́ mudi mɔ́ na ɓaɓɔ́ ná, “Binyɔ kusa mudi musangi, tɔ banjá ló malakisɛnɔ́ mio ɓé, mi malakisá ɓɛ́ ɓaɓɔ́; tɔ banjá pɛ́ ló matiŋgɛnɔ́ mio ɓé, mí matiŋgamɛndé.” Nde Tomas, mɔɔ́ nyá dôm na ɓáɓǎ, nú ɓélá ɓɛ́ ná mawása, a sí ta na ɓaɓɔ́ ní póndá Yesu á pɔínɔ̄. Na ɓánɛ́ ɓókwedi ɓá kwálánɛ́ mɔ́ ná, “Jɛ́n sáŋgó!” Na mɔ́ á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Na sɛ̂n tɛ́ ɓebá ɓá ɓá tɔnɔ ó mǎ máō. Na sí wɛ́lɛ tɛ́ muné mám ó ebá ɓá tɔnɔ. Na si wɛ́lɛ́ pɛ́ tɔ día lâm ó mbanjaó, na sí mɛndɛ́ dúbɛ toǒm.” Ómbúsá mí á lɔmbi, ɓókwedi ɓá tá pɛ́tɛ́ ó ndáɓo. Tomas pɛ́ a tá na ɓaɓɔ́. Na Yesu á pɔ kɛ́ mɔmbɛ má kwésam, á tɛ́mɛ́ ó tete na bú, mɔ́ ná, “Musaŋgo na binyɔ.” Na mɔ́ á kwálánɛ́ Tomas ná, “Wá ná muné mɔ́ŋgɔ wón, ombwá mǎ mám. Wá ná pɛ́ diá lɔ́ŋgɔ́, o wɛlɛ mɔ́ ó mbanjam, ndé o sí ɓɛ́ pɛ́ nú sí mádúbɛ, ndé nú mádúbɛ.” Na Tomas á labɛ́ mɔ́ ná, “Asaŋgwam na lóɓa lâm.” Na Yesu á kwálánɛ́ mɔ́ ná, “A Tomas, ka ná wɛ́nɔ́ mbá ó dúbɛ? Ɓonam na ɓá ɓá sɛ́n ndé ɓá dúbɛ.” Yesu a ɓolí pɛ́ jǐta lá byemban ɓé pɛ́pɛ ó ɓosó ɓá ɓókwedi ɓáō, ɓé náh ɓé sí tilá ɓɛ́ onín kálati. Nde ɓê ndé ɓé tilá ɓɛ́ ná ló dúbɛ ná Yesu e ndé Kristo, mú ná lóɓa, na ónyólá dúbɛ ló ɓɛ́nɛ loŋgɛ́ ó díná láō. Yoane, mwá ɓá má ɓepasi na ewɔ́. Ndé ómbúsá níka, Yesu a lyɛ́lɛ pɛ́tɛ́ mɔ́mɛ́nɛ́ na ɓókwedi ɓáō ó mbásá má múnja má Tibéria. A lyɛ́lɛ ndé mɔ́mɛ́nɛ́ nînka. Simɔn Petro na Tomas, nú ɓélá ɓɛ́ ná mawása, na Natanaɛl nyá Kana ó Galiléa, na ɓána ɓá Sebedeo na ɓókwedi ɓáō ɓá pɛ́pɛ́ ɓá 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 tá wúma iwɔ́. Na Simɔn Petro á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Na malá ó musombó.” Na ɓaɓɔ́ ɓá kwálánɛ́ mɔ́ ná, “Bisɔ́ pɛ́ di malá na wǎ.” Na ɓaɓɔ́ ɓá búsa ɓá pɛyɛ́ ó ɓɔ́lɔ, ndé ɓá sí ɓó tɔ lambo ɓó bulú. Búnyá ɓwésɛ́lɛnɔ́, Yesu a tá a tɛ́mɛ́ ó sáwá. Nde ɓókwedi ɓá sí ta ɓá bíá ná Yesu nú. Na Yesu á ɓáísɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “A ɓána, lo ɓɛ̂n lambo lá ɗá e!” Na ɓaɓɔ́ ɓá labɛ́ mɔ́ ná, “Kɛ́m!” Na mɔ́ á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Pimba epésɛ ó día lá môm lá ɓɔ́lɔ, ndé lo mɛndɛ́ kusa.” Na ɓaɓɔ́ ɓá pimba, ndé ɓá sí ta ɓá wɛlɛ́ jǒɓa mɔ́ ónyólá jǐta lá súe. Na núnɛ́ mǒkwedi Yesu á tánɔ́ á tɔ́ndɔ, á kwálánɛ́ Petro ná, “Sáŋgó nú!” Simɔn Petro á seŋgínɔ́ ná sáŋgó nú, na mɔ́ á ɓɔ́tɔ́ mbɔ́ táō. Eɓánjá a tá ndé musámbá, á kɔ́ ó múnja. Ndé ɓánɛ́ ɓókwedi ɓá tá ɓá pɔ̌ na ɓɔ́lɔ, eɓánjá ɓá sí ta etûm na mundi. Lambo ka ɓebwéya ɓá mabɔ́ŋgɔ́ ɓé ɓá mɔ́mɛ́nɛ́, ɓá dutá epésɛ na súe. Ndé ɓá tɛ́mnɔ́ ó mundi, na ɓaɓɔ́ ɓɛ́nɛ́ wéá makâlandó, súe na ewolo pɛ́ ó mɔ́ áō. Na Yesu á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Binyɔ wá ná súe ó yí lóɓónɔ́ tatan.” Na Simɔn Petro óndea, á dutá epésɛ ó mundi, ye ná é tá e lóndá na ebwéya súe índɛ́nɛ na mwatánu na ílálo. Ndé tɔ ná í tánɔ́ jǐta níka, epésɛ é sí ta é nyaoya. Na Yesu á kwálánɛ́ ɓaɓɔ́ ná, “Binyɔ ya ɗá!” Ndé tɔ mɔ́ nyá ɓókwedi a sí ta á keká júwɛlɛ mɔ́ ná, we ndé njáe, eɓánjá ɓá tá ɓá bíá ná sáŋgó nú. Na Yesu á pɔ, á nɔŋgɔ́ ewolo. a ɓolá ɓaɓɔ́ mɔ́, níkamɛ́nɛ́ pɛ́ na súe. Ní ndé nyêŋgedi ní lóndɛ́ ílalo, Yesu a lyɛ́lɛnɔ́ mɔ́mɛ́nɛ́ na ɓókwedi ɓáō ó mbúsá pumbwa láō lá kwédí. Ndé ɓá ɓɔ́lɛ́nɔ̄ ɗá, na Yesu úwɛlɛ́ Simɔn Pétro ná, “A Simɔn múna Yona, o tɔ́ndi mbá búka ɓá nee?” Na mɔ́ á labɛ́ ná, “Ee, a sáŋgó, o bí na na tɔ́ndi wá.” Na mɔ́ á kwálánɛ́ mɔ́ ná, “Ɗésɛ ɓána ɓâm ɓá míɗɔŋgi.” Na mɔ́ úwɛ́lɛ́ pɛ́tɛ́ mɔ́ ŋgedi ní lóndɛ́ íɓá ná, “A Simɔn múna Yona, o tɔ́ndi mbá e?” Na mɔ́ á labɛ́ ná, “Ee, a sáŋgó, o bí na na tɔ́ndi wá.” Na mɔ́ á kwálánɛ́ mɔ́ ná, “Táta míɗɔŋgi mám.” Na mɔ́ úwɛ́lɛ́ mɔ́ ŋgedi ní lóndɛ́ ílalo ná, “A Simɔn múna Yona, o tɔ́ndi mbá e?” Na Pétro a ɓwá ndutu e ɓánjá uwɛ́lɛ mɔ́ ŋgedi ní lóndɛ́ ílalo ná, “O tɔ́ndi mbá e?” Na mɔ́ á labɛ́ mɔ́ ná, “A sáŋgó, wá o bí mambo mɛ́sɛ̄, o bí na na tɔ́ndi wá.” Na Yesu á kwálánɛ́ mɔ́ ná, “Ɗésɛ míɗɔŋgi mám. Iwíyɛ́ iwíyɛ́ na maláŋgwea wá ná ní póndá ó tánɔ́ esɔmbɛ́, o tá ó ɓomeá wamɛ́nɛ́, o tá pɛ́ o ɗaŋgwa tɔ wɛ́ní ó tɔ́ndinɔ́. Ndé ní póndá ó mɛ́ndɛnɔ́ dúna, o mɛndɛ́ sambisɛ mǎ mɔ́ŋgɔ́, ndé nú pɛ́pɛ́ a mɛndɛ́ ɓomea wá, á alánɛ́ wá ó wúma ó sí tɔ́ndinɔ́.” A kwáli ndé níka ó lyɛ́lɛ toŋgoya na njíka nyay a kwédí.